Fundur settur á Alþingi. Í dag, þriðjudaginn 1. mars, tekur Jakob Frímann Magnússon sæti á Alþingi á ný og víkur þá varamaður hans Katrín Sif Árnadóttir af þingi. Forseta hefur borist bréf frá mennta- og barnamálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 486 samskipti við hagsmunaverði og skráningu þeirra frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 577 auðlindir og auðlindagjöld þingsályktunartillaga flutningsmaður Bergþór Ólason og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Þingskjali 579 niðurfelling tolla á blómum fyrirspurn flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjali 580 skotvopnaeign, innflutningur skotvopna og framleiðsla fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 581 framlag vegna stofnkostnaðar við vatnsveitur og lögbýlum fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 582 B2 sprengjuflugvélar fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 583 kæru til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana Tryggingastofnunar ríkisins fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóu Þórsdóttir. Þingskjali 584 orkugjafi nýs hafrannsóknaskips fyrirspurn flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir og loks þingskjali 585 fyrirhuguð Álftafjarðargöng skriflegt svar innviðaráðherra. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson hefur óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Herra forseti, vonandi nægi að kynna í næstu viku í ríkisstjórn nýtt útlendingafrumvarp sem mun leysa þessi brýnu mál, sagði hæstv. Dómsmálaráðherra í útvarpinu í morgun. Og hver eru þessi brýnu mál? Jú, honum finnst ekki ganga nógu vel að sparka flóttafólki úr landi. Hann vantar lagaheimild til að þvinga þau til líkamsrannsóknar, hann vantar lagaheimild til að geta vísa þau allslausu á götuna á Grikklandi. Þetta ætlar hann að nota Úkraínustríðið til að réttlæta. Það er ógeðslegt að nota stríð í Úkraínu sem átyllu fyrir því að svipta fólk á flótta mannréttindum. Ógeðslegt að ríkisstjórn ætla að gera það. Nú reynir á samstarfsfólk Jóns Gunnarssonar í ríkisstjórn það hvort það hleypi þessum viðbjóði í gegnum ríkisstjórn og þingflokka, hvort það ætla að taka þátt í stríði Jóns Gunnarssonar gegn réttindum fólks á flótta eða taka sér stöðu með mannúðinni. Forseti minnir þingmenn á að gæta orða sinna og gæta að orðavali. Til máls tekur hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, hæstv. Dómsmálaráðherra mætti einmitt gæta orða sinna. Hann ætti að gæta orða sinna áður en hann egnir viðkvæmum hópum upp á móti hvort öðrum í einhvers konar tindandaleik hans sjálfs. Það er nefnilega virkilega ógeðslegt að egna svona hópum upp á móti hvert öðrum. Að notfæra sér stríðið í Úkraínu til þess að vísa hópi flóttamanna á götuna í Grikklandi. Við skulum ekki gleyma því að þetta er sami hópur fólks og Útlendingastofnun vísaði rakleiðis á götuna fyrir ári síðan miðjan vetur gegn lögum, eins og hefur verið úrskurðað, án lagaheimildar, án þess að nokkrar afleiðingar hafi hlotist fyrir Útlendingastofnun eða ráðherrann sem leyfði þessu að gerast. Og það var einmitt til hvers? Til þess að þvinga þessa sömu flóttamenn til þess að sæta líkamsrannsókn, til þess að megi vísa þeim á götuna í Grikklandi. Nú stendur til að nota stríðið í Úkraínu til þess að brottvísa þeim á götuna á Grikklandi. Allt á þetta heita í nafni mannúðar. Ég segi nei. Til máls tekur hv. þingmaður Arndís Anna Kristínadóttir Gunnarsdóttir fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, það er ekki bara spurning að ráðherra fái heimild til þess að vísa fólki á götuna í Grikklandi, sem er sannarlega ein af ástæðum þessa frumvarps, heldur að vísa þeim á götuna á Íslandi. Kærunefnd útlendingamála staðfesti hér í fyrra að það hefði verið ólögmætt af hálfu Útlendingastofnunar að vísa fólki út á götu fyrir það að neita að gangast undir líkamsrannsókn, enda er þetta tvennt algjörlega óskylt og augljóst hverjum sem vill átta sig á því að það er algjörlega kolólöglegt og jafnvel þó það væri löglegt þá má spyrja sig hvort að það væri í samræmi við mannréttindasamninga. En hvaða fólk er þetta sem hann er að tala um?
Hæstv. dómsmálaráðherra talar flóttafólk sem ekki að koma frá Úkraínu eða ekki úkraínskir ríkisborgarar sem eitthvert óheiðarlegt fólk eða eitthvað slíkt. Þorri þess fólks sem að þessar aðgerðir sem að dómsmálaráðherra boðar beinast gegn eru flóttamenn. Þetta fólk sem með viðurkennda stöðu flóttamanns. Þetta fólk sem Evrópa búin að staðfesta, búin að veita þeim skilríki og segja þú ert flóttamaður. Það leitar hingað vegna þess að það á sér ekki nokkurs lífsvon í þeim löndum þar sem þau hafa verið kyrrsett af hálfu Evrópusambandsins. Þetta flóttafólk, þetta allt flóttafólk, það skiptir ekki máli hvernig það er á litinn. Forseti minnir á að ræðutími fundarstjórn forseta aðeins 1 mínúta. Til máls tekur hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fundarstjórn forseta. Forseti, það var eiginlega síðasta sem ég bjóst við að þetta yrði orðræða ríkisstjórnarinnar það hvernig þetta bregðast við flóttamannavandanum frá Úkraínu. Ég bjóst við tilkynningu það hvernig við myndum taka hjartanlega á móti þeim sem með tengsl við Ísland til dæmis. Það var bara hjálpað við færum bara erlenda sem myndum hjálpa þeim að tengjast fjölskyldum sínum þar og koma með þær til Íslands. En þetta kemur í staðinn. Ég átta mig ekki á þessu, herra forseti, því að tíminn á þingi, hann alveg mikilvægur. Tíminn í þingsal mikilvægur. Og þess vegna skil ég ekki hvers vegna ríkisstjórnin kemur með svona útspil í stað þess að svara okkur strax hvernig á að bregðast við flóttamannavandanum frá Úkraínu. Ekki með því að segja við erum nú fyrst að losna við þá sem eru hérna, áður en við getum tekið á móti einhverjum öðrum. Það finnst mér algjörlega óásættanlegt og við þurfum að fá betri svör en það frá ríkisstjórninni það hvað á að gera sem fyrst því að vandinn þess eðlis. Þá tekur til máls hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, þegar ég var lítill strákur og upplifði Eyjagosið þá skynjaði maður svo vel hversu hæf við vorum til að bregðast við í neyð og tilbúin til þess að aðstoða fólk. Það stóð ekkert á hjálpsemin á þeim tíma og þannig hef ég bara skynjað þessa hluti að við ætlum að hjálpa fólki í neyð, hvaðan sem það kemur, hvort sem það kemur frá Vestmannaeyjum, Venesúela eða Úkraínu. Þannig vil ég horfa á þetta og mér þykir sérstakt að það þurfi að henda fólki út frá Venesúela af því að það einhverjir aðrir og betri flóttamenn að koma til landsins. Hæstv. Dómsmálaráðherra nefndi það að það væru hér að koma 10% fleiri flóttamenn frá Venesúela heldur en frá öðrum Norðurlandaþjóðum. Og það svo sem skiljanlegt, ef eru 10 hér frá Venesúela og það kemur 1, þá það 10%. Til máls tekur hv. þingmaður Logi Einarsson fundarstjórn forseta. Herra forseti, það nú ofta sem að kemur upp undir þessum lið og kvartar yfir því að ríkisstjórnin kom ekki með mál inn, en núna erum við sannarlega að tala mál sem við viljum ekki fá inn. Og það full ástæða einmitt til þess að rifja þess upp þetta mál. Vegna þess að í aðdraganda kosninganna 2017 þá sammælust allir flokkar á þingi sem þá sátu, formenn þeirra, það að það ætti að endurskoða útlendingalögin og sýna þeim meiri mannúð. En Sjálfstæðisflokkurinn virðist hafa algjört dagskrávald í þessum málaflokki og við erum búin að horfa upp á það núna síðustu daga og vikur hvernig hver atburðurinn rekur annan sem að býr til mynstur sem við hljótum öll að sjá með ríkisborgararéttinn, með samninganum við Rauða krossinn og nú þetta, og þetta verður á ábyrgð Framsóknarflokks og Vinstri grænna ef að þessi mál komast í gegn. Til máls tekur öðru sinni hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti,
Ég vek athygli á því að þetta ekki fyrsta skipti sem þetta mál kemur inn til þingsins. Þessu máli þorra þess hefur verið hafnað á þinginu ítrekað. Það sem við erum fyrst og fremst að mótmæla hér náttúrulega að það skuli eiga að bera þetta á borð þingsins eina ferðina en ekki síst undir hvaða formerkjum. Það undir þeim formerkjum að það sé ekki pláss fyrir það flóttafólk sem við erum öll sammála að þurfi á vernd að halda. Þetta algjörlega óboðlegt og það þetta sem fyrst og fremst stingur núna. Það að það eigi að vísa út á götu eða vísa úr landi fólki sem flóttafólk til þess að taka við flóttafólki sem fætt einhvers staðar annars staðar. Mig langar að koma með tillögu fyrir dómsmálaráðherra, hæstv. Dómsmálaráðherra. Ef hann hefur fyrst og fremst áhyggjur af dvöl fólks í búsetuúrræðum Útlendingastofnunar, þá til mjög fljótleg leið til þess að leysa þann vanda. Og það að veita þessu fólki leyfi til dvalar á Íslandi, svo það geti farið að hefja sitt líf og síðan sig sjálft. Þá tekur til máls hv. Þingmaður Gísli Rafn Ólafsson fundarstjórn forseta. Forseti, ég trúi því ekki að hinir 62 aðilarnir hér á þingi, aðrir en hæstv. Dómsmálaráðherra, séu ekki með mannúð í hjartanu á sér. Að þið sem hér sitið ætlið að leyfa kynþáttahaturs frumvarpi að fara í gegn. Því það það sem það er. Því það á að útiloka fólk vegna þess hvaðan það kemur og meðan það hægt að taka vel á móti öðrum. Ég trúi því ekki upp á ykkur, háttvirtir þingmenn, og ég vona að þið standi með okkur í að stoppa þetta frumvarp. Forseti minnir á að þingmönnum ber úr ræðustól að ávarpa forseta en ekki aðra þingmenn. Þá tekur til máls hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson fundarstjórn forseta. Virðulegur forseti, stríðið í Úkraínu skelfilegt. En mér finnst það eiginlega enn skelfilegra ef við ætlum að fara að blanda því við eitthvað algjörlega óskylt mál. Þarna himinn og haf á milli. Kemur hvort hinu við. Og við eigum að hafa þá allan þá virðingu hér á Alþingi og þeir þingmenn stjórnarinnar sem tala að blanda ekki þessu tvennu saman. Við eigum að sjá til þess að taka á móti þeim sem þurfa á því að halda og gera það vel og fara að lögum og reglum. En alls ekki að blanda svona gjörólíkum hlutum saman vegna þess að við vitum við erum að horfa á stríð í Úkraínu. Þessi börn og almenningur falla og við eigum ekki og ef bera þá mikla virðingu fyrir því að blanda ekki því saman við eitthvað sem við erum að gera hérna heima og eigum að sjá sóma í okkur að gera almennilega. Þá tekur til máls öðru sinni hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, í umræðum þetta mál hefur líka komið fram að hálfu hæstv. Dómsmálaráðherra mannsins sem fer fyrir þessum málaflokki fyrir okkar hönd, mannsins sem fór á fund þetta í Brussel fyrir okkar hönd, að hann efist heilindi þeirra flóttamanna sem komi yfir landamærin frá Úkraínu. Að þarna sé nú að finna fólk sem að misnota aðstöðu sína með að fara yfir landamærin frá Úkraínu og leita hælis. Að það sé nú ekki allir heiðarlegir sem að óski þess að fá skjól í kjölfar átakanna í Úkraínu. Þetta fulltrúinn sem þessi ríkisstjórn hefur valið sér til þess að tala þetta málefni, til þess að vera yfir þessu málefni. Og það enginn að fara að segja mér það að ráðherra í félagsmálaráðuneytinu sé að fara að byrja einhverja bætifólka fyrir þetta. Þetta maðurinn sem fulltrúi þessara ríkisstjórnar gagnvart flóttafólki frá Úkraínu. Hann að taka sömu orðræðu og fyrrverandi Bandaríkjaforseti
til þess að réttlæta aðför að réttindi flóttamanna. Þetta er ykkar fulltrúi. Þá tekur til máls hv. þingmaður Jóhann Friðrik Friðriksson fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, við okkur blasir eitthvað alvarlegasta ástand sem við höfum séð, ég segi í manna minnum í Evrópu. Innrás í frjálst og fullvalda ríki sem mun leiða af sér gríðarlegan vanda sem að við munum að sjálfsögðu axla með okkar vinaþjóðum og bandalagsþjóðum. Við munum að sjálfsögðu ekki skorast undan því. Við Íslendingar höfum allt til þess að bera að skjóta hér skjólshúsi yfir þá sem þurfa á því að halda. Og ég frábið mér þá umræðu sem hér í gangi að ríkisstjórnin mun ekki standa við orð sín sem féllu hér í gær og meirihlutinn á þinginu. Þá tekur til máls hv. þingmaður Orri Páll Jóhannsson fundarstjórn forseta. Já, herra forseti, ég fann mig knúinn til þess að koma upp og ég tek heils hugar undir með hv. þingmanni Jóhanni Friðriki varðandi þau orð sem hér hafa verið látin falla á minninu og á það að hér hefur okkur verið tíðrætt mjög mikilvæga og einlæga samstöðu þingmanna í málefnum varða Úkraínu og þar hafa orð bæði forsætisráðherra, félags- og vinnumarkaðsráðherra sem og utanríkisráðherra staðfest það að auðvitað munum við vera þjóð meðal þjóða þegar kemur að því að aðstoða flóttafólk sem í þessum hræðilegu aðstæðum sem við horfum upp á frá mínútu til mínútu breytast í Úkraínu. Til máls tekur að nýju hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég ekki viss að þeir hv. stjórnarliðar sem töluðu hér á undan mér hafi endilega heyrt umræðuna því að við vorum ekkert að tala það hvort Ísland ætlaði að taka á móti flóttafólki frá Úkraínu. Ég held að liggi fyrir að það standi til. Það sem við erum hins vegar að gagnrýna að ráðherrann, dómsmálaráðherrann hæstvirtur, ætlar að nýta ferðina, ætlar að nota flóttafólkið frá Úkraínu sem átillu fyrir því að koma í gegn frumvarpi sem hann er 4. ráðherra þessara ríkisstjórnar til að reyna að koma í gegn. Frumvarpi sem snýst eingöngu það að geta sparkað fólki hraðar úr landi. Og það eru ekki úkraínsku flóttamennirnir sem á að sparka. Það er fólki sem er að flýja ástandið í Palestínu, í Sýrlandi. Það er fólkið sem er búið að brjóta lög á þegar það var svipt þjónustu hér á landi. Það er búið að brjóta lög á óléttum konum þegar þeim er veitt flughæfnisskírteini af trúnaðarlækni Útlendingastofnunar. Og vegna þess að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur var gerð afturreka með þessi lögbrot, þá ætlaði að breyta lögunum þannig að þau geti brotið á mannréttindum flóttafólks í skjóli laganna. Og að nota stríðið í Úkraínu sem átillu fyrir þessu, það er viðbjóður, forseti. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegi forseti. Með leyfi forseta þá orti Steinn Steinarr hinn hljóðu tár. Ég hef hlustað svo oft á hinn hljóðu tár sem í myrkrinu falla, sem harðþrungin, vonlaus, veik og þjáð eins og veiksmanns stuna sem heyrist varla. Nú er stríð í Úkraínu. Nýjustu tölur segja á annað 100 manns hafi fallið og annan tug barna. Okkur ber að stöðva þennan einræðisherra sem fer með ofbeldi í gegn lýðræðisríku landi. Almenningur er skotvörn og börn. Okkur ber að slíta stjórnmálasambandi við Rússlands. Okkur ber að senda sendiherrann og hans stuðningsmanns Pútins heim. Okkur ber að senda skýr skilaboð. En í seinni hluta þessara ræðu ætla ég að nota til þess að fara með í þögn bæn frið fyrir Úkraínu.
sendum skýr skilaboð, stöndum með úkraínsku þjóðinni. Tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Dagbjört Hákonardóttir. Virðulegur forseti. Nú á tímum hækkandi sólar í febrúar og mars á sér stað árviss viðburður í íslenskri samfélagsumræðu. Foreldrar barna sem fædd eru á fyrstu mánuðum ársins og bíða eftir að fá úthlutuðu plássi, ýmist á ungbarnaleikskólum eða hjá dagforeldrum, grípa í tómt. Eitt sveitarfélag hefur öðrum fremur lagt áherslu á aðkomu sína að því að brúa bilið á milli fæðingar, orlofs og dagvistunar að því loknu og það er Reykjavíkurborg. Nýjar tölur sýna að hlutfall barna sem hefja leikskólagöngu sína í borginni fyrir 24 mánaða aldur hefur aukist verulega, það er að segja 46% á árinu 2018 upp í 70% haustið 2021. Það eru 7 nýir leikskólar sem munu opna í Reykjavík árið 2022. Til samanburðar mun engin leikskóli opna á sama tíma í Kópavogi, enda skiptir máli hver stjórnar. Það er samt ekki nóg að bjóða upp á þessi pláss, heldur skiptir líka máli að innritun barna fari fram á þeirra forsendum. Og núverandi lagaumhverfi gerir stærri sveitarfélögum ekki kleift að innrita á leikskóla með því tilliti að yngri systkini njóti forgangs á sama leikskóla og hið eldra. Raunin er því sú að fjölmargar fjölskyldur nýkomnar úr fæðingarorlofi standa fram fyrir því að þurfa að keyra, hverfa á milli og stundum bæjarfélaga til að nálgast dagvistun. Á þessu tapa allir, hvort sem horft út frá umhverfinu, atvinnulífinu, umferð, félagslegri samþættingu innan hverfa eða mikilvægum samvistum systkina á fyrstu árum þeirra. Herra forseti, ég kalla því eftir að löggjafarvaldið hlutist til að gera breytingar á lögum nr. 90/2008 leikskóla sem gerir sveitarfélögum kleift að haga innritun með þeim hætti að yngri systkini njóti forgangs á leikskóla og taka með tillit til búsetu þeirra að öðru leyti. Tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Í kjördæmaviku hittu þingmenn Suðurkjördæmis sveitarstjórnarfólk á Suðurnesjum. Þar voru athyglisverðar tölur dregnar fram stöðuna, meðal annars stöðu Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Þó að fjárframlög til HSS hafi aukist í núverandi fjárlögum, þá hafa þau aukist allt land og ekkert meira á Suðurnesjum. Vinna við að innleiða nýtt fjármögnunarlíkan heilsugæslustöðva á landsbyggðinni er hafin og það er því miður ekki að vinna með Suðurnesjum. Vegna uppbyggingar þessa fjármögnunarlíkans þá vega atriði eins og að samfélagið sé ungt, þungt og Suðurnes fá meðal annars ekki reiknað framlag vegna smæðar. Þegar skoðaður er fjöldi heilbrigðisstarfsmanna á hvern starfsmann á hvern íbúa, kemur í ljós að flestir íbúar eru á hvern heilbrigðisstarfsmann á Suðurnesjum eða 128. Þeir eru fæstir á Vestfjörðum eða 40 og á Norðurlandi eru þeir 95. Framlag til heilsugæslu árið 2020 var á Suðurnesjum 79.000 en 116.000 að meðaltali á hvern íbúa á landsbyggðinni. Þá verður að nefna þá grafalvarlegu stöðu sem er að mikill fjöldi íbúa keyrir til Reykjavíkur eftir heilbrigðisþjónustu og má til dæmis nefna að 45% íbúa sveitarfélagsins Voga verður að velur að sækja sér heilbrigðisþjónustu á höfuðborgarsvæðið. Síðustu áramót voru íbúar Suðurnesja rúmlega 28.000 sem samsvarar 21% af íbúum landsbyggðarinnar. Framlagið til Suðurnesja var hins vegar bara 14%. Suðurnesin eru með eina heilsugæslustöð sem sinnir 30.000 manns en á höfuðborgarsvæðinu er sirka 11.500 íbúar á hverja heilsugæslu. Þess vegna þyrftu heilsugæslur á Suðurnesjum að vera 3. Virðulegur forseti, það er komið tími til að ríkið fari að laga þetta. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Herra forseti, á þeim rúmlega 100 dögum sem eru liðnir frá loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Glasgow er ríkasta 1% í heiminum búið að losa jafn mikið af gróðurhúsalofttegundum
og öll Afríka mun gera á þessu ári. Þessi misskipting í heiminum eitthvað sem dregið skýrt fram í skýrslu sem kom út í gær frá sérfræðingahópi milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar, þar sem afleiðingar loftslagsbreytinga eru fókusinn. Það eru kannski ekki ný tíðindi í þessari skýrslu, hún var síðast gerð fyrir 7 árum, en hún miklu skýrari. Það allt afdráttarlausara í þessari skýrslu en þeirri sem kom út fyrir 7 árum og vel að merkja, árin 7 sem eru liðin frá 2014 þegar síðasta skýrsla kom út, eru heitustu 7 ár mannkynssögunnar. Það kostar að bregðast við loftslagsbreytingum og það kostar ennþá meira að gera það ekki. Skýrslan sýnir að aðgerðaleysi ríkisstjórna heims á síðustu árum og áratugum til að bregðast við loftslagsvánni orðið þess valdandi að helmingur mannkyns, 3,6 milljarðar fólks, búa strax í dag við afleiðingar loftslagsbreytinga, oft mjög alvarlegar. Aðgerðaleysið endurspeglast líka í því að á ráðstefnu í Kaupmannahöfn 2009 sammæltust ríku löndin að leggja 100 milljarða bandaríkjadala af hendi í aðgerðir gegn afleiðingum loftslagsbreytinga til hinna fátækari og sá reikningur var komin á gjalddaga 2020 og þau sviku þetta loforð. Og það aðgerðaleysi birtist líka á ólíklegustu stöðum, eins og því að Evrópa ekki búin að skipta yfir í grænu orkuna sem hún þarf að gera til að bregðast við loftslagsvánni og þess vegna upp á rússneskt gas og olíu komin og fjármagnar þess vegna stríðsrekstur Pútíns. Með því að hafa dregið lappirnar í loftslagsmálum bera stjórnmálamenn nefnilega ekki bara ábyrgð á beinum afleiðingum loftslagsbreytinga, heldur svo miklu meiri hörmungum. Málstekur hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Olga Dibrova, sendiherra Úkraínu og Íslandi, áttu óformlega fund snemma í morgun með utanríkismálanefnd hér í þinghúsinu. Það ljóst að alvarleiki málsins vex með hverju deginum og sífellt öflugri vopnum beitt sem valda meiri skaða. Það áhyggjuefni að mannfall meðal almennra borgara virðist fara hratt vaxandi. Við erum að upplifa heimssögulega tíma, atburði sem mun hafa mikil áhrif á evrópsk öryggismál næstu áratugina. Við sjáum miklar og hraðar breytingar í stefnu Evrópusambandsins, Þýskalands, Svíþjóðar og fleiri ríkja. Breytingar hafa komið á síðustu dögum sem hefðu fyrir ekki löngu síðan talist mjög ólíklegar eða óhugsandi. Evrópa sameinuð í þessu máli. Það mín tilfinning að samhugur íbúa Evrópu hefur ekki verið meiri í einstöku máli heldur þessi innrás Rússa í Úkraínu sem áratugaskeið. Það var einstakt að finna samstöðuna á febrúarfundi NATO-þingsins í síðustu viku á meðal þingmanna þingsins og í framhaldinu á þingmannaráðstefnu sameiginlegu utanríkis- og öryggismálaráðstefnu ESB seinni hluta síðustu viku. Ég finn mikla samstöðu meðal íslenskra þingmanna með málstað Úkraínu. Við sem búum í smáríki eins og Íslandi eigum allt undir því að alþjóðalög séu virt. Ég hef hugsað til þess á undanförnum dögum hversu mikið fyrirtækjahyggja og gæfa var fólgin í því fyrir hönd Íslands að þáverandi ráðamönnum sem börðust fyrir aðild að Norður-Atlantshafsbandalaginu, NATO, og varnarsamningnum við Bandaríkin 1949 og 1951. Okkar áherslur í aðstoð við Úkraínumenn verða í gegnum mannúðarstarf eins og utanríkisráðherra hefur lagt áherslu á. Við eigum að gera okkar allra besta í aðstoð Úkraínumenn í þeirra neyð. Málstekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti, við heyrum og sjáum á hverjum degi átakanlegar fréttir frá Úkraínu í kjölfar árásar Rússlands.
Þó svo að Úkraínumenn berjist hetjulega fyrir landi sínu er staðan mjög alvarleg hvernig sem á það er litið. Margir almennir borgarar hafa orðið fyrir miklu tjóni, slasast eða jafnvel látið lífið. Borgarstjóri Kænugars hefur sagst ekki geta sagt til hve lengi Úkraínumenn geti varist innrásinni, en það verður þó lengi. Það liggur fyrir að skaðinn verður mikill þegar ríki neyðast til þess að verjast árás sem þessari. Úkraínumenn þurfa á ýmissi aðstoð að halda og hafa óskað eftir henni frá alþjóðasamfélaginu. Flestar þjóðir heims hafa svarað kallinu og þar er Ísland engin undantekning. Vissulega getum við fordæmt innrásina við hvert tækifæri eins og við höfum gert hér á landi. Fyrir liggur að 500.000 manna hafa nú þegar flúið stríðsástandið í Úkraínu og myndirnar sem við sjáum eru átakanlegar. Sú tala fer ört hækkandi og það er hlutverk Íslands í samfélagi þjóða að taka á móti flóttafólki frá Úkraínu opnum örmum. Íslensk yfirvöld hafa nú þegar lýst yfir áætlun að taka á móti úkraínskum flóttamönnum. Þar þurfum við að bregðast hratt og örugglega við, enda tíminn ekki að vinna með okkur. Ég vil sérstaklega minna á stöðu fatlaðs fólks sem er í mjög erfiðri stöðu og kemst jafnvel ekki frá nema með sérstakri aðstoð. Í raun oft háð aðstoð annarra og þar eigum við sem þjóð að axla ábyrgð. Að auki hafa Íslendingar verið að safna fyrir grunnaðstoð til Úkraínumanna. Þörfin fyrir mat, vatn, heilbrigðisvörur og heilbrigðisþjónustu og fleira vex með hverjum degi. Virðulegi forseti, staðan í Úkraínu er alvarleg. Við Íslendingar stöndum með þeim og munum gera áfram. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, hrikalegur harmleikur birtist okkur þessa dagana þar sem Pútín stýrir her sínum í árás á Úkraínu, þar sem saklausum borgurum er ekki eirt eins og í öllum hernaði. Skólar og spítalar eru skotmörk og enn meiri hörmungar eru í uppsiglingu. Íbúar landsins bíða milli vonar og ótta í dag eftir því sem lestir af þungavopnum færast nær borgum þeirra. Það er aðdáunarvert að sjá þá miklu samstöðu á alþjóðavettvangi með úkraínsku þjóðinni og gegn ólöglegri innrás Rússa inn í Úkraínu. Forsætisráðherra og utanríkisráðherra hafa lýst afstöðu ríkisstjórnarinnar og íslenskir þingmenn eru einhuga í fordæmingu sinni á hernaði Rússa og það er nauðsynlegt. Nú á 6. degi innrásarinnar er ljóst að áhrif hennar mun snerta okkur öll. Mest á vettvangi mannúðaraðstoðar við íbúa Úkraínu sem hafa nú þegar lagt á flótta og ljóst er að þeim mun fjölga mjög hratt. 500.000 manna hefur nú þegar þurft að yfirgefa landi og hrikalegar myndir birtast okkur af aðskilnaði fjölskyldna sem flýja árásir Rússa. Aðliggjandi lönd við Úkraínu og Rússland hafa tekið á móti fólki á flótta þaðan og ætla að opna faðminn enn frekar fyrir Úkrænumönnum. Það hafa íslensk stjórnvöld líka sagst ætla að gera og þurfa að sýna það vel og skýrt í verki án þess að það halli á umsækjendur alþjóðlega vernd og þjónustu við þau. Við munum líka finna fyrir efnahagslegum áhrif innrásarinnar og þurfum að vera undir það búin hér á landi líkt og aðrar Evrópuþjóðir. Innrás Rússa hefur nú líka þegar haft gríðarleg áhrif á evrópsk stjórnmál eins og við sjáum í viðsnúningi utanríkisstefnu Þýskalands og að Evrópusambandið er í fyrsta sinn að senda hergögn til annars ríkis utan ESB. Herra forseti, það sem skiptir mestu máli núna er að við sýnum úkraínsku þjóðinni fulla samstöðu. Förum ekki í pólitískar skotgrafir hér heima fyrir. Tölum alls staðar fyrir því að innrásinni verði hætt nú þegar og að friði verði komið á strax. Við Íslendingar höfum rödd og við skulum nýta hana í þágu friðar. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Eva Dögg Davíðsdóttir. Virðulegi forseti, skýrsla milliríkjanefndar Sameinuðu þjóðanna loftslagsbreytingar kom út í gær. Skýrslan er afrakstur vinnuhóps sem ég hef verið hluti af sem meðhöfundur og leggur mat á áhrif loftslagsbreytinga á lífríki og samfélag, auk þess sem hún leggur til nauðsynlegar aðgerðir til aðlögunar. Enn og aftur gefa vísindin okkur ótvíræð skilaboð. Loftslagsbreytingar ógna velferð mannkyns og möguleikanum á að skapa lífvænlega og sjálfbæra framtíð fyrir alla. Breytingarnar eru hraðari en okkur óraði fyrir og tíminn er naumur. Skýrslan kallar eftir skýrum stefnum stjórnvalda og leggur áherslu á kerfisbreytingar og loftslagsréttlæti. Mig langar að staldra við hugtakið loftslagsréttlæti því notkun hugtaksins í skýrslunni er söguleg og ber merki ákveðna áherslubreytingu. Áhrif loftslagsbreytinga á líf okkar eru ójöfn og breytileg eftir til dæmis búsetu, kyni, stétt og fjárhag.
Loftslagsréttlæti felur í sér að tilliti sé tekið til þessa í öllum aðgerðum. Þetta hefur verið skýr krafa þróunarlanda og því jákvætt að sjá aukið vægi þessarar orðræðu. Ég vil nefna þrennt úr skýrslunni sem tengist þessu. Í fyrsta lagi sýnir skýrslan að yfir 3 milljarðar manna búa nú þegar við varnarleysi gagnvart loftslagsbreytingum og hátt hlutfall dýrategunda sömuleiðis viðkvæmt fyrir áhrifum þeirra. Í öðru lagi leggur skýrslan áherslu á samvinnu milli ólíkra hópa og samtvinnun á þekkingu á loftslagsvánni. Hér má nefna staðbundna þekkingu til að mynda hópa frumbyggja sem hingað til hefur fengið lítið vægi í samanburði við hefðbundna vísindalega þekkingu. Í þriðja lagi segir skýrslan með mikilli vissu að aðgreiningarlausar og kerfismiðaðar sem byggja á félagslegum jöfnuði og loftslagsréttlæti minnka loftslagsáhættu og skapa þannig farveg fyrir loftslagsþolna þróun. Það er mikil þörf á auknum aðgerðum og fjárhagslegum stuðningi Vesturlanda til svæða og samfélaga sem eru viðkvæmust fyrir áhrifum loftslagsbreytinga. Herra forseti, alþjóðasamvinna hefur sjaldan verið mikilvægari en á okkar tímum og við verðum að vinna saman að metnaðarfullum og réttlátum loftslagsaðgerðum. Þá tekur til máls hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Guðrún Hafsteinsdóttir. Hæstvirtur forseti, ég kem hingað í ræðustól fyrir íbúa á Suðurnesjum sem hafa nú í langan tíma upplifað óöryggi heilbrigðisþjónustu á svæðinu allt of lengi. Það er ljóst að fjárframlög til málaflokksins eru undir því sem er á öðrum svæðum og málaflokkurinn því verulega undir fjármagnaður. Það er ólíðandi á svæði sem þjónar svo stóru svæði og í stofnun sem staðsett í 4. stærsta sveitarfélagi landsins. Það er ekki hægt að segja við tugþúsundir íbúa á Suðurnesjum að þeir geti bara leitað til Reykjavíkur á Landspítalann þar sem álagið er nú nóg fyrir. Nú eru tæplega 30.000 íbúar á svæðinu og þumalputtareglan er sú að baki hverrar heilsugæslu sé 12.000 íbúar. Nú í dag er þar ein bráðamóttaka og ein heilsugæsla á Suðurnesjum öllum. Það er skortur á heilbrigðisstarfsfólki og þegar að orðspor stofnunarinnar verður neikvætt, verður þeim mun erfiðara að fá þangað gott og hæft starfsfólk. Húsnæðismálin hafa verið í ólestri auk undirfjármögnunar og mönnunarvanda. Á síðasta ári samþykkti heilbrigðisráðherra að hefja framkvæmdir við nýja heilsugæslu í innri Njarðvík. Vandamál er bara að hún verður ekki tilbúin fyrr en í lok árs 2024. Það er ekki hægt að láta íbúa Suðurnesja að búa við óöryggi og skerta heilbrigðisþjónustu í rúm 2 ár og við krefjumst þess að fundi verði bráðabirgðalaust fram að þeim tíma að ný heilsugæsla taki til starfa. Bæjarstjórn Reykjanesbæjar hefur skorað á heilbrigðisráðherra að leysa bráðan vanda með því að opna bráðabirgðaheilsugæslu sem fyrst og ég tek undir þá áskorun. Heilbrigðisstofnun Suðurnesja býr yfir mörgu góðu fólki sem brennur fyrir starfi sínu á stofnuninni. Við skulum ekki horfa fram hjá þeim mannauð. Við verðum öll að leggjast á eitt að bæta það sem þarf að bæta til að stofnunin geti sinnt því hlutverki sem henni er ætlað að sinna á Suðurnesjum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Fiskeldi á Íslandi er ung atvinnugrein í örum vexti en mikill uppgangur hefur verið í fiskeldi á heimsvísu undanfarna áratugi. Mikilvægt er að við horfum til þróunar í nágrannalöndunum og nýtum okkur þá reynslu sem þar hefur orðið til þess að hægt verði að byggja upp heilbrigða starfsemi hér á landi. Okkur hefur borið gæfu til að byggja upp sterka löggjöf og reglur hvað varðar heilbrigði og umhverfi og það er mikilvægt bæði fyrir iðnaðinn og okkur að því sé fylgt eftir og eftirliti sé virt. Eignarhald laxeldisfyrirtækja á Íslandi hefur því miður verið að þróast á þann veg að mikil samþjöppun á sér stað í greininni. Sú þróun getur leitt til þess að fá fyrirtæki verði allsráðandi. Líkt og staðan er í dag eru raunhæfar möguleikar á því hérlendis að einn aðili geti eignast öll gildandi rekstrarleyfi og stjórna þannig allri framleiðslu á eldisfiski og seiðaeldi á landi og sjó. Þegar útlit var fyrir það sama að kæmi upp í Færeyjum brugðust frændur okkar við með því að setja inn ákvæði þarlend fiskeldislög sem takmarka að lögaðili geti eignast meira en helming útgefinna laxeldisleyfa. Við erum ekki eini í þessu, rætt í Noregi líka þessi misserin að setja á sambærileg ákvæði.
Ég tel mikilvægt að við bregðumst við þessari þróun og hef því ákveðið að leggja fram þingsályktunartillögu þess efnis að stjórnvöld hér á landi skipi starfshóp sem hefur það að markmiði að koma með tillögu hvernig takmarka mætti samþjöppun eignarhaldsaðila á laxeldisleyfum á Íslandi eða samhliða þess að skoða hvort takmarka ætti með einhverjum hætti eignarhald erlendra aðila á laxeldisleyfum á Íslandi. Ég tel afar brýnt að skoða verði hvernig tryggja megi með lagasetningu að laxeldi á Íslandi verði ekki í eigu örfárra aðila. Tryggja þarf fjölbreytni í greininni ásamt staðbundnu eignarhaldi. Það skiptir gríðarlega máli að samhliða uppbygging á laxeldi á Íslandi sé tryggt að atvinnulíf og mannlíf á svæðinu blómstri. Ásamt því að laxeldi á Íslandi vaxi og dafni í sátt við umhverfi og samfélagi. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Jódís Skúladóttir. Herra forseti, ef að einhvers staðar var ekki orðið ljóst hvað orðin eitruð karlmennska merkir, þá er innrásin í Úkraínu dálítið vel til þess fallin að lýsa því. Konur, börn, gamalt fólk, fatlað fólk eru þau sem liggja í valnum á meðan að við hlustum á og sjáum í fjölmiðlum bæði hérlendis og erlendis umræðu á pari við það sem að gerist í spjallþráðum tölvuleikja hvers slags vopn eru notuð og af hvaða krafti eigi að nota þau, en fórnarlömbunum held ég alveg sama hvað sprengjan heitir þegar hún fellur. Ef það er eitthvað sem þessir atburðir síðustu daga sýna okkur það hversu gríðarlega verðmætur friðurinn fyrir allt okkar líf, fyrir daglegt líf, viðskipti, menningu, íþróttir. Það eðlilegt að fyllast vanmætti og finna fyrir hjálparleysi. Við eigum að vera meðvituð okkar gæfu að alast upp og búa hér í friðsælu landi. Vanmátturinn og hjálparleysið gerir ábyrgð okkar enn skýrari. Það hefur verið okkar skoðun í VG að aukinn vígbúnaður og vígvæðing og hernaðarbandalög séu ekki besta leiðin til þess að tryggja frið í heiminum. Friðarhyggja snýst að friður sé það mikilvægasta sem þurfi að tryggja í alþjóðasamskiptum. Ekkert jafn skaðlegt fyrir umhverfi, velferð og heilsu fólks og hernaður. Við á Íslandi erum að mörgu leyti í forréttindastöðu í alþjóðasamfélaginu og ber því að gera það sem í valdi okkar stendur til að deila auðlegð okkar með þeim sem mest þurfa á að halda. Ísland á að axla ábyrgð og koma fólki í neyð til hjálpar, bæði með því að taka vel á móti fólki á flótta og styðja fólki í því að geta lifað með reisn annars staðar í heiminum. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Hæstv. fjármálaráðherra hefur verið tíðrætt góða eiginfjárstöðu heimilanna, en þegar grannt skoðað byggir hún ekki á því að skuldir heimilanna við bankana sé að lækka eins og ætti að vera viðmiðið, heldur því að húsnæðisverð að hækka, þannig að hlutfall skulda gagnvart uppskrúfuðu húsnæðisverði hefur lækkað, án þess að fjárhagslegar skuldbindingar heimilanna hafi í raun tekið nokkrum breytingum. Þetta staða sem hlýtur fyrr eða síðar að leiða okkur í ógöngur því hún gengur ekki upp til lengdar. Vanskil eru ekki orðin mikil, segir fjármálaráðherra, eins og það sé til marks að sumar fjölskyldur berjist ekki í bökkum. Vanskil á húsnæðislánum eru síðustu merkin sem sjást erfiða stöðu heimila því húsnæðislán eru það sem þau hætta síðast að borga. Eina lausnin sem heimilunum hefur verið boðið upp á til að standa undir hækkunum lána og eða minnkandi tekjum í gegnum COVID að nota séreignarsparnaðinn sinn til að greiða niður skuldir og létta á greiðslubyrði. Það að litið sé á þessa leið sem lausn sýnir betur en flest annað hversu skakkt kerfið er. Með því verið að færa séreignarsparnað einstaklinga sem á að létta þeim lífið á efri árum beint í vasa bankana og gera hann leið aðfararhæfan. Þetta er ótrúlega skammsýn hugsun sem margir hafa engu að síður neyðst til að nýta sér. Þessi lausn sýnir betur en flest annað að þetta kerfi stendur ekki undir sér og hlýtur að riða til falls áður en langt líður. Auk þess vert að hafa í huga að í öðrum siðmenntuðum löndum getur fólk gert hvort tveggja, greitt af húsnæði sínu og safnað til efri áranna.
Ríkisstjórnin þarf að vakna og átta sig á því að það þarf að verja heimilin fyrir áhrifum verðbólgu og það er best gert með því að setja þak á húsnæðiskostnað heimilanna. Stórt skref í þá átt var að taka húsnæðisliðinn úr vísitölunni en sú einfalda aðgerð myndi lækka verðbólgun heil 2 prósentustig sem myndi hafa keðjuverkandi áhrif til lækkunar á matarkörfunni, lánum heimila og fyrirtækja, leigu og vöxtum. Ríkisstjórnin verður að hætta að fela raunveruleikann á bak við meðaltöl þegar raunveruleiki tugþúsunda er sá að tekjur duga engan veginn fyrir útgjöldum. Það fólk lifir ekki á tekjum þeirra sem að hífa meðaltölin upp. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Forseti, snemma í morgun átti Olga Dýbrova, sendiherra Úkraínu, óformlegan fund með utanríkismálanefnd þingsins. Fundurinn var góður en erfiður. Frásögn sendiherrans var sterk af því hvernig Úkraína verst núna þungum árásum og hún var sterk af því hversu ótrúlega sterk samstaða þjóðarinnar er. Ég held reyndar að þetta ástand mun ekki síður framkalla sterkari samstöðu innan Evrópu en nokkru sinni fyrr. Það er að verða til annar og dýpri skilningur á mikilvægi Evrópusamvinnu öryggismál. Þetta sjáum við af hálfu Evrópusambandsins af viðbrögðum Þjóðverja, Svía og fleiri ríkja. Vegna þess að sú hætta er raunveruleg að Úkraína sé þröskuldurinn fyrir Rússana núna. Þunginn í árásunum eykst á hverjum einasta degi, mannfallið er mikið og verður mikið. Og það er verið að beina árásum að venjulegu fólki. Leikskólar hafa orðið fyrir árásum, það er ráðist að sögulega og menningarlega mikilvægum byggingum. Og ég gleðst yfir því að samstaðan á Alþingi er mikil með málstað Úkraínu og samstaðan er mikil af hálfu íslensku ríkisstjórnarinnar. En þessum afdráttarlausu yfirlýsingum þarf að fylgja eftir með skýrum aðgerðum. Ég er ánægð með viðbrögð ríkisstjórnarinnar núna í upphafi og vil hér núna eftir þennan fund brýna ríkisstjórnina til að beita sinni rödd og sýna þessa afstöðu áfram í verki. Það var mikilvægt að Rússum var vikið úr Evrópuráðinu á meðan á þessu stendur og þessu mætti fylgja eftir með því að senda rússneska sendiherra heim. Senda þannig skýr skilaboð. Við eigum að gera okkar í gegnum mannúðarstarf með aukinni fjárhagsaðstoð og með því að taka á móti fólki sem nú flýr stríð. Árásin var úr lofti og er úr lofti frá landi og af sjó. Svörin þurfa að vera úr öllum áttum líka, af hálfu stjórnvalda, viðskipta, fjármála, íþrótta og menningar. Forseti, ég brýni ríkisstjórnina að Alþingi verði áfram upplýst. Alþingi er og þarf að vera bakhjarl ríkisstjórnarinnar núna á þessum sögulegu tímum. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég tek heils hugar undir með þeim þingmönnum sem hér hafa talað samstöðu og skýr skilaboð til úkraínsku þjóðarinnar. Virðulegi forseti, það er einnig vandamál hér á landi varðandi samgöngur land og sjó og lofti sem hafa farið úr skorðum á síðustu daga vegna veðurs. Hellisheiðin og Þrengslin og siglingar Herjólfs hafa vikum saman verið lokaðir vegir og ekki fært á sjó eða lofti. Og það er mjög mikilvægt vegna þeirra þjónustu, atvinnulífs, heilbrigðisþjónustu að við þingmenn Suðurkjördæmis þurfum að ræða við Vegagerðina það hvernig við getum tryggt betur samgöngur, jafnvel þegar að viðrar verst, eins og við hefum gert undanfarna daga. Ég veit við ráðum ekki við náttúruna, en það er mjög mikilvægt fyrir okkur að fjölga þeim dögum sem að heiðin eða Þrengslin eru opin. Þetta atvinnulíf er ekki bara á Suðurlandi, það er líka út í Vestmannaeyjum, þar sem að daglega ferðir þurfa að vera fyrir atvinnulíf þar og þjónustaðilar sem þurfa að koma vörum og þjónustu upp á land. Ég langar líka, virðulegur forseti, að minnast á þá skertu þjónustu sem íbúar á Suðurlandi hafa orðið fyrir með því að loka pósthúsum á Hvolsveit og Hellu. Ríkið er að borga töluvert með þessari þjónustu og það er alvarlegt þegar slík þjónusta er skert með því að flytja hana alla á Selfoss. Ég skil vel að það þurfa að hagræða en það er líka mikil ábyrgð á ríkinu að standa að þessari þjónustu, standa að þeim störfum sem eru
á landsbyggðinni við því að þjónusta fólki þar og ég hvet okkur öll til þess að standa vörð þjónustu landsbyggðarinnar, ekki bara heilbrigðisþjónustuna, heldur líka á nauðsynlegri þjónustu sem pósturinn þess. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti. Eflaust gerir maður of lítið af því að hrósa pólitískum andstæðingum en innviðaráðherra brást þannig við í umræðu á Alþingi í gær málefni flugvalla að ekki annað hægt en að hrósa honum fyrir. Í gær spurði ég ráðherra því hvernig hann sjái fyrir sér þróun innanlandsflugs komi upp sú staða að rekstrarhæfi vallarins í Vatnsmýrinni skerðist umtalsvert vegna uppbyggingar nýrra hverfa við flugvöllinn. Þetta spurði ég í því ljósi að stöðugt þrengt að flugvellinum og þar með dregið úr rekstraröryggi hans. Mat hollensku flug- og geimferðastofnunarinnar sem Isavia fékk til að gera úttekt á mögulegum áhrifum fyrirhugaðrar byggðar í Skerjafirði á flugöryggi á Reykjavíkurflugvelli bendi til að byggð eins og sú sem nú áætluð í Skerjafirði geti haft umtalsverð neikvæð áhrif á rekstrarhæfi flugvallarins. Byggðin á valsvæðinu hefur þegar haft neikvæð áhrif. Þrengingastefnan gagnvart flugvellinum hefur áhrif strax og byggðin rís, en lausnin sem boðuð er fugl í skógi eftir 15 til 20 ár. Og það ef allt gengur eins og í sögu, jafn ólíklegt og það nú er. Í gær svaraði innviðaráðherra og þar með ráðherra skipulagsmála því til að það væri, með leyfi forseta, alveg skýrt að í þessu samkomulagi þá skal Reykjavíkurborg viðhalda sama rekstraröryggi og á núverandi flugvelli. Ef að Skerjafjarðarhugmyndirnar raska því, það er flugörygginu, þá þurfa þær einfaldlega að stöðvast, að bíða. Það liggur alveg augljóslega fyrir nema einhverjar mótaðgerðir séu til. Nú mótvægisaðgerðir væru þær helstar að draga úr byggingamagni og lækka fyrirhugaða byggð í Skerjafirði, nú eða samanber mat hollendinganna að framkvæma miðlunarráðstafanir sem myndu aldrei felast í neinu öðru en takmörkuðu notagildi flugvallarins. Það blasir því við að ekki annar kostur í stöðunni fyrir innviðaráðherra en að stíga inn í málið og fresta uppbyggingu á svæðinu, enda hann nú orðinn ráðherra skipulagsmála, flugvallamála, byggðamála og í rauninni allra þeirra mála sem mestu skipta varða flugvöllinn í Vatnsmýrinni. Ég hvet hæstv. Innviðaráðherra til dáða í þessum efnum en tíminn takmarkaður til að bregðast við. Þá tekið fyrir annað dagskrármálið leigubifreiðaakstur stjórnarfrumvarp 360.9. mál þingskjal 519 fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til nýrra laga leigubifreiðaakstur í þriðja sinn. Frumvarpið var sem sagt lagt fram á 150. sem og 151. löggjafarþingi og nú lagt fram í þriðja sinn í nær óbreyttri mynd. Gerðar hafa þó verið minni háttar breytingar á fáeinum ákvæðum frumvarpsins frá síðustu framlagningu sem nánar gerð grein fyrir í greinargerðinni sem fylgir frumvarpinu. Heildarendurskoðun laga leigubifreiðar hófst á sínum tíma með skipun starfshóps endurskoðun á þeim reglum sem gilda leigubifreiðaakstur á Íslandi í október árið 2017. Starfshópurinn skilaði tillögum sínum í skýrslu til ráðuneytisins í mars 2018 og í skýrslunni kom fram það mat hópsins að breytingar á íslensku regluverki leigubifreiðar væru óhjákvæmilegar, meðal annars vegna þess að núgildandi lög samrýmast að öllum líkindum ekki ákvæðum EES-samningsins, eða mat var þá sem sagt slíkt. Frumvarp þetta byggir að meginstefnu til á tillögum þeim sem starfshópurinn lagði til í skýrslu sinni, auk þess sem umsagnir sem bárust í samráðsferli hafa verið hafðar til hliðsjónar. Þá hefur við mótun frumvarpsins verið horft til þróunar löggjafar í nágrannaríkjum okkar. Tildrög frumvarpsins má rekja til þess að í janúar 2017 hóf Eftirlitsstofnun EFTA frumkvæðisathugun á leigubifreiðamarkaðnum á Íslandi og mögulegum hindrunum að aðgengi að honum. Af samskiptum við stofnunina mátti ráða að Eftirlitsstofnunin teldi líkur á að íslensk löggjöf leigubifreiðar
fæli í sér aðgangshindranir sem samræmdust ekki alþjóðlegum skuldbindingum ríkisins. Eftirlitsstofnunin hafði þá þegar gefið út rökstutt álit leigubifreiðalöggjöf í Noregi en þágildandi löggjöf þar í landi svipaði margt til þeirrar íslensku sem enn til. Í álitinu komst eftirlitsstofnunin að þeirri niðurstöðu að norska ríkið bryti gegn skyldum sínum samkvæmt EES-samningnum af því varðar stofnsetningarrétt ríkisborgara EES-ríkjanna til að hefja og stunda sjálfstæða atvinnustarfsemi og til að stofna og reka fyrirtæki með þeim skilyrðum sem gilda að landslögum ríkisborgara þess ríkis þar sem stofnsetning fer fram. Í nóvember síðastliðið, þar sem 2021, barst ríkinu svo rökstutt álit ESA, sömu stofnunar, þar sem komist að þeirri niðurstöðu að íslenska ríkið brjóti gegn skyldum sínum samkvæmt EES-samningnum, en rökstutt álit undanfari dómsmáls fyrir EFTA-dómstólnum. Því líklegt að verði ekki gerðar breytingar á regluverki því snýr að leigubifreiðum hér á landi, muni íslenska ríkið þurfa að svara fyrir það fyrir EFTA-dómstólnum. Það frumvarp sem hér lagt fram afrakstur vinnu áðurnefnds starfshóps samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins og Samgöngustofu og samráðs við hagsmunaaðila og almenning. Áður en frumvarpið var lagt fram á 150. löggjafarþingi fór fram víðtækt samráð við almenning sem og hagsmunaaðila og í kjölfar samráðsins voru gerðar talsverðar breytingar á frumvarpinu í samræmi við ábendingar umsagnaraðila. Þegar frumvarpið var til meðferðar á 150. og 151. löggjafarþingi fór fram víðtækt samráð við hagsmunaaðila á vegum umhverfis- og samgöngunefndar Alþingis. Í ráðuneytinu hefur verið farið yfir þær umsagnir og efnislegar breytingar gerðar á fáeinum ákvæðum frumvarpsins í samræmi við ábendingar sem bárust nefndinni og birtast í greinargerðinni eins og áður var nefnt. Markmiðið með frumvarpinu sem ég mæli hér fyrir fyrst og fremst að tryggja gott aðgengi að hagkvæmri, skilvirkri og öruggri leigubifreiðaþjónustu fyrir almenning á Íslandi. Þá frumvarpinu ætlað að færa lög og reglur leigubifreiðar til nútímalegra horfs þar sem öruggar og tryggar samgöngur hafðar að leiðarljósi, auk þess að tryggja að íslenska ríkið uppfylli þjóðréttarlegar skuldbindingar sínar. Verði frumvarpið að lögum munu þau auka atvinnutækifæri fjölbreyttra hópa. Afnám reglna lágmarksnýtingu leyfis þannig til þess fallið að veita kynjunum jafnara aðgengi í stéttina. Í dag staðan sú að karlar mun fjölmennari en konur í dag í stéttinni, en almennt konur taldar líklegri til að starfa í hlutastörfum en karlar. Þá afnám reglna sem kveða á að umsækjandi leyfi hafi starfað fyrir leyfishafa í ákveðinn dagafjölda til að eiga möguleika á að fá útgefið leyfi til þess fallið að veita þeim sem hafa engin persónuleg tengsl við stéttina jafnari tækifæri á við aðra til að fá útgefið starfsleyfi. Neytendur hafa kallað eftir því að opnað verði á þjónustu farveitna hér á landi til viðbótar við þjónustu hefðbundinna leigubifreiða. Frumvarp þetta gerir þó engan greinarmun á farveitum og hefðbundnum leigubifreiðastöðvum. Því munu farveitur þurfa að uppfylla sömu skilyrði og hefðbundnar leigubifreiðastöðvar til að fá útgefið leyfi. Þannig gætt að sjónarmiðum jöfn samkeppnisskilyrði og þannig gert ráð fyrir því að kjósi bílstjórar að starfa fyrir svokallaðar farveitur sem nýta snjalltækni við milligöngum þjónustuna þurfa þeir að uppfylla öll sömu skilyrði og þeir sem hyggjast starfa sem leigubifreiðastjórar í hefðbundnari skilningi. Nú mun ég gera nánari grein fyrir helstu nýmælum og breytingum sem felast í frumvarpi þessu, herra forseti. Í frumvarpinu gert ráð fyrir því að 3 tegundir leyfa verði í umferð. Fyrst ber að nefna atvinnuleyfi sem veitir mönnum rétt til að starfa sem leigubifreiðastjóri. Þá í frumvarpinu gert ráð fyrir rekstrarleyfi sem veitir mönnum rétt til að reka eina leigubifreið auk þess að starfa sem leigubifreiðastjóri og loks ber að nefna starfsleyfi fyrir leigubifreiðastöðvar. Varðandi atvinnuleyfi samkvæmt frumvarpinu
þá veitir það mönnum rétt til að starfa við leigubifreiðaakstur án þess að reka eigin leigubifreið. Leyfið er ekki háð skilyrðum lágmarksnýtingu og veitir því rétt til að starfa við leigubifreiðaakstur, hvort heldur sem að aðalstarfi, hlutastarfi eða í afleysingum. Rekstrarleyfi samkvæmt frumvarpinu veitir mönnum rétt til að starfa sem leigubifreiðastjóri og til að reka eigin leigubifreið. Þannig þurfi rekstrarleyfishafar ekki að hafa atvinnuleyfi að auki. Rekstrarleyfi er ekki, frekar en atvinnuleyfi, háð skilyrðum lágmarksnýtingu. Gerðar eru talsverðar breytingar á ákvæðum leigubifreiðastöðvar og starfsleyfi þeirra. Þannig er í frumvarpinu ekki sérstaklega gert ráð fyrir því að leigubifreiðastjórum sé skylt að hafa afgreiðslu á leigubifreiðastöð, en samkvæmt gildandi lögum er slík skylda til staðar á takmörkunarsvæðum. Engu að síður eru settar í lög reglur starfsleyfi stöðva og áfram verður því heimilt að hafa afgreiðslu á leigubifreiðastöð. Einhverjir leigubifreiðastjórar hafa kallað eftir því að stöðvaskylda sem taki til allra leigubifreiðastjóra verði fest í lög og vil ég nota tækifærið hér og hvetja hv. umhverfis- og samgöngunefnd til að skoða mögulegar útfærslur á slíkri skyldu ef að það megi verða til þess að meiri sátt verði frumvarpið. Gert er ráð fyrir því að fjöldatakmarkanir á útgefnum leyfum til að stunda leigubifreiðaakstur verði afnumdar og munu því takmörkunarsvæði því heyra sögunni til. En þau eru sem sagt höfuðborgarsvæðið, Suðurnes, Árborgarsvæðið og Akureyri. Önnur svæði eru ekki með neinum takmörkunum í dag. Heimildir Samgöngustofu til eftirlits með starfseminni eru skýrðar og auknar frá því sem verið hefur samkvæmt gildandi lögum. Þannig er gert ráð fyrir því að Samgöngustofu verði heimilt að krefjast þeirra upplýsinga úr hendi leyfishafa og annarra sem kunna að miðla leigubifreiðaþjónustu sem nauðsynlegar eru til eftirlits. Heimildir stofnunarinnar til að svipta leyfishafa leyfi eru einnig gerðar skýrari og áhrifaríkari en verið hefur. Gerðar eru breytingar á þeim skilyrðum sem umsækjendur þurfa að uppfylla til að geta fengið útgefið leyfi til að stunda leigubifreiðaakstur. Meðal annars eru ákvæði brotaferil umsækjanda gerð skýrari. Áfram verða því gerðar ríkar kröfur til þeirra sem hyggjast sinna þessu mikilvæga starfi og að sumu leyti verða gerðar meiri kröfur til þeirra en samkvæmt gildandi lögum. Herra forseti, nú hef ég farið yfir helstu nýmæli frumvarpsins. Ekki gefst tími hér til að greina frá öllum þeim breytingum sem felast í frumvarpinu, en ítarlega er gerð grein fyrir þeim í almennri greinargerð sem fylgir frumvarpinu. Það er mikilvægt að vel takist til við endurskoðun laga og regluverks leigubifreiðar. Er að ræða lagabálk sem snýr að veitingu þjónustu sem gegnir mikilvægu hlutverki í samgöngukerfi landsins. Með samþykkt frumvarpsins mun íslensk löggjöf leigubifreiðar að mínu mati uppfylla þjóðréttarlegar skuldbindingar ríkisins ásamt því að stuðla að auknu öryggi jafnt farþega sem leigubifreiðastjóra. Þá stuðlar frumvarpið að heilbrigðri samkeppni og nýsköpun í greininni og gerir skilyrði betri til að framboð þjónustu svari eftirspurn. Með öðrum orðum að þau markmið sem menn settu sér í upphafi í starfshópnum náist með þessu frumvarpi. Að lokum legg ég til, herra forseti, að eftir 1. umræðu verði málinu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og annarrar umræðu. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvör við ræðu hæstv. ráðherra og verður því ræðutími í andsvörum og svörum styttur í 1 mínútu. Fyrstur veitir andsvar hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, mig langar að spyrja út í atriði sem er til vandamál í gildandi lögum og gæti orðið vandamál í
ef lögin verða eins og lagt er til í frumvarpinu, og það er staða leigubílstjóra sem starfsmanna, sem launamanna. Í dag er það svo að til dæmis bílstjóra sem leysa af bílstjóra sem eru með stöðvaleyfis, eru stöðvaleyfishafar, að þeir ættu í raun að uppfylla öll skilyrði þess að vera einfaldlega launamenn í því sambandi en eru ekki og eru í verktöku og þar með ekki að njóta þeirra fullu réttinda sem fylgja því að vera í ráðningarsambandi við aðila. Og þetta er náttúrulega það sem fólk hefur áhyggjur af varðandi farveitunar. Það hefur oft verið bent á að þar vegist á annars vegar þægindin og aðgengið og hagkvæmni fyrir neytendur og hins vegar það að það sé hætta á félagslegum undirboðum og því að bílstjórinn sé eins og þeytiskífa en hafi varla í sig eða á. Hvort sé komið almennilega til móts við þetta í frumvarpinu? Hæstv. Innviðaráðherra svarar andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa fyrirspurn, en eins og hann fór, herra forseti, í sínu máli yfir þá væri nú raun og veru í dag verktöku að ræða svona algengasta formið og hér er auðvitað verið að fjalla fyrst og fremst sjálfstæðan atvinnurekstur og gera hann svona einsleitari og tryggja samkeppni, nýsköpun, jafnræði. Þannig að eitt af þeim jafnræðum sem er tryggð er einmitt að það er kröfur sem eru gerðar þá til svokallara farveitna, að þær séu nákvæmlega þær sömu og eru gerðar til þeirrar svona hefðbundinnar reksturs leigubifreiða. Þannig að ég tel að áhyggjur þingmannsins sé að því leytinu óþarfar. Ef ég man svo rétt þar fyrir utan að þá féll dómur fyrir Evrópudómstólnum fyrir nokkrum árum þess efnis að farveitur væri ekki hluti af einhverju deilihagkerfi, einhverju svona voodoo launakerfi, heldur væru í raun og veru flutningafyrirtæki sem flytti fólk og þyrftu þar af leiðandi að standast slíkar kröfur. Og í fyrirspurnum og samtölum okkar við Skattinn þá hafa menn ekki haft áhyggjur af þessu frumvarpi. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður veitir andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, ég þakka svarið og þetta er eitthvað sem við þurfum að skoða í umhverfis- og samgöngunefnd, hvernig við náum að vega þessa ólíku hagsmuni þannig að ekki sé verið að ná fram hagstæðari kjörum fyrir neytendur á kostnað þeirra sem sinna störfunum. Þarna þarf að vera jafnvægi. Mig langar að spyrja hér mínu seinna andsvari af því að það er mikið vísað til norskra laga til fyrirmyndar og þar hefur verið bent á að er heimild fyrir ráðherra að setja reglur umhverfisvinkil leigubifreiðanna, að skilyrða leigubílaakstur því að bílarnir uppfylli ákveðin umhverfisskilyrði. Þetta eru náttúrulega tæki sem eru notuð töluvert meira en meðalbíllinn, þannig að það hlýtur að vera til mikils að vinna. Mig langar að spyrja hvort þetta hafi verið skoðað hjá ráðuneytinu. Þá svarar andsvari öðru sinni hæstv. Innviðaráðherra. Já, virðulegur forseti, varðandi það sem við vorum að ræða hér í fyrra andsvari, þá er þetta vissulega frumvarp ekki vinnuvernd og ég hvet nefndina til að skoða það ítarlega þó svo ég hafi haldið hér fram að hér væri fullkomið jafnræði á milli ólíkra forma reksturs. Varðandi þetta atriði orkuskipti og loftslagsmarkmið, mjög mikilvægt, við höfum talsvert fjallað þá væri auðvitað hægt að hugsa sér að það væri ekki gefin út nein leyfi nema að þú væri með ný orkubíl. Við töldum að það væri nú fulllangt gengið þegar við erum að skipta hér kerfi að gera það jafnframt og bendum á í greinargerð með frumvarpinu að í dag erum við með ívilnanir til þess að hjálpa fólki að kaupa bíla sem eru með ný orku en ekki hefðbundin dísel- eða bensínbíla sem og aðrar skattabreytingar sem við erum með í kerfinu, bara niðurfellingar á vaski og slíku. Þannig að við hvetjum svo sem menn til að skoða það og það megi líka hugsa sér að einhver tiltekinn fjöldi útgefinna leyfa yrði háður þessu og nefndin getur að sjálfsögðu sett það inn ef að telur að það væri
sátt slíkt. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra. Hann gat þess hér réttilega í upphafi að þetta væri þriðja sinn sem að þetta frumvarp væri flutt og nær óbreytt. Og þá minni ég á að það var fjöldi af athugasemdum frá fagaðilum sem bárust fyrir stigum málsins. Hvers vegna var þá ekki horft í eitthvað af þessum athugasemdum? Ég skilst að það hafi ekki verið tekið neitt tillit til þeirra í þessari vinnu. Nú kemur hæstv. ráðherra og hvetur til þess að nefndin skoði stöðvaskylduna og ég svo sem fagna því. Þannig að mér finnst þetta svolítið sérstök vinnubrögð að hafa ekki horft í þetta. En ég vildi spyrja hæstv. ráðherra því að það nú þannig að í Danmörku þá fékkst undanþága frá EES-reglum, þannig að stöðvaskyldan henni viðhaldið og sem sagt leyfafjöldi verður áfram takmarkaður með þrepaskiptir í úthlutun leyfa. Mig langar að spyrja hæstv. ráðherra, kom ekkert til greina að fara þessa sömu leið og Danir fengu þarna þessa undanþágu á sínum tíma? Hæstv. innviðaráðherra svarar andsvari. Já, herra forseti, fyrst vil ég segja að ég hef, þegar nefni þetta sem lagt fram hér í þriðja sinn, þá rétt að geta þess að við erum búin að fara hér í gegnum alheimsfaraldur og sá sem hér stendur hefur ekki lagt nokkra áherslu á að klára þetta mál vegna þeirra hamfara sem hafa verið meðal annars á flutningasviðinu og þar á meðal hjá leigubifreiðastjórum síðustu árum. En við getum hins vegar ekki komist undan því að svara þessu kalli sem við höfum vitað að væri yfirvofandi og nú meðal annars komið í þessu rökstudda áliti. Varðandi stöðvaskylduna varðandi þær breytingar, þá höfum við gert breytingar vegna þessara athugasemda, meðal annars á persónuvernd og meðal annars frá Neytendastofu vegna neytendamála. Þannig að það hafa verið hlustað á þær umsagnir og þær eru skilmerkilega greint frá þeim í greinargerðinni. Varðandi stöðvaskylduna sem náttúrulega orðið allt of langt mál fyrir 8 sekúndur, þá það einfaldlega þannig að ég búinn að segja það hér, ég hvet nefndina til að skoða það. Það mismunandi á Norðurlöndunum en alls staðar það undantekning, en við erum með sérstakt stöðvaskyldu starfsleyfi í þessu frumvarpi, þannig að það ekki bannað, það heimilt og ef menn vilja skylda það, þá hvet ég nefndina til að skoða það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra svarið. Ég vil hér í síðara andsvari koma inn á það sem kemur fram í umsögn frá Alþýðusambandi Íslands sem bendir á það að það sé hægt að ná fram þeim markmiðum sem Eftirlitsstofnunin hefur haft uppi við norsk stjórnvöld í þessu efni með mun umfangsminni breytingum en lagt til í þessu fyrirliggjandi frumvarpi og sem gæti þá falist í því að styrkja þær forsendur sem liggja til grundvallar fyrirfram ákveðnum fjölda atvinnuleyfa, gera umsóknarferli leyfi opnara, taka tillit til fleiri þátta og koma í veg fyrir hugsanlega og ómálefnalega mismunun. Fá viðbrögð hæstv. ráðherra við þessu og svo auk þess viðbrögð hæstv. ráðherra við því sem kemur fram hér í umsögn frá Frama, félagi leigubifreiðastjóra, þar sem segir að viðskiptaleg sjónarmið ráði ein för í þessu frumvarpi. Í engu skeytt kjör og aðbúnað þeirra sem starfa í greininni. Við blasir að löggjöfin hefði í för með sér þrotlaus mannaskipti, upplausn og reynsluleysi í stéttinni. Vinnuverndarsjónarmið látin lönd og leið, ef að hæstv. ráðherra vildi bregðast við þessum athugasemdum sem var borist. Hæstv. innviðaráðherra veitir svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, þetta nú fjölmörg atriði sem erfitt að svara á einni mínútu, en skulum reyna. Mig langar aðeins að fara og útskýra betur hvaða valkosti við stöndum frammi fyrir. Það fyrst og fremst verið að afnema fjöldatakmarkanir og þær eru hér á þessum takmörkunarsvæðum sem við þekkjum. Það mætti hugsa sér að setja á fjöldatakmarkanir til þess að tryggja lágmarksfjölda á svæðum utan núverandi takmörkunarsvæða til þess að tryggja þjónustu og það reyndar það sem að Danir hafa verið að gera. Og við kölluðum eftir því hvort að einstök sveitarfélög, landshlutasamtök eða slík hefðu áhuga á því
Það bárust engar slíkar umsagnir og við höfum beinlínis spurt eftir því. Þetta er eitt af því sem nefndin þarf að skoða. Og svo vil ég ítreka það sem ég sagði hérna áðan stöðvarskylduna. Við erum bæði með í frumvarpinu starfsleyfisregluverkið og heimildina og ég hvet nefndina bara til að skoða hvort að það sé hægt að setja á stöðvaskyldu og hvernig hún yrði útfærð án þess að brjóta stofnsetningarsamninginn. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hæstv. Samgönguráðherra framsöguna. Það kom mér dálítið óvart að málið væri nú lagt fram hér bil óbreytt frá því sem gert var í fyrstu 2 atrennunum og sérstaklega í ljósi þeirra athugasemda og umsagna sem borist hafa og þó að það sé kannski skákað í skjóli heimsfaraldurs þá var gríðarlega mikil umræða sem átti sér stað innan umhverfis- og samgöngunefndar í tengslum við fyrstu 2 framlagningar þessa máls. Þannig að það hefði verið til mikilla bóta hefði ráðuneytið tekið þann bolta til sín að mæta með skýrari hætti mörgum af þeim athugasemdum sem fram komu. En það sem ég vil spyrja hæstv. Ráðherra er hvort hann kann skýringu á því að í greinargerðinni, þar sem er fjallað þróun regluverks annars staðar á Norðurlöndum, er í engu fjallað nýlega þróun mála í Noregi og raunar bara alls ekki neitt þróun mála í Noregi varðandi undir kafla 2.4 þróun regluverks annars staðar á Norðurlöndum. Því að þar eru menn á harðahlaupum að snúa til baka. Hæstv. Innviðaráðherra svarar andsvari. Já, virðulegur forseti, við höfum nú reynt að taka tillit til ákveðinna þátta og kannski hefur bara fyrst og fremst ekki náðst þessi mikla umræða hér í þinginu vegna aðstæðna í samfélaginu út af alheimsfaraldrinum og Covid og engin sérstök pressa á að ljúka málinu þegar við fáum frið fyrir því sem við munum ekki fá núna. Nú þurfum við að svara því hérna þingið hvernig við ætlum að breyta þessu. Það hafa aðrar Norðurlandaþjóðir verið að gera. Sumar hafa gengið mjög langt og breytt miklu meir heldur en hér er gert. Hér í þessu frumvarpi er gengið mjög varlega til verks og uppfyllt að svona lágmarki þær kröfur sem eru settar af ESA en hlustað mjög á sjónarmið meðal annars leigubifreiðastjóra en auðvitað líka neytenda sem kalla hér eftir möguleikum á nýsköpun og meiri samkeppni. Þannig að mitt mat er að við séum að reyna að fara mat eða svona veg á milli. Varðandi af hverju er ekki nýjustu breytingarnar frá Noregi, þá hafa þeir fyrst og fremst fjallað að þeir ætla að breyta einhverju. Það eru upplýsingar sem við höfum að þeir ætla að breyta en eru ekki búnir að. Eru breytingar sem nú þegar eru í þessu frumvarpi, þar að setja harðari reglur svona skilyrðin í kringum reksturinn og skattskil og bókhald og merkingar og eitthvað slíkt, allt það sem við erum með nú þegar í frumvarpinu hér. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Er það mat hæstv. Ráðherra að vel hafi tekist til við það að mæta sjónarmiðum þeirra sem á þessum markaði starfa í dag? Það er nú oft þannig að sjónarmið þeirra sem starfa í hverjum geira fyrir sig hafa býsna drjúga vigt við umsögn mála og það er svona iðulega reynt að horfa til sjónarmiða þeirra sem best þekkja til og hafa reynslu af því að starfa á markaði. En miðað við þær umsagnir sem bárust við fyrri framlagningar frá þeim sem í geiranum starfa og síðan þá staðreynd að hér er málið lagt fram hér bil óbreytt í þriðja skipti, þá bara ítreka, mig langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að ráðherrann telji að vel hafi tekist til við að taka tillit til sjónarmiða þeirra sem starfa í geiranum. Hæstv. Innviðaráðherra svarar andsvari öðru sinni. Já, herra forseti, það er auðvitað alltaf erfitt að meta það og maður verður þá að spyrja einhvern veginn alla og láta alla vita yfir hvaða stöðu þeir eru að tala um. Auðvitað vill enginn
sem býr við eitthvert kerfi sem þeir eru sáttur við og tryggir þeim aukin réttindi umfram aðra, að því sé breytt og ég hef fullan skilning á því. Ég lít svo á að þessi starfshópur sem við hlustuðum mjög á, þar sem sátu fulltrúar þeirra sem starfa í greininni í dag, hafi ráðið mjög miklu niðurstöðuna og þar af leiðandi breytingarnar ganga ekki eins langt eins og til að mynda menn gerðu í Finnlandi eða Svíþjóð og jafnvel að stóru leyti ekki eins menn gengu í Danmörku eða nokkru leyti og síðan kannski jafnvel skemur en í Noregi að ákveðnu leyti, en svo kannski að öðru leyti að þá held ég að við megum segja það. Og þau samskipti og samtöl sem ég hef átt við einstaka forsvarsmenn hafa svolítið fjallað það að ef við næðum til að mynda þessari umræðu stöðvaskylduna og við erum með heimildina og lagaumgjörðina stöðvaskylduna eða leigubifreiðastöðvar í frumvarpinu, ef að nefndin myndi skoða það með stöðvaskylduna og útfærslu á henni, þá var það mat þess aðila að sátt yrði meðal greinarinnar, en ég er sannfærður að það séu ekki allir tilbúnir að skrifa upp á það. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Orri Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir greinargóða framsögu, þó í þriðja sinn sé. Mig langar aðeins að því ég hjó eftir því í orðum ráðherrans að því hefði eitthvað verið velt upp í meðförum málsins að horfa á þetta mál með svona augum skýrra umhverfislegra hvata í þágu hraðari orkuskipta og ef ég skildi hæstv. Ráðherra rétt þá hvatti hann okkur í nefndinni til þess að fara sérstaklega yfir það. Getur hæstv. Ráðherra orðlengt það örlítið, þar að segja hvaða umræða hefur átt sér stað og í hvaða átt aðra en til dæmis að útgáfa tiltekins fjölda leyfa uppfyllti þessi ákveðnu skilyrði? Ég held að meðal annars krafan farveiturnar sé komin frá úr þessum sama ranni fólks að geta deilt með sér farartækjum, hvort sem það er í formi leigubíla eða þeirrar þjónustu sem hefur verið nefnd eins og Uber. Þá svarar andsvari hæstv. Innviðaráðherra. Já, herra forseti, við undirbúning frumvarpsins þá var fundað með fulltrúum úr loftslagshópi Stjórnarráðsins til að ræða mögulega hvata til að stuðla að umhverfisvænni leigubifreiðaakstri og þar komu til dæmis fram þessar hugmyndir að tileinka tiltekinn fjölda leyfa vistvænum bifreiðum. Það var mat okkar að slíkar lausnir ættu ekki endilega við þar sem að útgefinn fjöldi leyfa er ótakmarkaður. Það eru hugmyndafræðin á bak við frumvarpið, það er verið að taka takmörkunarréttinn af. En hins vegar hefur verið bent á að lausnir kunna liggja í úrræðum sem eru á forræði annarra ráðuneyta eins og skattaívilnanir hjá fjármálaráðuneytinu og endurgreiðslukerfi í formi styrkja sem geta það verið neytendur inni í viðskiptaráðuneytinu. Það væri líka mögulegt að takmarka útgáfu leyfa við vistvæn ökutæki með sérstöku ákvæði í lögum, en eins og ég nefndi hérna þá væri það kannski fulllangt gengið þegar við erum akkúrat í breytingunum. Þó að það kæmi kannski til greina að fjalla það í nefndinni og kannski inn í framtíðina. En fyrst og fremst er ráðuneytið tilbúið að upplýsa allt þá vinnu sem hefur átt sér stað við nefndina. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður veitir andsvar öðru sinni. Þakka hæstv. Ráðherra svarið og gott að heyra að við vinnu stóra mála eins og þessara þá séum við með loftslagsgleraugun á í því samhengi og ég hlakka til að takast á við það í nefndinni og í samtali og samvinnu við ráðuneytið. Annað sem ég langaði að spyrja hæstv. Ráðherra að það er, og við höfum heyrt í þessari umræðu líka, það er ákveðnar öryggis- og hæfniskröfur til þeirra sem sinna þessari þjónustu, meðal annars með tilliti til viðkvæmra hópa. Nú vitum við það að stór hluti viðkvæmra hópa í samfélaginu nýti sér þessa þjónustu og við viljum gjarnan að þessi sömu aðilar eigi þess kost. Er það atriði sem að ráðherrann telur að sé nægilega vel tekið á eða mætti skerpa á með einhverjum ákveðnum hætti? Hæstv. Innviðaráðherra svarar andsvari öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það verður að segjast eins og að
skilyrði fyrir veitingu leyfis varðandi brotaferil eru mun skýrari heldur en í gildandi lögum. Þannig gera gildandi lög ráð fyrir til að mynda að umsækjandi hafi ekki verið dæmdur til refsivistar, en hins vegar gerir frumvarpið ráð fyrir því að viðkomandi hafi ekki gerst sekur refsiverða háttsemi, sem gengur talsvert lengra heldur en það að vera dæmdur. Þannig gera gildandi lög ráð fyrir umsækjandi megi ekki hafa verið dæmdur til refsivistar, en frumvarpið gerir ráð fyrir umsækjandi megi ekki hafa gerst sekur tiltekna refsiverða háttsemi, til að mynda ekki dæmdur til fangelsisrefsingar til að brot hafi áhrif á umsókn hans. Það þó ekki gert ráð fyrir öll brot hafi áhrif á umsóknir, auk þess sem lagt til að ráðherra megi undanskilja ákveðin brot, þannig að þau hafi ekki áhrif á orðspor. Þetta lagt til þar sem það ekki sjálfgefið öll brot manna hafi áhrif á hæfni þeirra til að gegna starfinu. Þó víst að ofbeldisbrot og kynferðisbrot geta haft sérstök áhrif vegna eðlis starfsins, en leigubifreiðastjórar aka oft viðkvæmum hópum, eins og hv. þingmaður nefndi, og fólki í viðkvæmu ástandi. Þannig að það rétt að geta þess að gildandi lög gera ekki ráð fyrir því að leyfishafi skuli á leyfistíma uppfylla öll skilyrði fyrir leyfi, en frumvarpið gerir hins vegar ráð fyrir því. Þannig að frumvarpið gengur í raun og veru lengra heldur núgildandi lög. Andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, við erum að ræða hérna frumvarp hæstv. Innviðaráðherra leigubílaakstur. Og líkt og ég síðast þegar ég steig hér upp af sama tilefni, þá ætla ég að lýsa yfir ánægju minni með það að þetta mál skuli vera komið á dagskrá og óska hæstv. Ráðherra til hamingju með það. Það hafa komið sér gegnum ríkisstjórn og í gegnum þingflokka ríkisstjórnarinnar. Umbætur á löggjöf leigubifreiðar er löngu tímabær og við sjáum það ekki síst á því að málið á rætur sínar að rekja til athugasemdar eftirlitsstofnunar EFTA, ESA, sem hóf frumkvæðisathugun á leigubílamarkaði hér á landi fyrir nokkrum árum. Athugun á lögbundnum takmörkunum og hindrunum sem koma niður á samkeppni og koma niður á neytendum. Það er ágætt hér að nota tækifæri að minna okkur reglulega á það hvað neytendur njóta góðs af veru okkar á hinu evrópska efnahagssvæði. Sjálf lagði ég fram þingsályktunartillögu í þessa veru árið 2018 og aftur á þessu þingi frelsi á leigubílamarkaði. Og þó svo að það mál hafi verið skotið hraustlega niður af ýmsum þingmönnum hér, líka innan ríkisstjórnarinnar, þá er ég ánægð með það að margt sem þar var að finna hér einnig í frumvarpi hæstv. Ráðherra. Og það er auðvitað rétt sem kom fram í máli hans hér áðan, að þó svo að þessi 4 ár séu býsna löng og við höfum fengið skammir frá eftirlitsstofnun EFTA, þá spilar það náttúrulega inn í sá veruleiki sem við höfum búið við hér síðustu 2 ár í heimsfaraldri, sem meðal annars hefur komið niður á atvinnu leigubílstjóra. Þannig að því leyti til er þetta eðlilegt mál, en jafnframt gott að sjá það komið hér á dagskrá. Við erum að tala almenningssamgöngumál og það er mikilvægt að við ræðum þessa þjónustu sem slíka. Og eins og margt annað í því ágæta kerfi almenningssamgangna er hér rúm fyrir umbætur og til þess að leigubílar geti sinnt sínu hlutverki í því tannverki, því mikilvæga tannverki, þá þarf þjónustan einfaldlega að vera aðgengileg, hún þarf að vera á viðræðanlegu verði. Og að mínu mati er heilbrigð samkeppni lykillinn að því að ná þeim markmiðum, bæði með áherslu á samkeppnina sjálfa og svo heilbrigði samkeppninnar. Við þurfum að búa til þær aðstæður. Lögbundin fákeppni er einfaldlega til þess fallin að hækka verð til neytenda. Ef að samkeppnin verður virk, ef þetta gengur upp hjá okkur, þá er auðvelt að sjá fyrir sér að í samhengi við aðrar úrbætur sem verið er að gera í almenningssamgöngum, þá eigi mun fleiri þess kost að leggja einkabílnum, kjósi þeir svo nýta leigubíla, strætisvagna og aðrar almenningssamgöngur til að sinna erindagjörðum sínum með minni kostnaði og minna álagi á kerfið okkar. Svo ekki sé talað umhverfismálin, og það er rétt sem hæstv. Ráðherra kom hér inn á áðan, spurður nákvæmlega þau mál, að það koma náttúrulega önnur kerfi, hvatakerfi til sögunar líka.
Mig langar til þess að nefna hér tvær mikilvægar réttarbætur sem finnast í frumvarpi þessu. Ég fagna sérstaklega og hæstv. Ráðherra fór hér yfir þær vissulega líka en margar af þeim fleiri, vegna þess að það er töluvert breytingar að finna í þessu, eins og gert er þegar verið er að taka til endurskoðunar mál sem hafa verið óbreytt lengi. Það sem mig langar að nefna annars vegar er afnám hámarkstakmörkunar á heildarfjölda útgefinna atvinnuleyfa fyrir leigubíla. Og það eru engin rök fyrir ríkið að stjórna framboði á þessari þjónustu umfram aðra. Og það er engin ástæða til þess að hafa áhyggjur af því að markaðurinn hér ná ekki jafnvægi, það er að segja milli framboðs og eftirspurnar, líkt og er á mörgum og öðrum mun flóknari, viðkvæmari og fjármagnsfrekari mörkuðum. Auðvitað þurfum við að hafa reglur eins og við höfum aðra starfsemi sem við viljum einfaldlega sé faglega unnin. En líkt og annars staðar getum við tryggt þessa fagmennsku án þess að setja takmarkanir á frjálsa samkeppni, líkt og gilda á leigubílamarkaði í dag. Og mig langar hins vegar að nefna réttarbótina sem felst í því að reglur gjaldmæla séu loksins endurhugsaðar. Verði þetta frumvarp að lögum svona, verður neytendum gert fært að semja verð fyrirfram. Getur spurt hvað kostar ferðin frá Kringlu upp í Grafarvog og fengið verðtilboð. Jafnvel séð í smáforriti leiðina sem verður ekinn og endanlegan heildarkostnað í stað þess sem nú er að setjast upp í bíl, sjá mælinn tikka og veit ekki hver lokatalan verður. Svo getur bara vel verið að neytandi hafi val hvort hann kjósi bíl með núverandi fyrirkomulagi eða þessari nýsköpun. Það snýst jú málið. Viðskiptafrelsi, samningsfrelsi og neytendavernd og neytendafrelsi. Að þvinga leigubíla til að nota gjaldmæla eins og verið hefur, það hamlar einfaldlega tæknilegri framþróun á borð við greiðslu í gegnum snjallsímaforritin. Og það er auðvitað lykil þáttur í því að opna íslenska markað fyrir þjónustufyrirtækjum sem margir Íslendingar þekkja af góðri reynslu í erlendum borgum og við vitum að þegar eru Íslendingar hér á landi tilbúnir í startholunum að veita neytendum hér á landi slíka þjónustu. Slík þjónusta byggir á grundvelli samningsfrelsis og kostum þess að nýta nýsköpun. Og það er eiginlega ómögulegt að ræða samgöngur í þéttbýli nútímans og framtíðarinnar án þess að hafa kosti þessara þátta í huga. En herra forseti, frú forseti, þó ég hafi hér verið að vísa til hagsmuna neytenda, þá tel ég að hagsmunir leigubílstjóra eða bílstjóra megi sannarlega ekki í léttu rúmi liggja. Þetta snýst náttúrulega líka atvinnufrelsi þeirra sem hafa hug á að stunda þessa vinnu. Og það krefst þess að það sé ekki takmarkaður réttur þeirra til að skapa sér hærri tekjur með auknu sjálfstæði í starfi. Frelsi til að velja hvort að bílstjóri starfi fyrir stöð eða hvernig hann velur þjónustu sína. Og hins er ekki síður mikilvægt að stórlækka opinber gjöld sem lögð eru á þessa atvinnugrein því þau eiga eins og svo margt annað sinn þátt í því að halda verðlaginu uppi. Til þess að leigubílar geti sinnt mikilvægu hlutverki sínu í almenningssamgöngukerfinu, þá þarf þjónustan að vera aðgengileg og á viðráðanlegu verði. Heilbrigð samkeppni er lykillinn að því að ná þessum markmiðum. Og að þessum markmiðum uppfylltum þá geta fleiri kosið að leggja einkabílnum varanlega, búið við þær aðstæður, eða draga umtalsvert úr notkun þeirra og búa til aðstæður fyrir þá sem kjósa að fara alla sína ferða á einkabíl að gera það þá. Áhugi minn á frelsi, á því að sjá þetta frumvarp verða að lögum, snýst fyrst og fremst að akkúrat þessu, að sjá leigubíla í mismunandi mynd verða hluti af lausninni sem gott almenningssamgöngukerfi getur veitt okkur. Og við þurfum fjölbreyttara framboð og fjölbreyttara verð til þess að svo verði. Við höfum þegar séð gríðarlega tækninýjungar í þessari atvinnugrein og ég er sannfærð að við erum ekki búin að sjá fyrir endan á þeim. Síðast þegar við ræddum þetta mál, þá sagði ég að fyrst að þá rætt frumvarp væri komið í gegnum þingflokka stjórnarinnar væri útkoma líklegast tryggð. En síðan hefur hæstv. Ráðherra þurft að leggja frumvarpið fram tvisvar á nýjan leik. Og auðvitað spilar þar, líkt og hæstv. Ráðherra kom inn á hér áðan og ég nefndi, aðstæður, afleiðingar heimsfaraldurs síðustu 2 ár þar inn í, en
Því er ekki að neita að það hefur verið mjög harðsnúin andstaða tiltekinna stjórnarþingmanna við þetta mál og það verður spennandi að sjá málið unnið áfram í hv. umhverfis- og samgöngunefnd og ég vona að nú sé raunverulegur meirihluti á þingi, raunverulegur vilji meðal þingmanna að afgreiða þetta mál og koma því í gegn. Ég heyri það og hlustaði af gaumgæfni á ræðu hæstv. Ráðherra málið og andsvörin og ég tel víst að það hafi verið komið til móts við margar af þeim athugasemdum sem fram komu og þess ber að gæta að þær komu mjög víða að. Það var líka mjög mikill þungi meðal þeirra sem vildu jafnvel sjá gengið lengra í frelsisátt, ekki eingöngu meðal þeirra sem vildu sjá þetta mál sópað út af borðinu. Þannig að við höfum vonandi borið gæfu til með þessu máli að landa því þannig að við náum markmiðum það að verja hag neytenda, koma með sterka nýjung, sterka vinkilinn í þróun og betrumbætur á almenningssamgöngukerfinu og vernda atvinnufrelsi í þessari grein. Þannig ég hlakka til að sjá þetta mál unnið í hv. umhverfis- og samgöngunefnd og vona að ég fái að greiða hér atkvæði það áður en nóttu líður. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég veit eiginlega ekki hvort ég á að vera pirruð eða þakklát fyrir það að við séum að ræða þetta mál núna í þriðja skiptið. Pirruð yfir því að við séum ekki löngu búin að afgreiða það, en líka velti ég fyrir mér, þurfum við sérstök lög leigubílaakstur? Er það eitthvað sem er algjörlega nauðsynlegt? Eða voru kannski þessi lög sett á sínu tíma þegar við vorum í allt öðru umhverfi? Ástæðan fyrir að ég velti þessu upp er að lög sem eru í gildi lög farþega- og farmflutninga frá árinu 2017, hv. þingmaður Bergþór Ólason vill gjarnan komast í andsvar við mig. Þetta er fyrsta frumvarpið sem ég fjallaði eftir ég kom hér á þing. Þá sat ég í umhverfis- og samgöngunefnd og ég ætlaði ekki að trúa því hvað við þurftum að fá marga aðila gesti á fund okkar til að fara yfir umsögnir sínar og ég áttaði mig á því og taldi mig nú hafa einhverja þekkingu á þessum málaflokki hafandi starfað lengi í stjórn Strætó og hélt að lög farþegaflutninga væru auðvitað lög almenningssamgöngur, en við skulum átta okkur á því að almenningssamgöngur kemur held ég 3 eða 4 sinnum fyrir í lögum farþegaflutninga. Nei, umsagnirnar og umræðan snerist öll mjög sértæk atriði þeirra sem eru að keyra 9 farþega, 11 farþega, 15 farþega eða hvað það nú er. Og mér fannst þetta ofboðslega mikið flækjustig og ég ætla nú samt að minna á það að þessi lög sem eru í gildi voru til þess gerð að einfalda þáverandi reglubálk. Það var reyndar mikið til innleiðingarmál frá Evrópusambandinu og það var verið að tryggja svona samkeppnisstöðu og einfaldara regluverk. Og ég held að einhverju leyti séu þau lög bara ágæt. En ástæðan fyrir því að nefni þetta nú með þessum hætti er svo að nokkrum árum seinna bauðst mér að heimsækja fyrirtæki sem er staðsett í Hafnarfirði og er svona lúxusferðaskrifstofa. Og ég hitti þarna framkvæmdastjóra fyrirtækisins sem var aðeins að fara með mér yfir það hvernig væri nú að reka ferðaþjónustu á Íslandi. Ferðaþjónustu sem er fyrir svona, á ensku myndi það heita high-end, sem er svona allra dýrustu ferðamennir eða þeir svona ferðamenn sem eru að krefjast hvað mestra þjónustu. Og viðkomandi framkvæmdastjóri sagði, heyrðu, það er ekkert mál. Það er mikil tækifæri í ferðaþjónustu á Íslandi fyrir þessa allra ríkustu einstaklinga sem verið að koma til landsins og upplifa og njóta og munu skilja eftir sig alveg gríðarlega mikið af gjaldeyri. Aftur á móti, til þess að reka þessa tegund af ferðaþjónustu, þá neyddist ég til þess að kaupa farþegaflutningafyrirtæki. Það er að segja að fara og sækja þessa ferðamenn í Leifsstöð og keyra þá landið. Þá fyrst rak fyrirtækið sig á veggi, eftir veggi, eftir veggi, eftir veggi. Því að það var spurning það hvernig bíllinn væri, hversu marga farþega bíllinn væri skráður fyrir og svo hversu marga farþega bíllinn ætlaði sér að flytja, því oft á tíðum var verið að taka stærri bíla
sem eru þá upphaflega skráðir fyrir 7 eða 9 farþega, en það verður að breyta bílunum þannig að einhverjir auðjöfrar hérna frá Sádi-Arabíu eða hvað veit ég hvaðan þeir eru gætu nú setið í sínum hægindastólum og drukkið sitt kampavín og meðan þeir verður keyrðir landið. Þá sagði Samgöngustofa nei, þetta gengur ekki upp, þú verður að hafa einhvern bekk hérna aftast og þú þarft að fylla út þetta form og þú þarft að sækja þetta leyfi og helst þarft að hafa þessar tegundir af bílum. Og ég áttaði mig á því að við værum einhvern veginn búin að búa til svolítið mikinn frumskóg í kringum það sem í eðli sínu ekkert ofboðslega flókið, það að segja að flytja farþega. Þannig að með þessu nú kannski að reyna að útskýra hérna pirringi minn og ég vona að hæstv. Ráðherra sé ekkert hérna farin á taugum. Ég styð þetta mál vegna þess að þetta þó leið til að minnka aðeins þann frumskóg sem við erum í. En ég kannski að segja, sjálf myndi ég helst vilja að við værum bara með einn einfaldan lagabálk farþegaflutninga og það sem við hingað til hefur getað kallað leigubílaakstur en auðvitað samkvæmt nútímatækni og bara nýsköpun í þjónustu að leiðast út í alls konar lausnir, að það séu bara skýr og einföld lög það. Þú sækir 1, mestalagi 2 leyfi og það þarf ekki að vera svona flókið og skipta öllu máli hversu marga farþega þú ert að keyra, hvort þú keyrið út fyrir höfuðborgarsvæðið eða bara innan þess og svo vidare. Þannig að þessu sögðu að þá væri það mín draumastaða. En draumar manns verða nú alls ekki alltaf að veruleika hér inn í þessum sal og maður verður ofta að sætta sig við alls konar málamiðlanir. Og ég held að það frumvarp sem við horfum á hér sé ansi mikil málamiðlun milli ólíkra sjónarmiða hversu langt við þurfum að ganga í kröfum til þeirra sem að gera það atvinnu sinni að keyra fólk. Og ég bara vona innilega að hv. umhverfis- og samgöngunefnd takist núna að afgreiða þetta mál. Ég held að það sé algjört lykilatriði að við klárum það og náum þó fram þeim markmiðum sem hér eru. En á sama tíma vil ég að það sé alveg ljóst að sá þingmaður sem hér stendur myndi vilja ganga enn lengra. En í ljósi þess að það mikilvægt að brjóta upp það kerfi sem við erum í dag vegna þess að það samræmist ekki að fullu lög á Evrópska efnahagssvæðinu. Fyrir utan það bara þegar lögin sem slík eru lesin að þá áttum við okkur á því að þau eru gamaldags og þau eru búin til í allt öðru umhverfi en við búum við í dag. Og mér finnst alveg sjálfsagt og mikilvægt að gera kröfu til þeirra sem að starfa á þessum vettvangi en við þurfum ekki að flækja það of og við eigum að ýta undir samkeppni og nýsköpun á þessum markaði. Þannig að þessu segi ég bara óska hv. umhverfis- og samgöngunefndar góðs gengis og ítreka það við verðum að ná að klára þetta mál. Við getum ekki verið hér að þing eftir þing eftir þing með frumvarp frá hæstv. Ráðherra að reyna að betrumbæta þennan lagabálk. Við þurfum að klára það en svo í framhaldinu má auðvitað velta fyrir sér hvort ekki sé ástæða til þess einhvern tímann í framtíðinni að sameina þetta allt inn í einn lagabálk sem að mögulega væri einfaldari. Andsvar veitir hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Það ber að nefna að það verða aldrei sérstaklega góð rök fyrir afgreiðslu máls að það hafi verið lagt oft fram, eiginlega þvert á móti. En mér langar að ég bara með stutta spurningu. Hv. þingmaður hafði hér miklar skoðanir á málinu og taldi að það væri ástæða til einföldunar heildarregluverks fólksflutninga af öllum gerðum. En mér langar til að spyrja hv. þingmann hvort einhverjir fyrirvarar hafi verið gerðir við málið við afgreiðslu þess út úr þingflokki Sjálfstæðisflokksins. Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, ég fór nú að hugsa nú þarf ég að fara að undirbúa mig það því þetta virðist vera vinsæl spurning hjá hv. þingmanni hvernig fyrirvararnir eru. Ég minnist þess ekki. Nei, það kann þó vel að vera að einstakir þingmenn hafi gert einhvern fyrirvara en eins og ég hef áður sagt hér í andsvari að það allavega skýr vilji til þess að þetta komi inn í þinglega meðferð
Og það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að það er ekkert endilega rök í málinu að mál hafi oft verið lögð fram, en í mínum huga það þannig að þetta mál þarf að afgreiðast. Og ég veit ekki hvort að einhverjir einstakir þingmenn hafi haft einhvern fyrirvara og vilji mögulega sjá einhverjar breytingar í meðferð þingsins. Eins og ég sagði áðan, ég held að öll sjónarmið liggi fyrir eftir þessa vandlegu vinnu sem bæði hefur verið af hálfu þingsins á síðustu árum, en ekki síður af hálfu hæstv. Ráðherra og hjá ráðuneytinu sjálfu með þessum samstarfshópum. Þannig að ég held að sjónarmiðin liggi algjörlega fyrir og nú þurfum við bara að fara að taka ákvörðun og afgreiða málið. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti. Ég vil nú byrja á því að segja þá að taka undir með hæstv. Ráðherra að það sé mjög mikilvægt að það takist vel til við endurskoðun þessara laga. En á sama skapi finnst mér felast aðeins svona smá þversögn í því að hafa þá ekki tekið tillit til þeirra athugasemda sem bárust á fyrri stigum þessa máls vegna þess að það er nú verið að leggja hér fram í 3. sinn eins og kom fram og í nær óbreyttri mynd. En ég fagna sérstaklega orðum hæstv. Ráðherra um að hann leggja áherslu á það að nefndin skoði stöðvaskylduna vegna þess að ég veit það að hún er mjög mikilvæg í hugum þeirra sem starfa í þessari grein. Og ég hvetja nefndina til þess að eindregið til þess að það verði að veruleika að stöðvaskyldan fá að halda sér og það eru meira fordæmi frá því á Norðurlöndum, eins og ég nefndi hér í mínu andsvari. Ég er nú þeirrar skoðunar, frú forseti, að þær reglur sem hafa verið viðhafðar hér á landi við úthlutun atvinnuleyfa þegar kemur að leigubifreiðaakstri hafi gefið góða raun. Og ef ég fer aðeins betur yfir þennan takmörkunarrétt, þá finnst mér þessi aðferð vera sanngjörn vegna þess að þeir sem virkilega vilja stunda þessa atvinnu geta auðveldlega hafið akstur svo sem í afleysingum og þeir sem eru svo duglegastir að þá fá þeir leyfi fyrr en þeir sem vilja eingöngu stunda þetta sem hlutastarf. Og annað atriði sem nefna má varðandi þetta fyrirkomulag sem við höfum hér í dag er hversu auðvelt er að sía út þá sem ekkert erindi eiga í þetta starf. Og það er mikilvægt. Í samtölum mínum við forsvarsmenn Bifreiðastjórafélagsins Frama kom skýrt fram að margoft hafi menn verið stöðvaðir á vegferð sinni til þess að öðlast leyfi. Og það sem komið hefur í ljós að það er engum til hagsbóta, ekki viðkomandi og ekki stéttin og alls ekki viðskiptavinum. Við verðum að virða þetta fyrirkomulag og við hljótum að hafa áhyggjur af því að hver sem geti fengið leyfi án þess að gætt sé að því hvort viðkomandi sé raunverulega hæfur til þess. Og rökin fyrir því að takmarka fjölda atvinnuleyfa eiga því enn við að mínum dómi. Og það er þess sambærilegum aðferðum beitt í öðrum greinum til þess að tryggja hag þeirra sem starfa í tiltekinni atvinnugrein. Og það má til dæmis nefna bara kvótakerfi í landbúnaði og sjávarútvegi. Kvótar og takmarkanir hafa ákveðinn tilgang og hér er sem sagt að ræða verkfæri, nokkurs konar verkfæri sem eru nauðsynleg til að tryggja grundvöll ákveðins reksturs. Og án takmörkunar þá held ég þeirrar skoðunar að það sé mjög líklegt að fjöldi leigubifreiða tvöfaldist á skömmum tíma. Og hér á Íslandi, svo við þekkjum, þá búa nú ekki milljónir manna og hér ekki þúsundir leigubifreiða eins og í sumum stórborgum. Og markaðurinn hér mun viðkvæmari en í löndunum í kringum okkar.
En það er sjálfsagt að skoða hvort fjölga megi leyfum eitthvað og leggja niður hámarksfjölda atvinnuleyfa. Það er hins vegar svona ábyrgðarleysi að mínum dómi. Svíar hafa ekki góða reynslu af því að hleypa öllum inn í greinina og þeir afnámu takmarkanir á leyfum fyrir allmörgum árum og niðurstaðan var sú að hún var ekki góð og neytendur þurftu að líða fyrir og það eru dæmi ofbeldi af hálfu þeirra sem voru farnir að aka leigubifreiðum. Og fljótlega fóru þá leigubifreiðastjórar í Svíþjóð að hafa slæmt orð á sér og ferðamönnum jafnvel ráðlagt að forðast að taka leigubíla. Og endingu þá gripu stjórnvöld inn í þetta. En við eigum skilaboðin mín eru hér að við eigum að horfa á reynslu nágranna okkar í þessum efnum. Og ég var nú hér aðeins, frú forseti, að fara yfir þessar umsagnir sem hafa borist og bárust á fyrri stigum þegar málið var áður lagt fram og sem að mér finnst að menn hefðu nú átt að horfa í þegar þeir lögðu þetta fram núna og hæstv. Ráðherra kom reyndar inn á það hefði nú verið tekið tillit til nokkurra atriða þar en þó ekki með stöðvaskylduna en eins og ég nefndi hér áðan þá er nú tilmæli frá ráðherra að það verið skoðað í nefndinni og það er ánægjulegt. Við skoðum hér eina umsögn sem barst hér frá Bandalagi íslenskra leigubifreiðastjóra og þar segir til dæmis að í Finnlandi og Danmörku sé komið reynsla af regluvæðingu eins og sagt er leigubifreiðaaksturs og í Finnlandi höfðu breytingarnar í för með sér fjölþættan vanda og þar hafi til dæmis verðið hækkað 13% umfram verðlag við breytingarnar og fólk sem reiðir sig á þjónustuna hafi mist traust á henni. Þetta er frá Finnlandi. Og síðan eins og ég kom hér aðeins inn á hér í andsvari þá er mikilvægt að hafa það í huga að Danmörk fékk á sínum tíma undanþágu frá EES-reglum þannig að stöðvaskyldu er viðhaldið og leyfafjöldi verður áfram takmarkaður með þrepaskiptri úthlutun leyfa. Þannig að það þarf nú ekki að horfa lengra til en til Danmörku til þess að sjá að þarna fengu menn nú undanþágur. En það er engu slíku ákvæði fyrir að fara hér í þessu frumvarpi. Síðan leggur félagið og Frami þunga áherslu á það hafi verið gerð krafa að bifreiðastjórar hafi hreinan sakaferil og einnig að þá er það lykilatriði sú krafa verði gerð til leigubifreiðastjóra þeir skilji vel íslenskt tal og ritmál. Ég held að það sé alveg sjálfsagt og við eigum öll að leggja áherslu á það. Einnig kemur hér fram að félagið leggja áherslu á áfram verði akstursheimildir skráðar í gagnagrunn svo hver sá sem ekur leigubifreið geti sýnt akstursheimild sína og sannað á sér deili hvenær sem er. Síðan er hér athyglisvert sem kemur fram að það segir hér að í núgildandi lögum segir að rekstri leigubifreiðastöðva skuli háttað þannig að öll starfsemi stöðvanna sé skipulögð í samráði við félög leigubifreiðastjóra. Og í hinu nýkomna frumvarpi er hvergi minnst á stéttarfélög leigubifreiðastjóra. Og verði stöðvaskyldan afnumin má gera ráð fyrir því að einhverjir leggja af stað með snjallforrit til þess að freista leyfishöfum og lofa þeim vinnu í gegnum ómönnuð netsamskipti án þess að axla neina ábyrgð eða taka tillit til kjara bílstjóra. Og þetta er að sjálfsögðu afar óheppilegt og svo segja þeir hér sem að mér finnst nú frekar svona áhyggjuefni að þeir segja hér í sinni umsögn að viðskiptaleg sjónarmið ráði eigi för í þessu frumvarpi eða ráði ein för í þessu frumvarpi og í engu sé skeytt kjör og aðbúnað þeirra sem starfa í greininni við blasir að löggjöfin hefði í för með sér þrotlaus mannaskipti, upplausn og reynsluleysi í stéttinni og vinnuverndarsjónarmið eru látin lönd og leið. Þetta er að sjálfsögðu áhyggjuefni sem að verður að fara vel yfir í nefndinni og fá svör við. Og auk þess
kemur fram í þessari umsögn að Alþýðusamband Íslands hafi bent á að hægt sé að ná fram þeim markmiðum sem Eftirlitsstofnunin hefur haft uppi við norsk stjórnvöld í þessu efni með mun umfangsminni breytingum en lagt til í fyrirliggjandi frumvarpi. Þær gætu til dæmis fælist í því að styrkja þær forsendur sem liggja til grundvallar fyrirfram ákveðnum fjölda atvinnuleyfa, gera umsóknarferli leyfin opnara, taka tillit til fleiri þátta og koma í veg fyrir hugsanlega og ómálefnalega mismunun. Það náttúrulega sjálfsögðu umhugsunarefni ef hefði verið hægt að ráðast í þessar breytingar með mun svona, minni fyrirhöfn heldur en gert hér í þessu frumvarpi. Og mér finnst líka hér athyglisvert sem kemur hér fram í þessari umsögn að það segir hér í greinargerð með frumvarpinu segir að lögum hafi verið breytt í Noregi í kjölfar athugasemda Eftirlitsstofnunar EFTA og breytingar í norskri löggjöf segir í greinargerðinni. Í hinu nýja regluverki felst meðal annars afnám fjöldatakmarkana utan þess að heimilt verður að takmarka fjölda leyfa á strjálbýlum svæðum þar sem framboð svarar ekki eftirspurn. Þá fela breytingarnar í sér afnámsskyldu til að hafa afgreiðslu á leigubifreiðastöð. Í nýju áliti Alþýðusambandsins frá 30. október segir að þessi lýsing á norsku löggjöfinni sé í besta falli villandi. Ekki séu í gildi takmarkanir fyrir Osló, þar sem býr rúmlega 1 milljón manns, en aftur á móti gilda verulega takmarkanir í Hörðalandi, þar sem búa 540.000 manns. Og hér sjáum við það að hér verið að beita takmörkunum á fjölda atvinnuleyfa í Noregi, þar sem eru 540.000 manns búsettir og nú á Íslandi öllu eins og við þekkjum eru 360.000 rúmlega. Þannig að mér finnst þetta mjög athyglisvert og mér finnst að nefndin eigi að skoða þetta vandlega þegar hún fer yfir þessar takmarkanir á atvinnuleyfum. Og síðan hér í lokin síðan í þessari umsögn fjallað aðeins þessar farveitur og frumvarpið sem hér segir, frumvarpið sem nú liggur fyrir opnar fyrir starfsemi svokallaðra farveitna og í greinargerð með frumvarpinu engu getið þeirra háskalegu afleiðinga sem þær hafa haft hvarvetna, enda hafa sífellt fleiri borgir lagt bann við starfsemi þeirra. Farveiturnar hafa meðal annars haft í för með sér óheiðarlega samkeppni, umferð og slysatíðni hafi aukist, ofbeldisverk sömuleiðis og þá hafa þær ýtt undir svarta atvinnustarfsemi og dregið úr nýtingu hins almenna leiðakerfis sem í berhögg við stefnu íslenskra samgöngumála. Þannig að það margt sem kemur hér athyglisvert fram í þessari umsögn og ég hvet þingmenn til þess að kynna sér hana. Hér segir í lokin: Íslenskt samfélag fámennt og þar af leiðandi viðkvæmara fyrir breytingum en milljóna þjóðfélög hinna Norðurlandanna. Miklu skiptir að taka tillit til þeirra breytinga sem orðið hafa á hinum Norðurlöndunum og ég tek heils hugar undir það og læra af reynslu þeirra. Breytingar á fyrirkomulagi leigubifreiðaaksturs þarf að framkvæma í skrefum og af varfærni, enda gríðarlegir hagsmunir undir, annars vegar lífsafkoma heillar starfsstéttar og það eru um 600 fjölskyldur held ég sem hafa lífsviðurværi sitt af þessari atvinnugrein. Og svo fjallað atvinnuréttindi og eignarréttindi og hins vegar hagsmunir neytenda af góðri, öruggri og skilvirkri þjónustu á hagstæðu verði allan sólarhringinn allt árið kring. Og svo segir hér í lokum í umsögn Bandalags íslenskra leigubifreiðastjóra og Bifreiðastjórafélagsins Frama að í ljósi þess hver hrapallega hefur tekist með afregluvæðingu leigubifreiðaaksturs á hinum Norðurlöndunum leggst Bandalag íslenskra leigubifreiðastjóra og Bifreiðastjórafélagið Frami alfarið gegn frumvarpinu. Þannig að frú forseti, ég vil bara hvetja nefndina til þess að fara mjög vandlega yfir þær umsagnir sem hafa borist og ítreka það hér sem hefur komið fram í þessari umræðu að það afar mikilvægt að vel takist til við endurskoðun þessara laga og það verði tekið tillit til þeirra sem starfa í þessari grein og hafa lagt sitt af mörkum til þess að koma því á framfæri hvernig best sé að standa þessum málum
og sem birtist í þessum umsögnum og ég vona það, frú forseti, að það verði horft til þeirra umsagna og þeirra athugasemda sem hafa borist frá þessum aðilum sem best til þekkja í þessari grein. Andsvar veitir hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sitt innlegg og ég ætla að varpa til hans spurningu sem lítur nú að því að ég hef lengst af verið málsvari leigubílstjóra og bættrar aðstöðu fyrir þá í sérstaklega biðraðamenningu helganna og hjálpaði á minni tíð í miðborginni sem miðborgarstjóri við að koma upp merkingum og aukinni skilvirkni í því að farþegar getu fengið bíl og komist leiða sinnar og allt gekk það þokkalega eftir, þannig að ég hef nú talið með liðsmann þeirra ágætu manna lengst af. Nú ber svo við að á undanfarnu ári, cirka bát, hef ég lent tvisvar ef ekki þrisvar í undarlegri upplifun sem ég man ekki eftir frá fyrri tíð. Og það víkur á því að vera staddur í miðborginni, kannski í slæmu veðri, seint að kvöldi, jafnvel 2-leytið eða eitthvað slíkt, panta sér leigubíl einhvers staðar úr þessu nágrenni, bíða síðan, fá fyrirmælum að eftir 20 mínútur verður bíllinn kominn, bíðandi úti, kannski í 25-30 mínútur og enginn kemur bíllinn og hringir maður aftur og bíði í langa tíð, þá ekkert svar fyrir eftir djúpan disk eins og sagt og þá svarið, já þú verður bara að fara upp á Hverfisgötu eða niður á Lækjartorg því að þar eru bílarnir. Sum sé pöntunin að engu höfð. Og nú spyr ég hv. þingmann, þetta ekki afturför í þjónustu þeirra sem ætti að vera virkilega sýna betrun og meiri skilvirkni og þjónustu og gætum við með einhverjum hætti komist aftur á þann góða stað að geta pantað okkur bíl, fengið hann í staðinn fyrir að þurfa að fara í slagviðri heim til sín og mæta rennblautur og fara með fötin í hreinsun eftir helgina. Þetta kostnaður og veldur óþægindum. Það svarar andsvari hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ansvarið og leitt að heyra það að hann hafi lent þarna í hálfgerðri svaðilför eftir að hafa reynt að panta sér leigubifreið nokkrum. Ég geri nú ráð fyrir því að hv. þingmaður sé að vísa þarna til álagstíma sem þekktir eru þegar kemur að því að panta sér leigubíl sem eru væntanlega þá helgar og eftir miðnætti. En ég held að í þessum efnum og leigubílstjórar hafa verið opnir fyrir því að skoða það að fjölga atvinnuleyfum og ég held að það sé alveg hægt að gera það í góðri sátt við stéttina því að auðvitað vill stéttin og þeir sem starfa í þessari grein að þjónusta sem best og í þessum tilfelli sem þú ert að lýsa sérstaklega þá hefur bara einfaldlega ekki verið hægt að veita þjónustuna vegna þess að það hefur enginn verið þá laus eins og sagt til þess að sinna henni. Þannig að það nú til leiðir til þess að bæta úr þessu á þessum álagstímum án þess að umbylta kerfinu. Það er svona mitt innlegg inn í þessa lýsingu þína sem þú nefndir hér sérstaklega og það hefur verið gert, var hér breytt hér atvinnusvæðunum fyrir nokkrum árum til þess að koma í veg fyrir það að væri skortur á leigubifreiðum undir ákveðnum álagstímum. Þannig að það er nú leiðir til þess að leysa þetta að mínu mati án þess að umbylta alveg kerfinu vegna þess að, eins og ég sagði réttilega, ég fylgjandi því að það ríkir svona ákveðin kvóti í þessum efnum vegna þess að það þarf jú að vernda þá sem að starfa í þessari grein ef þeir eiga að geta lifað af þeirri innkomu sem þar sem að mér skilst að sé nú ekkert allt of mikil, sérstaklega vegna þess að það eru ýmis gjöld sem er nauðsynlegt að lækka að mínum dómi sem myndi þá greiða fyrir því að það myndi þá kannski lækka verðið. Margir hafa kvartað yfir því að sé tiltölulega dýrt að taka leigubifreið á Íslandi og það eru til leiðir til þess að leiðrétta það eins og til dæmis bara að lækka gjöld sem eru sett á leigubifreiðar. Þá veitir andsvar síðara í sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sitt svar.
fyrir þau okkar sem hafa kynnst farveitunum í nágrannalöndunum ýmsum og skynja þá skilvirkni, þann hraða á afgreiðslu sem að því fylgir og jafnvel þann kostnaðar, við skulum segja, þá kostnaðarminnkun á fargjöldum, þá þetta auðvitað raunveruleg samkeppnisógn fyrir þá sem fyrir eru. Og ég skil ósköp vel að stéttarfélag leigubílstjóra kæri sig ekki slíka samkeppni. En þá til leiðir fyrir þá ágætu menn sem eru fyrir á fleti og hv. þingmaður styður augljóslega kvótakerfið í þessu og eflaust fleiru. En þá til leiðir fyrir starfandi menn og konur að hreinlega bæta sína þjónustu og bæta sína starfshætti, veita manni aðgang að traustu appi þar sem maður sér hvar bíllinn staddur og veit hvenær hans að vænta og hann sé þá alveg örugglega að vænta og mann sé ekki boðið upp á það ítrekað að panta bíl og bíða síðan í 20 mínútur og svo aðrar 20 mínútur eftir því að bíllinn komi ekki. Hér svona eins og vísvitandi sjálfsmeiðing og þetta ekki undantekning frá góðri reglu, þetta frekar að verða ég upplifði þetta nokkrum sinnum, mér mjög miður. Það ekki leiðinlegt að standa hér og vera að segja aðrar sögur en bara góðar af upplifun minni af íslenskum leigubílum. En ég segi í samanburði við traustu öppin sem að skila manni örugglega árangri og ekki því að eins og túristur fótbrotinn sem ég kynntist í fyrra, hann beið á Reykjavíkurflugvelli eftir leigubíl sem að samkvæmt appinu átti að vera löngu kominn en þá var hann bara óvart á öðrum flugvelli. Hluti af þessum toga þurfum við að fyrirbyggja og við þurfum að bæta fyrst og fremst fyrir neytendur þessara þjónustu allt umhverfið. Svarar andsvari síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni og tek að sjálfsögðu undir með honum með það að það náttúrulega hægt að bæta þjónustuna með ýmsum hætti og þar á meðal með öppum eins og hv. þingmaður nefndi réttarlega eða það að segja í símanum að þú hafir þarna forrit sem að getur sagt til það hvar leigubíllinn staddur og svo framvegis og þetta til dæmis varðandi sérleyfisferðir, ég vil til dæmis á milli Keflavíkur og Reykjavíkur að þá getur þú sér hvar farþegaflutningabíllinn staðsettur hverju sinni og mjög þægilegt þegar fólk að bíða eftir honum. Þannig að ég tek bara undir þetta með hv. þingmanni að það ýmsar leiðir til þess að bæta þessa hluti og ég held að leigubílstjórar og félögin séu bara mjög áfjóð að gera það. En að því að hv. þingmaður nefndi nú þessar farveitur að þá stöndum við náttúrulega fyrir framar öðru máli þegar kemur að því að innleiða það þá hvað verður þá stöðvarskylduna og gagna söfnun og annað slíkt og það hægt á svartri atvinnustarfsemi þar og svo framvegis og tekjurnar í raun og veru fara virðisaukin fyrir raun og veru allir erlendis og það svona ýmislegt í þessu sem að þarf að skoða og við viljum að sjálfsögðu líka þjónusta þá vel sem hafa komið að sækja mikið þessa þjónustu eins og hv. þingmaður Orri Páll nefndi hér í sinni ræðu, Jóhannsson, að það ákveðinn hópur fólks, eldra fólk, fatlaðir og aðrir sem nýta þessa þjónustu mjög mikið og þá mjög mikilvægt að viðkomandi sem sinnir akstrinum að hann hafi hreint sakavottorð, hann sé þjónustulundaður, hann tali íslensku og svo framvegis. Þannig að það ýmsar leiðir til þess að bæta þessa þjónustu hv. þingmaður. Ég tek undir með það. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hér gerir ríkisstjórnin enn á ný tilraun til þess að leggja af íslenska leigubílstjórann. Og þrákelkni stjórnarinnar í þessu máli mikil, eins og reyndar í mörgum málum þar sem að birtist þjónkun við reglur Evrópusambandsins, án þess að þær endilega henti íslenskum aðstæðum eða taki mið af þeim og, eins og í þessu tilviki,
án þess að menn hafi gert nóg til þess að laga frumvarpið að íslenskum aðstæðum eftir því sem að tækifæri eru til eða hafnaði þá ella. Leigubílstjórar hafa gegnt og gegna mikilvægu hlutverki í samfélaginu, ekki hvað síst fyrir fólk sem að á einhverjum ástæðum erfitt með að komast leiðar sinnar eða kýs að eiga ekki bifreið, og þeir hafa áratugaskeið áunnið sér traust hjá íslenskum almenningi, og maður heyrir margar sögur af því hvernig til að mynda eldri borgarar reiða sig á þjónustu leigubílstjóra sem jafnvel þekkja viðkomandi eða hafa kynnst viðkomandi vegna nýtingar á þjónustunni, og fólk upplifir öryggi af því að kalla til íslenskan leigubílstjóra, enda hafa þeir staðið sig vel á margan hátt eins og ég nefndi. En hér er eins og á svo mörgum sviðum verið að innleiða einhvers konar auka frjálshyggju, það er að segja þennan nýja heimskapitalisma sem að gengur iðulega út á það að veikja stöðu minni aðila í atvinnurekstri og styrkja stöðu þeirra stærri, og þá sérstaklega einhverja alþjóðlega risa. Þannig að staða fyrirtækja á hinum ýmsu sviðum, minni fyrirtækja, tala um einyrkja, hefur veikst jafnt og þétt á undanförnum árum á kostnað erlendra risa. Og hér er lagt fram frumvarp sem beinlínis miðar að því að gera þetta gagnvart heilli starfsstétt á Íslandi, leigubílstjórum. Og það er nú ekki eins og leigubílstjórar hér hafi búið í vellistingum. Þeir þurfa að vinna mikið til þess að hafa nægar tekjur fyrir sig og fjölskyldu sína. Það að ætla þeim nú að fara í samkeppni við risa fyrirtæki sem að geta náð miklu meiri hagkvæmni en einyrkjarnir, það er eins og kemur fram í allmörgum umsögnum í raun bara til þess fallið að rústa þessari atvinnugrein. Það verði ekki lengur kleift að vera í fullri vinnu og til langframa leigubílstjóri á Íslandi. Þannig að við munum ekki lengur hafa þessa reyndu, traustu leigubílstjóra sem hafa getið sér gott orð hér á landi. Þetta mun einnig þýða það að neytendur muni búa við minna öryggi. Það er bara að segjast alveg eins og er. Og það er vísað í fjölda frétta frá útlöndum í þeim umsögnum sem hafa borist vegna þessa frumvarps, það sem að sýnt er fram á slíka þróun. Og það eitt og sér ætti þetta að vera okkur áhyggjuefni. Leigubílstjórar eins og margar stéttir eru núna nýkomnir í gegnum erfiða tíma, þennan COVID-faraldur, og raunar hefur það komið fram hér fyrir í umræðunni að þetta mál hafi hugsanlega beðið að einhverju leyti af þeim sökum, en leið og losaður þar og þeir sjá fram á bjartari tíma og vonandi að geta unnið sig upp, greitt niður skuldir sem þeir hugsanlega hafa bætt á sig á síðustu 2 árum, þá er þessu skellt fram á ný. Og það án þess að tekið sé tillit til fjölmargra þeirra mikilvægu og alvarlegu athugasemda sem komið hafa fram við frumvarpið. Svo kynnir ráðherrann hæstvirtur það hér með þeim hætti að hann vonist þá bara til þess að nefndin lagi það eitthvað. En þrátt fyrir allar þessar tilraunir ráðuneytisins þá er málið semst ekki enn tilbúið. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir sagði nú reyndar hér að mikil og vandleg vinna hefði farið fram í þinginu og af hálfu ráðherra og ráðuneytisins, sem er nú eiginlega öfugt það sem ráðherrann sagði sem benti á að það er kannski ekki farið nógu mikil umræða fram þetta mál hér vegna COVID og það þess vegna beðið. En nú skulum við þá eiga þessa umræðu hér í þingsal og í nefndinni, og ég vona að hún verði til þess að í fyrsta lagi menn sjái að
málið er ekki betur unnið en svo að það væri æskilegt að senda það einfaldlega aftur til ráðuneytisins og gera þá eina tilraun þar, eða helst bara láta þetta eiga sig og halda áfram að hafa hér lög sem að taka mið af íslenskum aðstæðum, en ella að nefndin láti þá til sín taka og geri á þessu mjög veigamiklar lagfæringar, því að það veitir ekkert af því. Það er búið hér að gefa boltann með það að nefndin hafi ekki bara heimild til þess, heldur sé beinlínis hvött til þess og vonandi láta menn þá verða af því. Ella munum við sjá eftir því að hafa afgreitt þetta mál með þessum hætti og lagt í raun niður heila starfsstétt og komið á kerfi þar sem að, eins og fram kom hjá einum hv. þingmanni, menn geta samið verðið við hvern og einn, sem leiðir þá væntanlega til þess að kappaugarnir ráða för, þeir sem að undirbjóða aðra ráða för í þessu og hagnaðurinn fer að miklu leyti úr landi til erlendra stórfyrirtækja. Þetta er ekki heillavænleg þróun og mikilvægt raunar nauðsynlegt að þingið grípi inn í og verndi íslenska leigubílstjóra. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, þetta frumvarp, það er alveg klárt mál að uppruni þessa frumvarps í Brussel. Hér er verið að framfylgja tilskipunum frá Brussel og reglum frá Brussel. Þess vegna er verið að breyta þessu. Og ég vil taka undir með fyrrverandi hv. þingmann sem flutti ræðu hér áðan. Það er verið að leggja niður stétt með þessu frumvarpi. Og það er klárt mál að leigubílstjórar sem í dag geta lifað á leigubílakstri og séð fjölskyldur sem þar búa munu nánast örugglega ekki geta gert það í framtíðinni. Og það er eiginlega verið að taka svona hagkerfi upp, gig economy hérna, með þessu frumvarpi. Og spurningin þessa segir hérna í lögunum eða frumvarpinu að markmiðið sé meðal annars að auka öryggi leigubifreiðaþjónustu og ég get ekki séð það að sé verið að auka öryggi í þjónustunni. Það sjáum við meðal annars með því að ég get ekki séð það að stöðvar eins og Uber og aðrar sem munu koma inn í landið, að þær munu sjá til þess að það sé þjónusta allan sólarhringinn. Þetta verður svona helgarþjónusta sem mest er að gera, þau munu taka kúfinn af þessu, en þegar ekkert þegar þessi starfsemi er ekki með tapi, að þá verður erfitt eða ómögulegt að fá sér leigubíl. Og það er alveg klárt mál að þetta er mjög gallað frumvarp. Við sjáum það líka, það er til dæmis bara það hugtakið leigubifreiðastöð, það er ekki skilgreint. Við vitum ekki svona hvað það er. Samt er talað um það í nokkrum greinum frumvarpsins og það er talað um að það sé starfsstöð, að það segir þetta í 7. grein frumvarpsins, að svo aðilinn sem fullnægir eftirfylgdarskilyrði getur fengið starfsleyfi samkvæmt þessu ákvæði og það segir í öðrum tölulið hefur starfsstöð hér á landi sem er virk og traust. Hvað þýðir það? Hvað þýðir að hafa virka og trausta starfsstöð? Og svo ef við skoðum frumvarpið, að þá sjáum við það að breytingarnar feli sér afnám skyldu til að hafa afgreiðslu á leigubifreiðastöð. Þannig að við erum þá að tala um starfsstöð sem er virk og traust, en það er engin afgreiðsla þar. Þetta er algjörlega innantómt, algjörlega. Og það er alveg klárt mál, þetta er hálfkaraverk í þessu, þetta frumvarp er hálfkaraverk og raunverulega þarf að skilgreina leigubifreiðastöð og einnig að skilgreina það hvað felst í því að hafa virka og trausta starfsstöð hér á landi. En á sama tíma er afnám skyldu til þess að hafa afgreiðslu á leigubifreiðastöð. Það er ekki neitt. Allir vita það sem að hringja í leigubifreiðastöð og panta sér far með leigubíl. Það verður að vera eitthvað sem svarar á hinum endunum. Og að sjálfsögðu það þarf að vera eitthvað þjónusta í gangi. Og þá hluti sem að tekur þjónustuna með appinu, og ef við tölum það sem er að fara að koma hérna, varðandi Uber, að þá er þetta erlend fyrirtæki
og að sjálfsagt að auka samkeppni, en ég tel að þessi öpp ætti að vera skilyrði í lögunum jafnvel, að það minnst íhuga að það verði íslensk öpp, íslenskur hugbúnaður sem verði notast við. Það er algjör óþarfi að vera að búa til nota ykkur öppi sem eru búin til erlendis og það peningurinn hagnaður fer á endanum á landi. Það er algjör óþarfi. Það er mjög einföld upprunnilega. Þetta er ekkert flókin tölvufræði að búa til svona forrit. Alls ekki á nokkurn einasta hátt. Og það að við erum ekki leigubílstjóri í Reykjavík, hann er ekki í samkeppni við leigubílstjóri í London. Það er bara ekki þannig. Eða þá í Brussel, við tölum innri markaðinn. Hann er ekki að fara að keyra til Brussel. Þannig að það er mjög mikilvægt að það sé þá minnsta kosti þá íslensku og það eru íslensk fyrirtæki sem myndi vera þar á bakvið. Og það er líka mjög mikilvægt að það komi fram hver er það sem er umboðsmaðurinn fyrir þessa þjónustu hér á landi, gagnvart hinu erlenda aðila. Og það er vissulega rétt sem að líka hérna, það er mjög áhugavert sem kemur hérna fram að það er talað 31. grein EES-samningsins að túlka að sé ekki einungis bein mismunun á staðfesturétti, það sé stofnsetningarréttinum. Það er sem ekki verið að hindra þessi leiða til þess að fyrirtækjum er gert erfiðar við að notfæra þennan rétt. Já, ég get nú ekki bara annars séð, mér dettur bara strax við strandveiðarnar. Það er að sjálfsögðu, það er verið að takmarka hér strandveiðar sem ógna ekki fiskistofnum með handfæraveiðum. Og það er gert alveg miskunnarlaust. Mér líktu til að við getum náttúrulega fara óska eftir því að komi tilskipun frá Brussels til að leyfa frjálsar handfæraveiðar hér við land. Og svo er talað hérna atvinnufrelsi, vissulega er þetta atvinnufrelsi, ég er mjög hlynntur atvinnufrelsi og ekki síst í strandveiðunum. Og þessar sömu reglur ættu klárlega að eiga við þar. Ég tel að þetta frumvarp sé ekki nægilega vel unnið og það verður að vera skýrt komið fram að ef að þetta er hérna, það er talað um rekstrarleyfi hérna og þeim að fylgja skyldur og skyldan á að vera sú að þessi boðið upp á þessa þjónustu allan sólarhringinn. Og ég get það alveg á hreinu að á Uber, þeir sem eru að starfa við Uber, þeir eru ekki með virka starfsstöð. Það verður aldrei virk starfsstöð hér á landi með Uber. Það mun ekki vera það, er ekki erlendis og ekki hér. Og það að hafa ekki afgreiðslu, það er verið að afnema hana líka og þessi þjónusta mun raunverulega byggjast á hagkerfinu og það mun ekki fjölskyldur geta lifað á starfsemi leigubílstjóra. Það verða ekki menn í fullu starfi sem að lifa á því í framtíðinni. Og það er fleira sem að telja fram hérna og það er til dæmis í hérna Danmörku að þá er gert ráð fyrir að leigubifreiðastöð megi aðeins selja af leigubifreiðastöð. Já, ef það má aðeins selja leigubifreiðastöð þá þarf að skilgreina það hugtak. Það verður að liggja ljóst fyrir, en það er búið að hola það algjörlega innan, en samt er sagt, jú, þetta er starfsstöð sem er virk og traust og það er engin afgreiðsla. Er það appi sem á að vera virkt þá? Hvernig á að vera kveikt á því allan sólarhringinn? Og ég get tekið dæmi þegar Danmörku sem er líka fjallað um það að einn leyfishafi getur verið á leigubifreiðastöð. Það er að segja að ég get þá verið með mín eigin leigubifreiðastöð sem er virk og traust án afgreiðslu og þannig að það er engin stöð að sjálfsér. Stöð hlýtur að vera það sem margir leigubílstjórar koma saman, skipta með sér verkum, eru ákveðin tíma sólarhringsins og eru á ákveðnum dögum vikunar. Þannig að þetta virðist vera einhvern að fara eins og köttur í kringum heitan eld eða graut án þess að taka á kjarna málsins sem er það, ætlum við að hafa stétt hér sem eru leigubifreiðastjórar eða ekki og þá er spurningin, eiga skilyrðin að vera þannig fyrir hendi að þeir geti lifað af sómasamlegu lífi hérna eða þá á að búa til eitthvað svona stétt sem er í hagkerfinu er að reyna að komast af og þjónusta verður einungis kannski helgar og þegar mest er að gera en ekki á þeim tímum sem að minn er að gera og að augljósmála þá er reksturinn ekki með tapi. Þannig að það verður alveg að vera klárt mál að ef við ætlum að hafa lög um leigubifreiðaakstur þá verður að sjá til þess að þjónusta sé öllum dögum öllum tíma sólarhringsins og alla daga vikunar. En það verður ekki vera mikla skyldur til þess hér í þessu frumvarpi. Heldur bara fyrst og fremst að uppfylla skilyrði frá Brussel og innleiða tilskipun og athugasemdir ESA og ef við skoðum það nánar að þá er alveg klárt mál að við erum ekki milljóna samfélag. Við erum 360.000 manns sem búum hérna og ég get tekið dæmi til dæmis í Noregi eins og kemur fram í frumvarpinu.
það er margt fróðlegt í frumvarpinu, að þar kemur fram að þar eru leigubílstjórar að í Noregi er það þannig að það er nýja regluverki felur meðal annars í afnám fjöldatakmarkana utan þess er heimilt að takmarka fjölda leyfa í sveitarfélögum þar sem þörf er á og íbúafjöldi er undir 20.000 og færri en 80 íbúar á hvern ferkílómetra. Og þá fela breytingar þessi afnám á skyldu til afgreiðslu á bifreiðastöð. Og ég tel að þetta sé að við erum að taka líka tillit til sérstakra aðstæðna á Íslandi, að við erum ekki fjölmennt samfélag og leigubílstjórar, við höfum ekki góðar almenningssamgöngur hérna, þannig að leigubílaþjónustan, við höfum einkabílinn og svo höfum við leigubílaþjónustan. Leigubílaþjónustan spila stærra hlutverk hér en í mörgum öðrum löndum sem er hægt að hoppa í sporvagn, neðanjarðarlest eða strætó sem eitthvað vitir í. En að öðru leyti tel ég að þetta sé ekki nægilega vel unnið frumvarp eins og hér kom fram áður og þarfnast miklu meiri vinnu og raunverulega sem tryggir það á minnsta kosti að ef við ætlum að hafa þetta sem atvinnugrein að þá geti fólk lifað af þessu og þeir sem stunda þá vinnu. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég ætlaði nú ekkert að lengja umræðuna þetta mál, sérstaklega þegar hv. þingmaður ræddi hér áðan öfgafrjálshyggju og taldi þetta frumvarp vera öfgafrjálshyggju. Þá satt ég nú á mér því að mér finnst nú frekar vera öfgaíhaldssemi ef eitthvað er. En ég gat ekki látið hjá líða þegar ég heyrði hv. þingmann nefna það að þetta banna erlend ef ég skildi hv. þingmann Eyjólf Ármannsson rétt áðan í þessari umræðu. Og ég velti fyrir mér, það stefna Flokks fólksins og hvar eigum við að byrja og hvar eigum við að enda í þeim efnum? Er hv. þingmaður þá bara að tala það þegar á við leigubílaakstur eða almennt í deilihagkerfinu, hvað með Airbnb, Spotify, hjólaleigur eða eitthvað annað? Þannig að ég beini þessari spurningu til hv. þingmanns, hvað á hann við með því að banna erlend í þessu samhengi? Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Já, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Virðulegur forseti, ég tala aldrei öfgafrjálshyggju. Síður en svo, ég mjög hlynntur atvinnufrelsi og það eitthvað sem að hv. þingmaður mætti skoða til dæmis varðandi strandveiðarnar. Það aukið atvinnufrelsi og ákvörður hvenær eigum að takmarka atvinnufrelsi. Og ég segi þetta með stofnsendingaréttina, hann sé alveg klár þar varðandi strandveiðarnar. Að banna erlend nei, það sem ég velti fyrir mér er það að þegar við erum að tala leyfisskyldu á íslenskum markaði, hvort það ætti að binda það við íslensk Þarna erum við að tala atvinnustarfsemi sem eingöngu á Íslandi og það ekki sem að kemur í veg fyrir það að við getum skapað skilyrði fyrir það að íslensk og við sjáum til þess að hagnaðurinn af íslenskri atvinnustarfsemi sé verði eftir á Íslandi. Það ekkert mál að gera Ísland að einhverju nýlendu og útibúi, það er minnsta mál í heimi. Og þessi eru ekkert einhver guðsblessun sem kemur yfir heiminn og þeir sem byggu til Uber-appi séu einhverju guðir. Ég bara velti upp að hvort ætti að skoða það, ætti að binda þetta með þeim hætti að það veri þá einhvers konar íslensk íslensk stýring varðandi á þjónustu sem á að veita með hugbúnaði. Af því að við erum núna að tala, það ekki svona skilgreint leigubifreiðastöð og það talað virka starfsstöð. Það vita það allir að appið ekki virk starfsstöð. Hvað leigubifreiðastöð? Er það appið? Nei, það ekki appið. Það það sem þarf að hafa alveg á hreinu. Ef maður hafa leigubifreiðastöð þessa stöð út í heimi, ykkur húsi þar. Nei, auðvitað þarf að vera hérna á Íslandi. Það alveg sama með hugbúnaðinn sem að veita þessa þjónustu. Það að vera einhvers konar íslenskt viðmót. Alveg svo ef ég tek strætó þá með íslensk app sem ég nota þá til að taka strætó. Það tel ég ætti vera svipað varðandi leigubílstjóra. Ætti að vera þá app sem varðandi leigubílstjórana. Kannski hægt að hafa strætóan einhver svona erlent app út í heimi sem að þjóna strætó í Reykjavík. Nei, það sjálfsögðu ekki þannig. Það app sem lítur á íslensku umhverfi og það þannig sem ég lít á þetta. Ég ekkert á móti erlendum appum, bara síður en svo. Það
Það veitir andsvar síðara sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni svarið og biðst afsökunar á því að hafa ekki sagt það einmitt áðan, en það var hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sem talaði um öfgafrjálshyggju, sem ég held að sé mestu öfgarnar í umfjöllun þetta frumvarp sem þau orð sem hér hafa fallið. En aðeins varðandi þetta með erlendu öppin, ég bara hjó eftir því vegna þess að ég held að það sé mjög varhugavert ef við ætlum einhverjum hætti að fara að skrifa það inn í lagatexta, takmarka notkun á einhverju tækni, hvort það sé búið til í útlöndum eða hér á Íslandi. Og út af því að hv. þingmaður kom hér aðeins inn á varðandi strætóappið eða almenningsvagna, þá held ég það væri bara alveg frábært ef það væri alþjóðlegt app, það er að segja, sem að þú tekur niður í símaðinn einu sinni og þú gætir séð hvernig almenningsvagnar væru víða í heiminum. Því það er eitt af því sem gerir manni mjög erfitt fyrir og eitt af því sem gerir ferðamönnum á Íslandi erfitt fyrir einmitt að þau þurfa að hlaða niður íslensku appi og svo þegar komið til Danmörku dönsku appi til að komast inn í það hvernig almenningsvagnarnir virka þar. Og þess vegna held ég að það hafi verið mikið ákall einmitt frá ungu kynslóðinni, sérstaklega kannski, sem mikið að ferðast og notar upp, að geta nota sömu öppin og nálgast þjónustu hér á Íslandi. En það breytir því ekki, auðvitað eru þeir sem að keyra bílana íslenskir eða starfa hér, það er auðvitað ekki hægt að gera það einhvers staðar annars staðar frá. Þannig að ég bara vildi gæta varúð við því að við hugsum það að fara að nota tæknin einhvern veginn sem einhverja annmarka í löggjöf. En það sem ég óttast, eins og ég sagði hérna áðan, einfaldlega er það að þetta frumvarp gangi ekki nógu langt. En ítreka aftur það sem ég sagði líka í ræðu minni, ég styð það þó og held að sé skref í rétta átt. En í mínum huga kannski svolítið lítið hænuskref. Það svarar andsvari síðara sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka seinna andsvar hv. þingmanns. Eins og talaði hér að starfsvandi þá sem með starfsleyfi leigubifreiðastöðvar, að hann hafi starfsstöð sem hér á landi virk og traust og þetta rekstrar, það þarf að veita rekstrarleyfi til þess. Og það er allt í lagi að sá sem með rekstrarleyfi, hann noti sér erlendar hugbúnað. En það þarf líka að skoða það, hver þá með umboði fyrir þessum hugbúnað hér á landi? Hvaða einstaklingur? Hann hlýtur að hafa einhverjar skyldur á umboðsstaðli hér á Íslandi í þeir rekstrarumhverfi sem hér. Að þetta er bundið við íslenskt, þetta er leyfi sem veitt af íslenskum stjórnvöldum á Íslandi. Og það er alveg klárt mál að app er ekki starfsstöð, það bara það ekki. Og það er alveg ljóst að lög leigubifreiðaakstur sem skilgreinir ekki leigubifreiðastöð sem hugtak og hvað það gengur út á, það er ófullnægjandi lög. Og ef það veita rekstrarleyfi til rekstur leigubifreiðar, það sem skylda til að hafa leigubifreiðastöð, það er ófullnægjandi lög. Það verður að vera að vita hvað þetta gengur út á. Og það er sjálfsagt að hafa erlenda, en ég velti þau aftur að við þurfum líka að búa til innlendan hugbúnað, við þurfum að hafa innlend upp, eins og með strætó og önnur upp. Og ég er alls ekki á móti atvinnufrelsi, mér finnst bara svolítið að þegar kemur skipum frá Brussel auka atvinnufrelsi, þá hlaupið upp til hand og fót og komið frumvarp, en þegar verið að krefjast atvinnufrelsis í strandveiðum, hvað gert þá? Nei, þá allt stoppað. Málefnalegu rökin fyrir leyfiskyldunni, þau eru nokkuð skýr. Það þarf að halda rekstrinum út allan sólarhringinn, alla dagvikuna, líka þeim dögum sem lítið er að gera. Og þá þarf að skipuleggja það. Og það er það sem leyfið á að vera grundvall á, ekki bara því að Brussel er að kalla hérna og nei, við þurfum að gera eitthvað, þetta er komið svo flott út í heimi. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínar Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Eyjólfi Ármannsyni fyrir sitt erindi. Ég tala hér sem stórnotandi leigubílaþjónustu og annarra almenningssamgangna þar sem að ég á ekki einkabíl, hef aldrei átt og kæri mig ekki að eyða milljónum í slíkt tæki og tel það vera ákveðin borgaraleg réttindi að þurfa þess ekki. Á undanförnum misserum, undanförnum árum hef ég verið að lenda í miklum vandræðum varðandi leigubílaþjónustu á Íslandi í Reykjavík. Þess eðlis annars vegar að ég fæ ekki leigubíl, ég fæ hann kannski eftir klukkutíma, jafnvel 40 mínútur ef ég er heppin á álagstímum. Þetta hefur verið sérstaklega slæmt núna í færðinu undanfarið og ég skil að það vegna þess að það mikið álag sem óvanalegt, en þetta var líka svona fyrir ári síðan, þetta var líka svona fyrir 1,5 ári síðan.
stundum kemur hann eftir 5 mínútur, en það kemur fyrir að ég hreinlega fæ ekki leigubíl. Þetta er ekki vandamál sem er þess eðlis að það svona, já, ok, óheppilegt, leiðilegt, vegna þess að ég komist ekki heim úr partíi eins og kannski það sem að flestir Íslendingar nota leigubíla til að gera. Þetta þýðir það að ég kemst ekki á fund, ég kemst ekki með börnin mín þangað sem þau þurfa að fara, ég kemst ekki leiða minna. Og þetta er að mínum mati algjörlega óásættanleg staða. Það sem að mig langar til að spyrja hv. þingmann er, nú hefur verið nefnt hér í ræðum fyrir í dag að það sé hægt að auka fjölda leigubíla, auka fjölda leyfa til þess að leysa þetta vandamál og hv. þingmaður nefndi nú að það væri nú ekki mikið mál að gera svona app. Ég held reyndar að það sé mikið mál en allt er hægt ef viljinn er fyrir hendi. Mig langar að spyrja hv. þingmann, ef þetta er allt saman hægt, hvers vegna er það ekki gert? Hvers vegna er staðan þessi? Hvers vegna er ekki búið að bregðast við þessum vanda með öðrum hætti ef það er svona auðvelt? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Já, ég þekki nú ekki nægilega vel til íslenskra leigubílstjóra, en ég veit allan að það getur bara meira vel verið að Hreyfill sé komið með app, íslenskt app. Ég bara þekki ekki, þeir eru með það. Já, þannig að það liggur það fyrir. En ég held þessi stórkostlegt vandamál, þá liggur það fyrir, það er bara gott og blessað. En það er ekkert vandamál í sjálfu sér, þessi app, eða Uber. Það er ekkert mál fyrir Íslendinga að nota Hreyfill-appið eða svo Uber-appið. Það er engin munur þar á milli. En það sem vandinn sem hv. þingmaður var að lýsa var vandamál stéttarinnar sem slíkra. Hún bara, afkoman er einfaldlega ekki nógu góð, þetta er alltaf stopulvinna og það er verið að búa til harkhagkerfi. Þetta mun leiða til ennþá meira harkhagkerfis þegar aðrir geta komið á veg með Uber-appið og fara að keppa við þá sem eru með leyfi í dag. Ég er alveg hlynntur því að opna þetta aðeins upp og reyna að auka þjónustuna. Það er mjög mikið að þessi góð þjónusta á þessu leyti og að sjálfsögum munu leyfin, eða þeir sem eru með alvöru leigubifreiðastöð, svo ég kalli það bara það, sem eru með alvöru starfsstöð og alvöru afgreiðslu, að þeir munu vel geta lifað af hliðina á þeir sem eru með appið. En það breytir því, við þurfum að tryggja ákveðnum hópi manna til að lifa af þessu, til að sinna þessu af þessu fullri vinnu og að þannig að þjónusta sé góð fyrir notendurna og líka að fólk fjölskyldur geti lifa af þessu. Það er það sem skiptir máli og ég hef ekkert á móti erlendum uppi, ekki nokkuð skapaðan hlut og gott að vita það sem komið Hreyfill-appið og ég tel það að fólk þarf að nota sama appi sem kom hérna fyrir ræðu að það er úti á Íslandi. Það er bara ekkert rétt. Það bara er ekki þannig. Ég nota erlendu upp þegar ég tek lestar og sporvagna erlendis og það allt. Það er ekkert mál að skipta app og minnsta mál í heimi að hlaða niður appi, hvort sem þessi íslenskt eða erlend. Og ég held líka að þetta sýnir líka það og þetta er líka með bókasölur og ég tel líka það að þessi komin tími til það að Ísland fara alvöru inn í upplýsingahagkerfið og fara að búa sér til eigið ekosystem hvað það varðar. Ekki endilega alltaf á stól upp á erlenda aðila hvað það varðar. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínar og Gunnarsdóttir. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þó mér finnst spurningum minni kannski ekki endilega hafa verið svarað. Ég átta mig ekki alveg á því hver ástæðan er fyrir því að þetta hefur ekki verið bætt úr þessu. Mér langar aðeins að minnast á það sem var nú nefnt hérna í þingsalnum undir svari hv. þingmanns sem er það að jú, Hreyfill er komið með app og það er mjög langt síðan, það eru mörg ár síðan og þetta app er fullkomlega ónothæft. Það er óáreiðanlegt, það er óaðgengilegt. Það hefur gert það verkum núna í þessu ástandi sem hefur undanfarið að ég nota þetta app mikið af því ég trú á því og er alltaf að bíða eftir að það verði lagað og uppfært. Hreyfill virðist vera meðvitaður það að þetta sé gagnslaust app en það er ekkert í því, það er ekkert gert í því, það er engin hvati til þess að gera neitt í því. Ég hef þurft að hringja á leigubílastöðina til þess að vita hvað er að gerast vegna þess að appið er ýmist frosið, gefur mér rangar upplýsingar eða bara einfaldlega virkar ekki á einhvern annan hátt. Þannig að mér langar aðeins að ítreka spurninguna sem er ef það er ekkert mál, leysa þessi vandamál, hvers vegna hefur það ekki verið gert nú þegar? Og svo langaði mér líka að nefna það sem ég held að sé stórt vandamál hvað þetta varðar og þó ég sé ekki með töfralausnina
þá tel ég alveg ljóst að það kerfi sem við erum með núna, það virkar ekki. Og það er það að framboð og eftirspurnin eftir leigubílum held ég gríðarlega misskipt eftir því hvenær tíma sólarhringsins og annað. Ég held að það er alveg ljóst að það er umfram framboð að degi til og svona kannski ekki álagstímum, en það er verulega mikil, verulega alvarleg umfram eftirspurn á álagstímum. Þannig að ég bara ætla að freista þess að endurtaka spurningunum mína. Hvernig telur hv. þingmaður unnt að leysa þetta með öðrum hætti og hvers vegna hefur það ekki nú þegar verið gert þegar þetta er vandi sem hefur verið uppi hér í áraraðir? Svarar andsvari síðari sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir seinna andsvar sitt. Af hverju er þjónustan svona skyldi? Ég held að ástæðan sé sú að það er krísa í þessari stétt. Það er lítið fólk, þeir sem aka, þeir bera lítið úr býtum og þetta sé orðið eins konar aukavinna í hagkerfinu og það er verið að auka það ennþá frekar með þessu núverandi kerfi. Það er ekki verið að bæta þjónustuna. Ég tel enga líkur á því að einstaklingur sem keyrir með notkun Uber-appsins eða Lyft-appsins að hann muni auka þjónustuna. Það er alveg kristaltært í mínum huga. Ef að auka þjónustuna þá þarf að gera í núverandi kerfi og það er sjálfsagt að auka skal ég segja rekstrarleyfi og bæta núverandi kerfi. Og ég tel reyndar í framtíðinni að þá er alveg öruggt mál og ég búi í samfélagi sem bæði kerfin eru og ég nota alltaf leigubílaþjónustuna, alltaf. Ég meira að biðja að vekja mig á morgnana þegar það þarf að fara í flug. Þannig að það er ekki flóknara en það. En það er alveg klárt mál að þegar þessi uppkoma og þegar komin, þá verður engin starfsstöð. Og það að halda það fram að starfsstöð hér á landi sé virk og traust með notkun appsins, það er bara ekki rétt. Það bara er ekki þannig. Og þannig að það mér finnst svolítið vera að leigubílastöðvar skulu samkvæmt lögum þessum skulu hafa starfsleyfi sem slíkar sem útgefið hefur verið af Samgöngustofu og skilyrðin er að hafa virka og trausta starfsstöð. Það mun aldrei ganga eftir því ef einstaklingur er bara að keyra undir Uber-appinu. Það er bara ekki rétt, það er ekki þannig. Og þetta er bara social dumping eins og heitir. Það munu einstaklega vera að koma, taka kúfinn af þessu þegar mest er að gera, þegar hagnaður á starfseminni, þá munu þeir hoppa inn í og taka hagnaðinn á meðan hinir sitja uppi með taptímann þegar þeir lítið er að gera og þeir þurfa að bíða mjög lengi eftir að fá bíl, að fá ferð. Það mun koma mikið misvægi á milli þeirra sem eru í alvöru með þetta sem atvinnugrein á grundvelli leyfis og hinna sem hoppa inn í þetta öðru hverju á grundvelli appsins. Það er þessi mismunur sem er mjög mikilvæg. Ég veit að í frumvarpinu er reynt að jafna skilyrðin, ég tel ekki nægilega gert. Andsvörum er lokið. Nú er umræðu annað dagskrármálið frestað og tekið fyrir þriðja dagskrármálið, sérstök umræða, kosningar á hausti. Málshefjandi er hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Undanfarnar þrennar kosningar hafa verið haustkosningar 2016, 17 og 21. 2016 var boðað til kosninga 29. október í kjölfar þess að Panama-skjölin voru birt sem upplýsti okkur að einhvers staðar verða peningar að vera eins og núverandi hæstv. Innviðaráðherra komst á orði. Meðal þeirra sem þurftu endilega að geyma peningana sína einhvers staðar voru þáverandi forsætisráðherra og þáverandi og núverandi fjármálaráðherra. Panama-skjölin voru birt þann 3. apríl og leiddu af sér stærstu mótmæli Íslandssögunnar þegar 22.000 manns söfnuðust fyrir framan þinghúsið. Ný stjórn var mynduð og boðað til kosninga haustið. Hvers vegna ekki var boðað til kosninga strax vorið er áhugaverð spurning enn þann dag í dag. Þann 14. september 2017 sleit Björt framtíð stjórnarsamstarfi við Sjálfstæðisflokkinn vegna alvarlegs trúnaðarbrests vegna uppreist ærumálsins. Þá var hins vegar boðað til nýrra kosninga með eins miklu hraði og mögulegt var og fóru fram kosningar til Alþingis þann 28. október 2017. Í það skiptið þótti góð hugmynd að boða strax til kosninga. Það var ekki einu sinni reynt að mynda nýjan meirihluta eða jafnvel minnihlutastjórn. Það var bókstaflega hlaupið aftur í kjörklefana. Eftir skyndikosningarnar 2017 tók ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur við völdum og komu strax upp vangaveltur hvort næstu kosningar yrðu aftur að hausti eða hvort kjörtímabilið yrði leiðrétt. Fátt var hins vegar svör eins og vangaveltur í upphafi árs 2020 gefið til kynna. Þar benti hæstv. forsætisráðherra á að kjörtímabilið væri nú til loka október 2021.
tæknilega rétt að sjálfsögðu. Formaður Sjálfstæðisflokksins sagði að það kostaði, með leyfi forseta, blóð, svita og tár að komast til valda. Af hverju ósköpunum ætti maður að gefa það frá sér hálfu ári áður en lög segja til segir allt til völd þar á bæ. En afstaða fékkst þó að lokum upp úr hæstv. Forsætisráðherra sumarið 2020 enda ekki seinna vænna ef það á að halda kosningar að vori. Næstu kosningar voru hins vegar ákveðnar 25. september 2021 til þess að sleppa við kosningabaráttu í sæmilegu veðri og sæmilegri færð. Haustlægð ógnaði þó kosningadeginum þegar allt kom til alls. Sluppum sem betur fer við það. Önnur rök fyrir haustkosningum, sagði forsætisráðherra, voru að komast fram hjá því sem hefur verið kallað kosningafjárlög. Að kosningar á hausti væru góð tímasetning til þess að losna við þann sið. Það pínulítið öfugsnúið því að fjárlög eru þá tilbúin en án þess að vera birt rétt fyrir kosningar, sem áhugavert. Í nágrannalöndum okkar kjósa Noregur og Svíþjóð að hausti, Finnar að vori, Danir kjósa næst 4. júní 2023 með 4 ára kjörtímabil, fyrr ef boðað skyndilega til kosninga, það svipað fyrirkomulag og hér á Íslandi, því að í raun erum við með sömu stjórnarskrá. Það því augljóst að það hægt að kjósa hvenær sem ársins. En bara af því að það hægt, þýðir ekki að það sé góð hugmynd að kjósa hvenær sem ársins. Þess vegna tel ég mikilvægt að við ræðum það nú strax í upphafi kjörtímabilsins hvenær næstu kosningar verða haldnar. Þó ekki nema bara til þess að koma í veg fyrir geðþóttaákvarðanir það í lok kjörtímabilsins. Því að gefinni reynslu undanfarinna ára verður að segja að haustkosningar eru einstaklega slæm hugmynd. Ekki síst vegna þess að þingið þarf að samþykkja fjárlög fyrir áramót. Það verður að segjast að ef eitthvað fer úrskeiðis í framkvæmd kosninga eða það gengur illa að mynda ríkisstjórn, þá getur það haft ansi afdrifaríkar afleiðingar fyrir afgreiðslu fjárlaga. Allt fjárlagaferlið, takturinn í því, gerir ráð fyrir kosningum að vori. Því verður að spyrja hæstv. Forsætisráðherra sem hefur það vald í hendi sér að ákveða dagsetningu næstu kosninga hvenær þær eiga að vera. Sér í lagi vegna þess að ef það verður ákveðið að halda kosningar að hausti aftur, ef að haustkosningar verða venjan héðan í frá, þá þarf að gera breytingar til þess að takturinn fyrir fjárlögin sé náttúrulegri og geti virkað í þannig umhverfi. En kannski önnur hugsun sem við þurfum. Kannski þurfum við einmitt nýjan takt í kerfið okkar, ef ekki bara heilt nýtt lag. Kannski nefnilega það sem við þurfum að einbeita okkur að ný hugsun þetta. Kannski þurfum við að spyrja okkur hver sé besti tíminn til þess að ganga til kosninga. Kosið til sveitarstjórna á vorin, forseta á sumrin og undanfarið þingi á hausti. En þurfum við ekki að spyrja okkur hvaða tímasetning hentar best og geta svarað af hverju. Ekki út af því hvernig fyrirkomulagið núna eða heldur af því hvernig það hefur verið gert, heldur bara hvernig við getum gert það betra. Það hlýtur alltaf að vera grundvöllur allrar vinnu hérna á þingi að spyrja okkur hvernig við getum gert betur. Og ég spyr því hæstv. Forsætisráðherra og alla aðra flokka hér á þingi, hvenær best að hafa kosningar til Alþingis og af hverju? Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir að hefja máls á þessu máli sem tímasetning kosninga bæði almenn og sértæk. Ég vil segja það að í 3. kafla stjórnarskrárinnar sem fjallar skipan Alþingis og alþingiskosningar segir í 31. grein að þingmenn séu kosnir til 4 ára. Og því verð ég að segja það að ég algjörlega ósammála þeirri túlkun þingmannsins að sú ákvörðun að láta kjörtímabilið vera 4 ár eins og kveðið á í stjórnarskrá sé geðþóttaákvörðun. Það hreinlega stenst enga skoðun og sú ákvörðun að kjósa síðastliðna haust fjallaði bara hreinlega það að kjörtímabil væri 4 ár. En hins vegar höfum við þá heimild sem hv. þingmaður nefndi hér að það hægt að stytta kjörtímabilið með þingrofi og færa þá kjördaginn til vors. Og þá kem ég að spurningu hv. þingmanns sem hann lauk hér sínu máli á sem var hvað besti tíminn til að kjósa. Og í því eru engin náttúrulögmál. Við vitum það sem höfum gengið í gegnum kosningar að vori og kosningar að hausti að kosningar að vori eiga sér rætur að rekja til ákveðins samfélags eins og það var við lýði
nánast byggir á tímaspani bænda í sveitum landsins og í raun og veru það bara okkur ákvörðun á 21. öld að ræða það hér býtu hvaða tími heppilegur, því við vitum það að veðrið ekkert endilega betra að vori en hausti þó að hér hafi verið spár lægðir, það var ágætis veður í aðdraganda síðustu kosninga, ég ferðaðist land allt og nefndi aldrei í nokkrum einustu vandræðum þá, það var ekkert sjálfgefið og það hefði ekki verið sjálfgefið þótt kosningar hefðu verið að vori. Þannig að við getum alveg fallist á það að það engar utanaðkomandi orsakir í svona náttúrunni sem kalla á það að við kjósum að vori fremur en hausti, hvoru tveggja hefur sína galla og kosti, hvað varðar það. Þá kem ég að því sem hv. þingmaður nefndi hér hvað varðar fjárlög og fjárlagavinnu og það finnst mér vera eitthvað sem við eigum að ræða hér á þinginu og það ágætt að við ræðum það einmitt þegar kosningar eru ekki alveg handan við hornið. Hvað getum við gert betur þannig að það sé í raun og veru hægt að kjósa hvenær á sem algjörlega óháð fjárlagavinnu og það ætti að vera mun einfaldara eftir að við höfum tekið upp það fyrirkomulag að vera með fjármálaáætlun, fjármálastefnu og svokölluð rammafjárlög. Það hins vegar alveg rétt hjá hv. þingmanni sem hér ræddi málin að þingmenn sem eru kosnir til nýs þings eru að einhverju leyti settir í erfiða stöðu með að fá allar upplýsingar fjárlagavinnuna í raun og veru að hausti sem var auðvitað mun síðar, getum við sagt þetta haustið vegna þeirra málavaxta sem urðu í Norðvesturkjördæmi og þeirra rannsóknar sem þingið stóð fyrir varðandi talningu atkvæða þar. Þannig að það var kannski að einhverju leyti svona óeðlileg staða sem ég vona svo sannarlega endurtaki sig ekki. En ég velti því fyrir mér að hugsanlega væri hægt að breyta vinnulaginu þannig að þingmenn í raun og veru á fráfarandi þingi hefðu auknar upplýsingar. Þeir eru auðvitað að ræða fjármálaáætlun að vori ef við gefum okkur það að kosningar séu að hausti, sem ég ekkert endilega að segja sé besta hugmyndin. Ég segi það hins vegar að það ekkert síðra en að kjósa vori. Þá getum við velt því fyrir okkur þegar kemur að umfjöllun fjármálaáætlun til tiltekins tíma hvernig við getum bætt það vinnulag þannig að þingmenn sem eru í þingi sem eru að fara frá í kosningum hafi sem gleggstar upplýsingar fyrir þá fjárlagavinnu sem blasir við að hausti. Og þar ég ekki nokkrum vafa að við getum gert þetta betur. En við höfum gert enda þetta kannski ekki mikil reynsla þessu. Ég vil nefna það til dæmis eins og hér kom fram hjá hv. þingmanni, þá kosið að vanda að hausti í Noregi og Svíþjóð, beinlínis alltaf í Noregi því það bara ekkert heimilt að kjósa fyrr, þar bara kjörtímabilið 4 ár hvað sem kemur upp og ekki kosið nema að hausti. Í Svíþjóð samkvæmt kosningalögum kjördagur þingkosninga annar sunnudagur í september en ríkisstjórnin getur ákveðið að láta kosningar fara fram fyrr og síðan eru Finnar með í sínum kosningalögum kjördag í apríl. Í Danmörku þetta hér þar sem í raun og veru forsætisráðherra getur boðað til kosninga hvenær sem á kjörtímabilinu. En ef við horfum til dæmis á Noregi þá kosið þar annan mánudag í september. En frumvarp til fjárlaga svo lagt fram í þinginu í annarri viku októbermánaðar og afgreitt síðari hluta í desember. Þar haldið mjög fast utan langtíma stefnumótun þó að það verði ríkisstjórnarskipti í kosningum. Það haldið mjög fast í það þannig að fjárlögin sem eru lögð fram í október byggir hún algjörlega á fjármálaáætluninni sem samþykkt að vori. Og mér finnst það í sjálfu sér vera það sem við ættum að stefna að því leytinu til að við getum kosið hvort sem að vori eða hausti, en séu kosningar á hausti þá séu ákveðnar reglur sem gildi samspil fjármálaáætlunar og fjárlaga. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þórunn Sveinbjarnardóttir. Frú forseti, það alltaf svolítið skemmtilegt þegar Alþingi ræðir sjálft sig og hvernig sé best að hafa hlutina. En að öllu gríni slepptu þá held ég að þetta sé mjög þörf umræða og gott að taka hana einmitt núna á þessari stundu í upphafi þessa kjörtímabils. Þetta þarf að vera þannig að það sé ekki geðþóttaákvörðun eða nokkur hætta á henni í ferlinu. Og ég get alveg standandi hér, alls ekki þá að tala stefnu Samfylkingarinnar í málinu, en reynsla mín segir mér að kannski sé betra að hafa hlutina fastar í forminu. Kannski ættum við að íhuga að hafa þingkosningar á 4 ára fresti, þingmenn eru kosnir til 4 ára, og hafa það fast eins og Norðmenn gera
og láta svo Alþingi Íslendinga og þingræðið eiga við það ef að til dæmis ríkisstjórn missir meirihluta sinn eða það þarf að koma á minnihlutastjórn. Það kann alveg að vera bæði þingræðislega og lýðræðislega góð aðferð til þess að starfa. Og þá erum við ekki í þessari stöðu sem við höfum fundið okkur í á undanförnum árum. Það er alveg ljóst að haustkosningar, eins og þær hafa verið hér síðustu 2 skipti, henta ekki tempóinu í fjárlagagerðinni. Og við erum ekki stödd þar að fjármálastefna sé þannig plagg að hann haldi óbreytt með ríkisstjórnarskiptum. Það er bara ekki þannig á Íslandi og það verður þá að vera þannig að ríkisstjórnin sem tekur við, hversum hún beri ábyrgð á fjárlagafrumvarpinu. Að því leyti til tímasetningin að vori miklu betri og í betri takti við stjórnsýsluna og starfsemi fjármálaráðuneytisins og það líka veitir styrkari pólitískt umboð til þess að vinna fjárlagafrumvarp í samræmi við fjármálastefnu. Þannig að ég held að við ættum að nýta þetta tækifæri til þess að hugsa þessi mál í grunn og bún, svo ég fái að sletta, og jafnvel að hugsa að breyta algjörlega nálgun okkar á það hvernig við stöndum að þessu hér. Takk. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka þessa umræðu sem svo sem ágæt. Ég verð nú að viðurkenna að ég hef oft heyrt hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson ræða þetta varðandi fjárlögin og það henti illa, þar að segja að kjósa að hausti þess vegna. En ég hélt reyndar að Píratar væru ekki alveg svona miklir íhaldsmenn. Það væri svona erfitt að breyta þessu. Og eins og farið hefur verið yfir hérna, þá þetta þannig að þetta bara með mjög mismunandi hætti í löndunum í kringum okkur. Annars vegar á hausti og hins vegar á vori og það líka þannig að almanaksárið eins, þannig að þau lönd hljóta að vera að glíma við það sama. Og ég held að einmitt lögin opinber fjármál hefðu átt að hjálpa okkur svolítið með þetta. Þetta á ekki að vera eins erfitt og þetta var kannski fyrir einhverju síðan þegar við vorum bara með fjárlög sem við vorum að samþykkja í desember og það var í rauninni eina stefnan í fjármálum ríkisins. Það var ekkert verið að horfa neitt til lengri tíma. En nú erum við þó með fjármálastefnu og fjármálaáætlun og svo fjárlög og það ákveðin pressa og kannski það sem við lentum í núna síðast eftir síðustu kosningar þegar við tók langan tíma að greina úr flækju í einu kjördæminu, sett okkur auðvitað í svolítið sérstaka stöðu. Ég get alveg tekið undir það og það var fullseint sem við lögðum á stað hér í þinginu með að fara að vinna okkur inn í annars vegar fjárlög og þá fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar. En ég get ekki séð að þetta sé stóra vandamálið okkar og skipti öllu máli og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson endaði bara á að spyrja hvenær best að hafa kosningar og ég segi bara þegar kjörtímabilinu lýkur. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Þegar stórt spurt, það oft fátt svör og erfitt svör. En lögin segja kjördagur, almennar reglur Alþingiskosninga skulu fara fram eigi síðar við lok kjörtímabils. Upphaf og lok kjörtímabils miðast við sama vikudag í mánuði talið frá mánaðamótum þó að einstök kosningar hafi ekki farið fram á þeim degi. Ráðuneytið skal auglýsa hvenær almennar reglur Alþingiskosninga skulu fara fram og kjörtímabilið 4 ár. Hvenær á að kjósa og hvenær ekki? Ég held að það væri eiginlega skelfilegast ef við myndum vera að kjósa til alþingiskosningar og sveitarstjórnarkosningar á sama tíma. Það svolítið absúrt. Þess vegna segja að við eigum að hafa þetta fast. En það á vori eða hausti? Hvernig eigum við að fara að ákveða það? Einfalt mál. Látum lýðræðið ráða. Látum almenning ráða. Spyrjum almenning. Af hverju ekki? Hvort vill almenningur í landinu kjósa á vori eða hausti? Og höfum líka og gangum frá því þannig að það sé alveg á hreinu að það sé kosið til 4 ára. Ég held að hringlandahátturinn í því sem hefur verið undanfarið að ríkisstjórn getur sprungast á 1 ári og valdi því að kosningar verða á mismunandi tímum sé
eiginlega versta mynd af lýðræði sem við eigum samt að bera virðingu fyrir. Þannig að ég segi, förum í þjóðaratkvæðagreiðslu, látum almenning ráða því hvort það vill kjósa að vori eða hausti, eða hvort það vilja bara hreinlega kjósa mitt sumar. Þeir ráða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka málshefjanda, hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni, fyrir þessu umræðu og sömuleiðis hæstv. forsætisráðherra fyrir hennar svör. Og ég fagna því að sé tekin umræða það hvað þarf að gera varðandi næstu alþingiskosningar. Það er mikilvægt að verklag þingsins næstu ára sé skýrt í kjölfar kosninga og því er gott að byrja þessu umræðu snemma. En þegar við ræðum alþingiskosningar, eins og kemur fram hérna, að þá hefur umræðan almennt verið hvort það eigi að vera hausti eða vori. Og það er hægt að skeggra þessa tímasetningu nær endalaust því að öllum tímasetningu fylgja kostir og gallar. Eins og kom fram áðan, þá skal hvert kjörtímabil vera 4 ár og í því ferli er eðlilegast að næstu alþingiskosningar séu að hausti. Rétt eins og var síðast. Ef færa á kosningarnar aftur fram á vor, þurfa greinagóð rök að fylgja þeirri ákvörðun og vel má vera að þau komi fram. Vert er að minnast á að ríkisstjórnin er kjörin til 4 ára í senn og kjósendur treysta henni fyrir góðri vinnu allan þann tíma. En við þekkjum öll til þess að geta komið upp atvik sem leiða til þess að kosningar verði haldnar fyrr. En við ákveðum það ekki fyrr en ástæða er til þess. En hefur ekki komið nægilega gild ástæða til þess að stytta löglegt núverandi tímabil. Þangað til annað kemur ljós, þá munum við bara stefna því að halda kosningarnar í samræmi við kosningalög og þetta kjörtímabil verði því 4 ár. Þar af leiðandi getur stjórnsýslan skipulagt sitt starf í samræmi við það. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, þetta er áhugaverð umræða og hún er náttúrulega ekkert ný af nálinni og við erum svo sem ekkert að færast nær einhverju lausn ef að ég skil þessar umræður hér í ett. Við erum vön því að halda þingkosningar á vorin og frá lýðveldisstofnun hafa þar verið 6 undantekningar. Helmingur þessar undantekninga í síðustu 3 kosningum. Forsætisráðherra sagði af sér, ríkisstjórn féll og síðan sat ríkisstjórn heilt kjörtímabil en ákvað að fylgja þessari nýju þróun. Hinar 3 haustkosningarnar, 1949, 1959, 1979, þá ákvaða næstu ríkisstjórnin á eftir að hverfa ekki frá hefðbundnu fyrirkomulagi vorkosningar, styttu kjörtímabilið sitt sem því nemur í 3,5 ár í stað 4. 3 og 3. Þessi venja vorkosningar var ekki tilkomin að ástæðulausu og svo sterkasta eins og hefur rætt hér er svo að fjárlög þess á skylda út desember og við fundum það 2016 og 2017 að fjárlög voru unnin með miklu hraði. Það leiddi til óvissu, þetta er óþægilegt og þetta eykur líkurnar á mistökum. Og næsta ár á dýrmætu kjörtímabili fer gjarnan í að leiðrétta mistök sem gerðu eða vinna upp einhver verk sem maður hefði átt að vinna og voru ekki unnin. Hæstv. ráðherra, forsætisráðherra, sagði fyrir kosningar nú í haust að hún teldi tíma frá septemberlokum til áramóta vera nægan fyrir vandaða fjárlagavinnu. Það má vel vera að það er alveg ljóst að tíminn frá nóvemberlokum til áramóta var ekki nægur fyrir vandaða fjárlagavinnu. Þannig að þetta er snúið. Mig langar að bæta því inn í umræðuna líka. Gallinn við haustkosningar er vegna þess að það er alveg rétt. Þingmenn, og það er ekki ríkisstjórnin ein, þingmenn eru kosnir til 4 ára. Og það skiptir máli líka. Þeir fá umboð kjósenda í 4 ár. En með haustkosningum þá eiga stór hluti þingmanna, þeir sem ekki eru ráðherrar, mjög erfitt með að sinna störfum sínum vegna þess að það er ekki hefðbundið þing. Og það getur varað svo mánuðum skipti fyrir kosningar. Það er líka mikill galli og setur okkur þingmönnum skorður á að sinna okkar verkefni. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka upphafsmanni þessar umræðu fyrir hana. Ég held að það velkist enginn í vafa það að það er heppilegast að kjósa að vori.
Það blasir við og auðvitað er hægt að útskýra það með einum öðrum hætti að þetta skipti ekki máli og þetta 4 árin klárist og klárast og það allt saman. En svona ef að menn kæmu að hreinu borði þá væri kosið að vori. Hvort sem það er fjárlagagerð, undirbúningur, tækifæri nýrra þingmanna til undirbúnings, hvað það kann að vera, allt ber það að sama brunni. En það er líka annað sem að gerist með haustkosningum sem þessum, eins og þær áttu sér stað núna síðastliðið haust. Það er að fyrsta þing þessa kjörtímabils verður hálf undarlegt í laginu. Hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson kom inn á það að hluta hér í sinni ræðu. Við sjáum til dæmis nú erum við stödd 1. mars. 31. mars er síðasti framlagningardagur mála. Málin sem hafa komið fram hingað til hafa nú verið meira og minna af gamla færibandi fyrir ríkisstjórnar og þrátt fyrir það koma hér þingmenn stjórnarflokka upp í röðum og lýsa yfir fyrirvara við hitt og þetta sem lagt er fram. Þannig að þetta fyrsta þing er allt svona hálf undarlegt í laginu. Það er ekki, mér í sjálfu sér alveg sama þó að ríkisstjórnin komi sér sjálfu í vandræði með þessu verklagi. En þetta gerir okkur þingmönnum erfiðara hvað aðhaldshlutverki varðar. Þetta setur þingmálin í þá stöðu að vinnubrögð verða hroðvirknislegri, tími í nefndum verður knappari en æskilegt væri og svona mætti lengi telja. Þannig að ég held að við ættum nú ekki að eyða tími það hér í þessari umræðu hvort það sé betra að kjósa að vori eða hausti. Það er algjörlega augljóst að það er betra að kjósa að vori. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil sömuleiðis byrja á því að þakka upphafsmanni fyrir umræðuna. Hún hefur sannarlega var farin af stað fyrr í vetur vegna þeirra atvika og þeirrar ákvörðunar ríkisstjórnarinnar að hafa kosningar 4 árum eftir hinar fyrri. Ég segi ákvörðun ríkisstjórnarinnar og þar með kannski mótmæli á einhvern hátt orðum hæstv. Forsætisráðherra hér áðan að þetta sé bara einfaldlega vegna þess að kjörtímabilið sé 4 ár og tek þá undir með hv. þingmanni Hönnu Katrínu hér rétt áðan líka varðandi það að það er, ef það á að færa einhver rök fyrir einhverri hefð, þá er það alveg ljóst að það eru kosningar að vori en ekki bara kosningar 4 árum síðar. Þá talaði ríkisstjórnin sömuleiðis það þegar sú ákvörðun var tekin, þá var talað þessa ákvörðun að hafa kosningar að hausti að nýju, ekki þar sem að það væri óhjákvæmilegt, heldur vegna þess að það hentaði ríkisstjórninni betur að sitja lengur. Mig langar aðeins örstutt að nefna þætti sem að ég tel jákvæða við það að kjósa að hausti. Nú byrjaði ég snemma í stjórnmálaafskiptum í unglega starfi og þá var þetta oft svolítið vont. Í námi þá er vorið gríðarlega mikill álagstími, ungt fólk í prófum, þetta takmarkar möguleika ungs fólks til þess að taka þátt í kosningum, kosningabaráttu og gegna sínu lýðræðislega hlutverki sem ég tel mjög slæmt. Það er eins og alveg ljóst, eins og komið við fram í máli allra sem hér hafa talað, þar á meðal hæstv. Forsætisráðherra, að til þess að hugmyndin kosningar að hausti geti gengið upp, þá þarf að gera grundvallarbreytingar, ekki eingöngu á okkar lögum, okkar kerfi við afgreiðslu fjárlaga, heldur hreinlega á okkar þingmenningu. Þannig ég held að við ættum að skoða þetta mál frá réttum enda og kannski byrja þar áður en við tökum ákvörðun að færa kosningar að hausti. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Eva Dögg Davíðsdóttir. Virðulegi forseti. Lýðræðið á ekki að þjóna kerfinu, kerfið á að þjóna lýðræðinu. Í því felst að kerfið þarf að vera sveigjanlegt og geta brugðist við breyttum aðstæðum. Aðstæðum sem við þekkjum hér á landi og vísa ég hér til fjölda alþingiskosninga áratuginn eftir hrun. Síðan þá hefur ýmsu verið komið til leiðar og sveigjanleiki í kerfinu verið aukinn. Og í samhengi þessarar umræðu þá á þetta ekki síst við nýtt lagaumhverfi opinber fjármál og langtíma áætlanagerð í tengslum við fjárlög sem eykur bæði fyrirsjáanleika og lipurð, líka þegar kemur að kosningum, líkt og hæstv. Forsætisráðherra kom inn á í ræðu sinni.
Það er viðtekin venja að líta á kerfið sem ósveigjanlegt og að það skortir nýsköpunargetu og viðeigandi viðbrögð þegar óvæntir atburðir eiga sér stað. Við höfum innleitt ákveðinn fyrirsjáanleika í opinber fjármál með áætlunum til lengri tíma, en við þurfum einnig að halda áfram að byggja undir sveigjanleika kerfisins á sem flestum sviðum. Það er lýðræðinu í hag að við séum í stakk búin að bregðast við ófyrirsjáanlegum aðstæðum. Að því sögðu snúast kosningar ekki fjárlagagerð eða önnur formsatriði. Kosningar snúast undirstöður stjórnkerfisins okkar. Það snúast framar öllu lýðræði og í því ljósi eru ýmsir aðrir þættir en tímasetning á kosninga sem þarf að huga að. Mér finnst til dæmis vert að nefna þörfina á því að efla kosningaþátttöku ungs fólks sem hefur farið dvínandi sé litið til kjörsóknar ungmenna í alþingis- og sveitarstjórnarkosningum síðustu ára. Þetta er mér mikið hugðarefni en er efni í aðra umræðu. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, við störfum í umboði almennings og í þágu almennings. Það er ekki í þágu almennings að kjósa að hausti. Ég leyfi mér bara að fullyrða það hér, en það er klárlega í þágu sitjandi ríkisstjórnar að kjósa að hausti, senda Alþingi heim snemmsumars og hefjast handa við að útdeila fjármunum og stórkostlegum loforðum útgjöld á kostnað almennings. Útgjöld sem eiga að vera hér til umfjöllunar í þingsal. Þetta gerði ríkisstjórnin í aðdraganda kosninga. Þar sem lofað var hinu og þessu, lofað var nýjum geðdeildum, lofað var skýli yfir þyrlur, lofað var nemendabúðum á Flateyri og svo framvegis og svo framvegis. Við horfðum á þetta í aðdraganda haustkosninga og Alþingi var sent heim í frí á meðan ráðherrarnir léku lausum hala. Það er ekki bara fjárlagavinnan sem kemst í uppnám við það að kosið sé að hausti, heldur svo virðist sem haustkosningar henti ekki vinnu við önnur þingmál og henti alls ekki fyrir ráðherra sem að reyna að fóta sig í nýjum embættum. Því samkvæmt uppfærðri þingmálaskrá forsætisráðherra og ríkisstjórnarinnar áttu 97 stjórnarmál að vera komin hingað inn í sal 1. mars. 97 þingsályktunartillögur og frumvörp, en þau eru 17. Þetta er bara staðan. Það er auðvitað rosalegt að fylgjast með málunum koma hérna inn, þar sem við erum hér dag eftir dag eftir dag, þá loksins ríkisstjórnin kom sér saman að hefja hér þingstörf, að fjalla eingöngu þingmannamál og svo send heim, af því það er engin stjórnarmál. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, hér ræðum við eitt mikilvægasta málið í okkar stjórnskipan, kosningarnar sjálfar, grundvöllinn að lýðræðinu, og það er ótrúlegt hvað sú umræða snýst mikið einhverja framkvæmd svo hér inn á þinginu, af því að það er það sem við getum bara skipulagt og koma okkur saman hvernig gerir best, og við erum til þess kosin og eigum að gera það. Þessi umræða snýst lýðræði og það er númer 1, 2 og 3. Það er kannski ástæðan fyrir að þessi kosið að hausti, það er út af því hvernig lögin eru og að við vorum að framfylgja þeim og lýðræðinu. Að við ákvaðum að það var út af svolítið sem var ákveðið að boða til kosninga á kjörtímabili, og þá kom þessi staðu og þá voru svo kosin að hausti stjórnvöld sem störfuðu svo í 4 full ár, nýttu það sem þau voru kosin til. Þannig að við verðum bara að ræða þetta út frá lýðræðinu og svo verðum við sem erum kjörin til þess að fara með þessi ábyrgðarmiklu störf að fylgja því bara eftir og finna leiðir til þess, og við getum vel gert það. Og það var einmitt umræðan hvað lýðræði og kosningar eru mikilvægir sem tafði það að fjárlagavinnan fór hér af stað í haust. Og
Þannig að við þurfum að ræða þetta, finnst mér, meira út frá því hvernig þessi lýðræðislega skipan okkar og hvernig framkvæmd kosningana, en ekki meira út af framkvæmdaratriðis og vinnunni og hvernig við framfylgjum því hér inni, því að það misjafnt eins og var komið hér inn á áðan á mörgum stöðum, í öllum þjóðþingunum, og eitthvað sem við getum bara búið til skipulag og komið okkur saman og eigum alveg að vera þess vaksin til þess að geta gert það, við erum að bjóða okkur fram í þetta. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, varðandi kosningar á hausti, að þá tel ég að það skiptir ekkert rosalega miklu máli hvort það sé á hausti eða vori. Og í þeirri stjórnmálamenningu sem við erum, að þó ef við skoðum Noreg, sem við búum að minnast hér á, að þá erum við gjörólíka stjórnmálamenningu þar. Við búum við átakamenningu, svokallaða, eða adversary politík, á meðan það er samvinnu stjórnmál þar. Og við erum ekkert komin út af þessu fari ennþá, og það ætti auðvitað að vera markmið að við myndum ná því að vera í meiri samvinnu. Síðustu kosningar árið 2017, þar á undan voru í 28. október 2017, og síðasta ríkisstjórn, hún vildi vera út allt kjörtímabil nánast, og það er ekkert við því að segja. En varðandi atriði sem að lítur að, og varðandi fjárlög, að það á að leggja fram fjárlög fyrir næsta almanaksára eftir, og ég nú í fjárlaganefnd og ég veit ekki betur en að sú vinna, hún geti náð fram í janúar. Það er ekkert sem kemur í veg fyrir það. Og fjárlögin þess eðlis að embættismennirnir sem vinna fjárlögin, að þau eru raunverulega þannig að rekstur ríkisins er mjög föstum skorðum. Pólitíkin í fjárlögunum, jú, hún er til staðar, en ég gerir ráð fyrir því að nú er síðasta ríkisstjórn, og nú er þetta ríkisstjórn að hafa tilbúin fjárlög til að móta sína stefnu, þegar þau ætla að vinna saman ef þau heldum þingmeirihluta. Og það er flækist málið þegar komið er að, ef að stjórnarmeirihlutinn hefði fallið, að þá hefði þurft að koma með nýja stefnubreytingu inn í þau fjárlög, og núverandi ríkisstjórn hafi 8 vikur til þess að koma sér saman fjárlög og stjórnarsáttmála, þannig að það var ekki til fyrirstöðu að leggja þau fram á fyrsta fundi sem gert var. Varðandi það að vinnan hafi komið fram í janúar, þá var það sem að ég bara heyrt að hafi séu söguleg fordæmi fyrir. Þannig að ég vil bara að þetta sé núverandi kerfi eins og hefur. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Hæstv. forseti. Ég kem hingað upp aftur til að leyfa mér að vera ósammála því sem kom hérna fram áðan, að það sé ekki mikill munur á færð að vori og hausti. Ég ætla að leyfa mér því að draga fram einn kost við það að hafa kosningar að hausti, því að ég hef lent í frekar miklum vandræðum vegna færðar í mínu kjördæmi núna síðustu vikur. En Norðausturkjördæmi er gríðarlega stórt. Og nú fyrir kosningar höfðu frambjóðendur allra flokka ferðast þúsundir kílómetra til að halda fundi, hitta kjósendur og sinna kjördæminu. Og kosningabaráttur geta staðið í margar vikur, jafnvel mánuði. Ef kosningar eru á vori, má því áætla að frambjóðendur hefji sína kosningabaráttu snemma á nýju ári, rétt eins og við erum að sjá núna í komandi sveitarstjórnarkosningum. En íslensk veðrátta getur sett stórt strik í reikninginn þegar frambjóðendur þurfa að ferðast langar leiðir til að hitta kjósendur. Síðustu daga höfum við fengið að kynnast því hvað íslensku veðurguðirnir geta verið mislyndir. Aftakaveður hafa olli því að hús skemmast, vegir lokast, hlutir og fólk fjúka og valda því að ekki er hægt að ferðast á milli staða. Kjósendur eiga að geta hitt frambjóðendur síns kjördæmis og geta treyst á að komast á kjörstað. Með það í huga þá var hæglega hægt að halda því fram að ákveðið öryggi felist í því að hafa kosningar á hausti. Frambjóðendur geta því treyst í að það sé fært á milli staða og kjósendur geta treyst í eiga möguleika á því að hitta frambjóðendur og komast á kjörstað. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir.
Frú forseti. Frá því í júní í fyrra og fram til desembermánaðar þá var Alþingi í reynd ekki starfandi nema mjög takmörkuðu leyti. Það þýðir að ríkisstjórnin var að mestu leyti til án aðhalds og eftirlits þingsins. Við getum sett þetta í samhengi við sóttvarnapólitíkina. 26. júní voru allar samkomutakmarkanir á Íslandi felldar úr gildi. Þær tóku við sér að 9 mánuði seinna. 3. september voru settar nýjar reglur, 15. september voru settar nýjar reglur, afléttingar 20. október, 5. nóvember var hert, aftur 12. nóvember og inn í desembermánuð. Allan þennan tíma er þing ekki að störfum nema að takmörkuðu leyti. Vegna haustkosninganna og vegna þess að stjórnin tók sér svo 8 vikur í stjórnarmyndunarviðræður óbreytt samstarf. Með haustkosningum þá var eftirlitshlutverk þingsins veikt með afgerandi hætti og það er í mínum huga alvarleg aðgerð ríkisstjórnarinnar gagnvart þinginu. Annar punktur: við afgreiðslu fjárlaga í desember var gert ráð fyrir því að ríkissjóður verði rekinn með 170 milljarða króna halla. Þingið hafi við þessar aðstæður hluta desembermánaðar til að vinna fjárlögin, verkefni sem alla jafna tekur allt haustið og er stærsta verkefni alls haustsins. Til viðbótar ákvað ríkisstjórnin við þessar aðstæður að fjölga ráðuneytum, fjölga ráðherrastólum sem kosta 1,8 milljarð þetta kjörtímabil. Og ríkisstjórnin er eins og við þekkjum orðin svo fjölmennasta í meira en áratug. Til viðbótar þá tóku þessi nýju ráðuneyti síðan ekki til starfa fyrr en 1. febrúar. Kosningar fóru fram 25. september, ríkisstjórnin er mynduð 28. nóvember og ráðuneytið rúlar af stað 1. febrúar. Haustkosningar skiluðu því að þing er í reynd ekki starfandi svo mánuðum skiptir. Starf allra ráðuneyta er senn í hægagangi vegna 2 milljarða króna ráðherrakapalsins. Þetta er sviðsmyndir sem að máli skiptir. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Yes. Já, nú er Bergþór Ólason ekki skráður hér hjá forseta. Já, þá bjóðum við Bergþór Ólason hjartanlega velkominn í pontu. Gjörðu svo vel. Ég þakka hv. þingmönnum og forseta alveg sérstaklega fyrir að hleypa mér hér í pontu. En á meðan ég hlusta á þessu umræðu þá rifjaðist nú upp það sem blasti svo illilega við núna í aðdraganda og í rauninni frá því þingi var frestað fram að kosningum. Það var þessi freistnivandi sem kemur auðvitað fram hjá ráðherrum sem leika lausum hala eftir að þingið er farið frá, eða svona þingið er farið í frí, og við sáum það bara á köflum, þetta var auðvitað misslæmt eftir ráðherrum, en það var á köflum eins og sumir ráðherranna kæmust alla fram úr á morgnana, öðruvísi að dreifa tugum milljarða yfir eins og úr þyrluværi yfir einhverja vini og vandamenn eða hópa sem voru líklegir til þess að fjölga atkvæðum þess tiltekna ráðherra. Þetta er auðvitað ekki boðlegt og þetta er, ég ætla að leyfa mér að segja að þetta er ekki mannlega eðli sem kemur fram þarna. Þetta er bara misnotkun á almannafé. Og það er auðvitað þannig að þegar ríkisstjórnarflokkar í skjóli tímasetninga kosninga fara að ganga ríkissjóð eins og hann sé þeirra eigin kosningasjóður, þá er það ámælisvert. En að því að umræðan, að því ég fékk að koma hér í pontu í seinna skiptið, þakka aftur hæstv. forseta fyrir, hvað þessa ríkisstjórn sem nú situr varðar, þá er hvaða tími sem er góður fyrir kosningar. Mín vegna mætti kjósa milli jól og nýjárs. Fengjum við til þess tækifæri, bara við losnum við þessa ríkisstjórn. Það væri til bóta. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti,
Ég vil hafa það alveg skýrt þegar ég segi að það er hægt að kjósa hverja sem er. Það krefst hins vegar ákveðins aga sem ég hef ekki upplifað að sé til staðar hérna á Íslandi. Miðað við það agaleysi að þá eru vorkosningar eða sumarskosningar byrjun júní þess vegna, eitthvað sem ég held að væri mjög heppilegt. Jafnvel einmitt 4 ára fast tímabil til þess að kannski koma einhverjum svona aðeins aga á ýmislegt annað, þannig að tækifærismennskan hlaupi ekki með okkur í gunur eins og hún gerir hérna reglulega. Ég nú ekki íhaldssamari en það, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir. Lög opinber fjármál hjálpa vissulega, en aftur tækifærismennskan að fara með okkur eins og ég veit ekki hvað. Og það einfaldlega ekki farið eftir þeim lögum. Það bara staðan. Út af þessari sömu tækifærismennsku alltaf. Ég spurði í rauninni einfaldra spurningar. Hvenær best að hafa kosningar? Og svarið að það hægt að hafa þær hvenær sem En við þurfum þá líka að velja hvers konar flæði við höfum í því til þess að stjórnsýslan þurfi einmitt ekki vera sveigjanleg, því að sveigjanleiki stjórnsýslunar yfirleitt yfirvinna og var gríðarleg yfirvinna til þess að vinna upp þau fjárlög sem voru hérna unnin í lok síðasta árs. Það ekkert rosalega heilbrigt heldur. Þannig að mér langar til þess að klára í rauninni þessa umræðu á því að spyrja spurningarinnar beint. Hvenær verða kosningar næst? Því að ef það á einhverjum öðrum tíma en seint vors eða jafnvel snemma sumars, þá þurfum við að byrja aðlaganir strax. Þess vegna spurningin mikilvæg og svarið ennþá mikilvægara. Þá tekur til máls öðru sinni hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, hv. þingmaður sem hér talaði undan mér talaði agaleysi. Ég get alveg tekið undir margt af því sem hann sagði, en meira bregður mér þó við minnisleysið sem hér virðist allsráðandi í þessum sal. Það eins og hv. þingmenn hafi gleymt því að hér var Alþingi sjálft að rannsaka niðurstöður og talningu í einu kjördæmi af 6 og tók sér þann tíma sem það þurfti til þess. Og það að draga stórtækar ályktanir af því varðandi haustkosningar sem hv. málshefjandi gerði ekki, en ýmsir aðrir þingmenn gerðu, það auðvitað fullkomið rökleysi, svo við höldum okkur bæði við minnisleysið og rökleysið sem hér fer uppi. Og það líka kúnstugt að heyra hér þingmenn sem þola ekki að heyra þessa upprifjun á staðreyndum. Það kúnstugt að heyra þá segja að haustkosningar séu gegn almannahagsmunum. Væntanlega þær þó gegn almannahagsmunum í Noregi og Svíþjóð þar sem ávallt kosið að hausti. Ég get sömuleiðis rifjað upp umræðu kosningaloforð, kosningarnar 2007, kosningarnar 2009, kosningarnar 2013. Ég var í framboði í öllum þessum kosningum ólíkt flestum sem hér hafa talað. Þær voru að vori og það var vissulega umræða það að stjórnarflokkar á þeim tíma færu hamförum í kosningaloforð. Þannig að ég held að það sé bara ágætt að við rifjum aðeins upp söguna og ræktum minnið sem mjög mikilvægt að gera þegar við ræðum stjórnmál. Hins vegar finnst mér umræðan ágætt og mér finnst ágætt að heyra hv. þingmenn ræða það í fúlustu alvöru hvort við eigum að skoða vinnulag við fjármálastefnu, fjármálaáætlun og fjárlagagerð í tengslum við breytta tímasetningu kosninga. Mér finnst áhugavert að heyra hv. þingmenn sem ræða hér að við ættum kannski hreinlega að skipta fyrirkomulag og horfa til Noregs. Mér finnst áhugavert þær hugmyndir sem hér koma fram að við þyrftum að skoða betur til að mynda hvernig fjárlagagerð háttað þegar að ræða haustkosningar sem tengist því sem hér var nefnt langtímastefnumótun og stjórnmálamenningu. Þetta umræður sem við ættum að taka áfram. En ég legg til að við spörum okkur það að draga ályktanir vegna þess að við virðumst sum hver hafa gleymt því sem gerðist í gær. Forseti biður fólk að vera ekki að hrópa fram í fyrir ræðumönnum. Til máls tekur undir fundarstjórn forseta hv. 4. þingmaður Reykjavíkur norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég kem hingað upp til að leiðrétta sjálfa mig vegna þess að það komin fram rúmlega 40 mál af þeim 97
sem ríkisstjórnin sagðist ætla að vera búin að leggja fram 1. mars eftir að hafa tekið 2 mánuði í að koma saman ríkisstjórn, eftir að hafa birt þingmálaskrá og eftir að hafa uppfært þingmálaskrána. Þannig að fyrri tala sem ég lét hér frammi reyndist vera röng. Það eru rúmlega 40 ár af 97. Máls tekur hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Ég man það bara ekki hvað hún ert. Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, gjörðu svo vel. Gunnlaugsdóttir. Já, ég vildi koma upp hérna í fundarstjórn líka að því mér finnst við geta gert þá lágmarkskröfu til hæstv. Forsætisráðherra að hún reyni að taka þátt í því samtali sem á sér stað inni í þessum þingsal og þau efni sem hér voru til umræðu. Umræðuefnin voru haustkosningar. Talningin í Norðvesturkjördæmi er ekki afleiðing af ákvörðun þinni og þíns fólks haustkosningar. Umræðuefni laut að því hvaða afleiðingar haustkosningar hafi í för með sér og einhver svona hrokaspuni það sem kom í kjölfarið var einfaldlega ekki hluti af umræðunni. Sérstakri umræðu er þá lokið. Tekið er fyrir annað dagskrármálið, leigubifreiðaakstur, stjórnarfrumvarp. Til máls tekur hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Þingmaður hefur fallið frá ræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðunni því lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Dagskrármál tekið af dagskrá. Af dagskrá þessa þingfundar er tekið 4. dagskrármálið. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið, hegningarlög, barnaníðsefni, hatursorðræða, mismunun og fleira, stjórnarfrumvarp 389. mál, þingskjal 558, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á almennum hegningarlögum, nr. 19/1940, barnaníðsefni, hatursorðræða, mismunun og fleira. Frumvarpið var áður lagt fram á 151. löggjafarþingi en hlaut þá ekki afgreiðslu úr þingnefnd. Það er nú lagt fram að nýju, efnislega óbreytt en með minni háttar lagfæringum á texta. Við undirbúning frumvarpsins hefur meðal annars verið litið til réttarþróunar annars staðar á Norðurlöndum en að auki alþjóðlegra skuldbindinga Íslands, þá sérstaklega alþjóðasamnings afnám alls kynþáttamisréttis og samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Með 1. grein frumvarpsins eru lagðar til tvenns konar breytingar. Í fyrsta lagi er lagt til að við 1. málsgrein 70. grein almennra hegningarlaga bætist nýr töluliður sem gerir það skylt að taka til greina við ákvörðun refsingar hvort brot megi rekja til þjóðernisuppruna eða þjóðlegs uppruna, litarháttar, kynþáttar, trúarbragða, fötlunar, kyneinkenna, kynhneigðar, kynvitundar eða annarra sambærilegra þátta. Þess hluta breytingartillagna má rekja til nefndar Sameinuðu þjóðanna afnám kynþáttamisréttis sem meðal annars hefur beint þeim tilmælum til íslenskra stjórnvalda að 70. grein almennra hegningarlaga verði breytt þannig að það geti leitt til refsiþyngingar
ef brot má rekja til kynþáttar brotaþola. Við þessum tilmælum brugðist með 1. gr. frumvarpsins. Við undirbúning frumvarpsins var aftur á móti ekki talið rétt að takmarka slíka breytingu við kynþátt, heldur álitið rétt að bæta við ákvæðið öllum þeim þáttum sem taldir eru upp í 233. gr. A-laganna hatursorðræðu, enda væru hvatar brotamanns sem eiga rætur að rekja til fordóma eða hatursorðræðu almennt þess eðlis að til þeirra ætti að líta við ákvörðun refsingar. Þessi breytingartillaga tengist 5. gr. frumvarpsins vikið verður að hér á eftir. Með 1. gr. frumvarpsins í öðru lagi lagt til að við 70. gr. almennra hegningarlaga bætist ný málsgrein sem mælir fyrir að jafnaði skuli það varða þyngingar á refsingu ef brotið framið í nærveru yngra barns en 15 ára. Þá litið til þeirra sálrænu og tilfinningalegu afleiðinga sem það getur haft fyrir svo unga einstaklinga að verða vitni að broti. Með 2. gr. frumvarpsins lögð til breyting á 1. málsgrein 108. gr. almennra hegningarlaga, en samkvæmt því ákvæði skal hver sem í atvinnurekstri eða þjónustustarfsemi neitar manni vöru eða þjónustu til jafns aðra á grundvelli þjóðernis, litarháttar, kynþáttar, trúarbragða, kynhneigðar eða kynvitundar sæta sektum eða fangelsi allt að 6 mánuðum. Lagt til að ákvæðinu verði breytt þannig að það veiti öllum þeim sömu hópum sem taldir eru upp í 233. gr. A hatursorðræðu vernd gegn mismunun við afhendingu á vöru eða þjónustu til jafns við aðra. Með 3. gr. frumvarpsins lagðar til veigamiklar breytingar á barnaníðsákvæði 210. gr. A almennra hegningarlaga, en ákvæðið fjallar meðal annars myndefni sem sýnir barn á kynferðislegan hátt. Í fyrsta lagi lagt til að dreifingu verði bætt við upptalningu þeirra verknaðaraðferða sem taldar eru upp í 1. málsgrein ákvæðisins. Þótt nú sé refsivert að afla sér eða öðrum efni sem fellur undir ákvæðið þykir rétt að taka fram berum orðum að dreifing þess sé að jafnaði refsiverð. Þá í öðru lagi að finna skilgreiningu á barnaníðefni eða skilgreiningu á barnaníði samkvæmt ákvæðinu sem felur í sér misnotkun á barni og horfið frá því að telja upp mismunandi gerðir af efni og texta í texta ákvæðisins. Einnig vísað til myndefnis og gildir þá einu hvaða formi það að sama skapi lagt til að klámfengið verði fellt brott enda nái orðið kynferðislegt yfir þá háttsemi, auk þess sem sú hugtakanotkun í tengslum við brot gegn börnum þykir að mörgu leyti úrelt. Í 3. lagi lagt til að brot gegn ákvæðinu sem beinast gegn börnum varði að hámarki 6 ára fangelsisrefsingu í stað 2 ára nú. Við mat á grófleika verknaðar skuli sérstaklega líta til umfangsbrots, hvort lífi barns hafi verið stofnað í hættu, hvort barn hafi verið beitt grófu ofbeldi, hvort barn hafi beðið líkams- eða heilsutjón eða hvort brot sé framið á kerfisbundinn eða skipulagðan hátt. Í 4. lagi lagt til að við 210. gr. A bætist ákvæði sem kveðið á að 1. og 2. málsgrein gildi ekki persónuleg samskipti ungmenna að ákveðnum skilyrðum uppfylltum. Þannig gildi þær málsgreinar ekki þann sem býr til, skoðar eða yfir vörslu sínum efni sem sýnir 15, 16 eða 17 ára barn, en sá sem efnið af hefur veitt samþykki sitt og báðir aðilar á svipuðum aldri og þroskastigi. Það var jafnframt lagt til að 1. og 2. málsgrein gildi ekki heldur börn á sama aldri sem miðlar efnis af sjálfu sér. Í því felst nánar að barn á framangreindu aldursbili refsilaust að búa til myndefni sem fellur undir 1. málsgrein og senda það öðrum einstaklingi að sama skapi móttakanda að uppfylltum sömu skilyrðum. Refsilaust að varsla eða skoða slíkt efni með samþykki þess sem myndefnið enda séu þeir á svipuðum aldri og þroskastigi. Hér rétt að benda á að flókið viðfangsefni að ræða og ekki auðvelt að sameina og vernda þá hagsmuni sem skipta máli þannig að tryggt sé að aðrir verði ekki útnýttir. Verði þessi breytingatillaga samþykkt mun til að mynda verða tryggt að 50 ára einstaklingur samfærir 16 ára barn að senda sér myndir sem sýna barnið á kynferðislegan hátt móttakandinn hvorki heimilt að skoða né geyma myndirnar.
Aftur á móti getur einnig komið upp sú staða að 17 ára einstaklingur sendir 25 ára unnustu eða unnustu slíka myndir og móttakanda þá óheimilt að geyma eða skoða myndirnar án þess að baka sér refsiábyrgð ef komist að þeirri niðurstöðu að þeir séu ekki á svipuðum aldri og þroskastigi. Í einhverju tilvikum kynni það að þykja ósanngjörn niðurstaða. Þessi sjónarmið voru öll tekin til athugunar við undirbúning frumvarpsins. Var niðurstaðan sú að mun mikilvægara að vera að sporna við brotum af því tagi sem nefnt var í fyrra dæminu. Aftur á móti rétt að vekja sérstaklega athygli á þessu atriði og vonandi verður það tekið til gaumgæfilegrar athugunar hjá hv. allsherjar- og menntamálanefnd. Í 5. lagi er lögð til breyting á uppbyggingu 210. greinar A þannig að 2. málsliður 1. málsgrein gildandi laga verða nýrri 4. málsgrein. Það fjallað fullorðna einstaklinga sem sýndir eru á kynferðislegan hátt enda séu þeir í hlutverki barns eða ef líkt er eftir barni í slíku efni þó það sé ekki raunverulegt. Rökrétt þykir að aðgreina brot sem beinlínis beinast gegn börnum annars vegar og hins vegar brota sem fullorðnir eru sýndir í hlutverki barna eða í efni sem ekki er raunverulegt. Fjallar það í aðskildum málsgreinum í frumvarpinu. Áfram gert ráð fyrir að hámarksrefsing fyrir brot af þessu tagi verði 2 ára fangelsisvist. Með 4. grein frumvarpsins er lagt til að við almenn hegningarlög bætist nýtt ákvæði 210. greinar C sem fjalli innbyrðis ítrekunartengd barnaníðs ákvæðanna. Það er 210 greinar A og 210 greinar B lagana. Í því felst að gerist maður sem hlotið hefur refsidóm fyrir brot gegn annarri greininni sekur nýtt brot gegn öðru hvoru þeirra ákvæða eða báðum hefur dómurinn við fyrra brotið áhrif til aukinnar refsinga fyrir því síðara. Það má bæta við refsingu alltaf helmingi hennar, það er 50% miðað við hámarkið. Í ítrekunarheimildinni felst því refsihækkunar ástæða. Með 5. grein frumvarpsins er að lokum lagt til að í stað orðsins þjóðernis í hatursorðræðu ákvæði 233. greinar A helminnar hegningarlaga komi þjóðernis uppruna eða þjóðlegs uppruna. Breytingin í samræmi við tilmæli nefndar Sameinuðu þjóðanna afnefnd kynþáttamisréttis en nefndin hefur litið svo á að ákvæðið í núverandi mynd taki ekki til þess sem á ensku er nefnt með leyfi forseta ethnic origin og svo ábending er réttmæt. Hugtakið eða þjóðlegur uppruni eins og það er hér íslenskað er að vísu ekki skilgreint í alþjóðasamningi afnám alls kynþáttamisréttis. Þó er ljóst að það er víðtækara en hugtakið þjóðerni. Þannig getur þjóðlegur uppruni til að mynda vísa til hóps þar sem fólk deilir sameiginlegri menningararfleifð, uppruna, tungumáli svo dæmi séu tekin. Þá er einnig lagt til að fólki með fötlun verði veitt sú vernd gegn hatursorðræðu sem 233. grein A mælir fyrir eins og ég nefndi áðan var slík breyting ekki talin nauðsynleg forsenda fyrir fullgildingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Hún er aftur á móti mjög í anda hans. Þykir því rétt og tímabært að leggja til slíka breytingu. Einnig er lagt til að kyneinkennum verði bætt við upptalningu 233. greinar A almennra hegningarlaga og með því sé fólki með ódæmigerð kyneinkenni tryggð sama vernd og öðrum mikilvægum hópum. Í samræmi við skilgreiningu laga um kynrænt sjálfræði vísa kyneinkenni til líffræðilegra þátta sem tengjast kyni svo sem kynlitninga, hormóna, starfsemi kynkirtla og kynfæra. Hæstv. forseti, ég hef farið yfir helstu atriði frumvarpsins sem breytingar eru gerðar í því skyni að bregðast við breyttu og samfélagslegu viðhorfum bæði til hatursorðræðu, ýmiss konar mismunar, barnaníðsbrota og fleira. Litið hefur verið til réttarþróunar annarra Norðurlanda og ýmissa alþjóðlegra skuldbindinga Íslands. Að öðru leyti vísast til greinargerðar frumvarpsins og athugasemda við einstök ákvæði. Ég legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar að lokinni annarri umræðu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Suðvesturkjördæmis, afsakaðu. Virðulegur forseti, ég vil byrja að þakka hæstv.
hæstv. Dómsmálaráðherra fyrir þetta frumvarp. Þetta er mjög gott að þetta sé komið fram og það veitir ekki af að taka vel og endilega á þessum málum því þetta er eitt af þeim málum sem okkur ber að tryggja að sé þannig tekið á þeim að það sé strangar refsingar. En ég spyr mig sjálf að því núna er þarna að allt að 6 ára fangelsi fyrir grófleg misnotkun á börnum eða tengdum efnum á neti sambandi við börn og ég spyr mig að því nú virðist oft vera önskan í dómum að fara ekki í hámarksrefsingu. Það sem spyr mér fyrir grófustu brotin á þessu og til að sérstaklega hversu alvarlegt þetta getur afleiðingar þetta hefur fyrir börn og hvort það hefði ekki verið hægt að setja inn í að lágmark 6 ára fangelsi fyrir grófustu brotin vegna þess að þeir sem að brjóta á þessu börnum eru yfirleitt fullorðnir menn sem vita nákvæmlega hvað þeir eru að gera og standa þar af leiðandi þannig að þeir hafa sér engar málsbætur. Þannig að spurningin til þess að tryggja þá að fælingarmáttur sem nógu mikil og að reyna að vernda eins og hægt börnin, hvort það væri ekki þá þörf á því að herða þessar refsingar enn frekar og jafnvel að tryggja það í þessu frumvarpi bara til að það sé lágmark 6 ára fangelsi fyrir grófustu brotin í þessu málum. Þá svarar andsvari hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka þingmönnunum hv. fyrir fyrirspurnina. Það nefnt hér alltaf 6 ára fangelsi og það eins og hv. þingmaður nefnir þá lenska fara ekki í hámarksrefsingu. Það er auðvitað mat dómstóla eftir alvarleika brots hverju sinni og þarna verið að horfa svolítið til þessi refsiramma sem í þeim lögum sem höfðu voru til viðmiðunar á Norðurlöndum til að mynda. Þannig að ég legg það eiginlega svolítið í hendur á nefndinni að meta það þá hvort að hún telur að það þurfi að bregðast við þessu eitthvað sérstaklega. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svörin og ég held að það verði örugglega besta mál að nefndin taki þetta og skoði þetta mál vegna þess að þetta eins og við vitum eitt af því ljótasta sem við sjáum á netinu og eiginlega eins og ég segi til hábæra skammar að það skuli einhvern veginn geta grasserað svona skelfileg mál og svona gróft ofbeldi skuli vera hægt að birta án þess að koma í veg fyrir það. En eins og við vitum að þá því miður erfitt að eiga við netið en ég vona að með því að herða löggjöfina og refsirammann þá sé það einhver fælingarmáttur þannig að menn hugsi sig aðeins tvisvar áður en framkvæma þessu hluti. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, það hægt að taka undir það með hv. þingmanni að þetta eru með ógeðfelldari brotum sem að við að eiga og full ástæða til þess að herða refsirammann eða eins og verið að gera í þessu tilfelli og auðvitað eru væntingar til þess að það hafi einhver fælingarmátt. Það ásamt auðvitað öllu því starfi sem að á sér stað þegar það kemur að kynferðisafbrotum almennt og það auðvitað við gagnvart börnum sem öðrum og ekki meðvitund að þá
erum við auðvitað rík að reyna að stíga ákveðin forvarnaskref og upplýsa börn og aðra til þess að stíga fram þegar slík brot eiga sér stað, þannig að þau geti þá leitað inn til rannsókna eða berist til rannsókna og þá til ákæru og sakfellingar ef að svo ber undir. Það er svona hluti af þessu átaki sem við vorum að ýta einmitt úr vör hér í dag. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna. Mig langar að taka undir þetta frumvarp alveg heils hugar og markmið þeirra sem að það sé að bregðast til samfélagsbreytingum og við þurfum til þeirra brota og þeirra háttsemi sem það fjallar og einnig vekja athygli á því að hér verið að fylgja réttarþróun annars staðar á Norðurlöndunum sem er mjög mikilvægt. Þetta eru lönd sem við berum okkur mikið saman við og einnig að hér verið að sérstaklega litið til nefndar Sameinuðu þjóðanna afnám gegn kynþáttamisrétti og fara að tilmælum þeirra í skýrslu og sem er mjög rétt og það sem kom fram í umræðu hér rétt áðan að mikilvægt að þyngja refsingarnar úr 2 árum í 6 ára varðandi barnaníð og uppbygging 3. greinar hún er endurskoðuð og til mikilla bóta. En mér langar að spyrja hæstv. Ráðherra því þar sem hér þetta frumvarp og markmið þess er að bregðast við breyttum samfélagsviðhorfum varðandi þau brot sem hér er fjallað og þau réttarþróun sem er annars staðar á Norðurlöndunum. Mun hæstv. Ráðherra beita sig fyrir því að lögregluyfirvöld að þau verði fjármunir í þjálfun lögreglumanna og sem munu rannsaka svona brot og líka eftir atvikum þá ákæranda til þess að geta brugðist við þessum samfélagsviðhorfum. Ég held að það er gott að blessa að hafa lögin rétt en það er líka mjög mikið að rannsókn á þessum brotum endurspegli þessar breyttu samfélagsviðhorf sem eiga sér stað nú í samfélaginu og alvarleika þessara brota. Mun að beita sig fyrir því að það verði sett í fjármunir til þjálfun lögreglumanna sem ná til þessara brota og eftir atvikum líka einnig ákæranda. Þá svarar andsvari hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Já, hann er að vitna hér til þess sem er auðvitað mjög mikilvægur punktur í þessum málum almennt og það er með þjálfun rannsakenda í svona málum. Og við höfum bætt verulega við fjármunum í kynferðisafbrotamálaflokkinn á þessu ári, 200 milljónum króna varanleg fjárveiting. Hluti af því er þetta átak sem við ýttum úr í dag hér með kynningu sem er árverkni átak sem nær auðvitað bæði til barna og yngra fólks sem bara samfélagsins alls og við teljum að með aukinni vitundarvakningu í samfélaginu sé hægt að nálgast þessi brot og kannski að koma í veg fyrir að þau eigi sér stað. Það er allavega markmiðið með þessu. Það er alveg ljóst að rannsókn á þessum málum hún krefst mikillar sérþekkingar og þjálfunar. Það er alveg hárrétt ábending hjá hv. þingmanni. Þú tekur ekki fólk beint úr lögregluskólanum eða annað fólk á götunni til þess að rannsaka þessi máli. Einnig tengjast þú oft mikið tölvunotkun og slíku og krefst að því leyti sérstakrar þekkingar og það er einmitt markmið mitt að nýta þessa fjármuni núna til þjálfunar. Það er reyndar stendur yfir þjálfun á svona rannsakendahópi hjá lögreglunni og við ætlum að fjölga í þessum hópi og þetta er átak í því og það fjármagn sem við vorum að fá mun að lokum nýtast einmitt meðal annars til þess að fjölga í hópi rannsakenda og þeirra sem fara með saksókn í þessum erfiðu málum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. Ráðherra fyrir gott svar og það er mikilvægt að setja aukin fjármuni til þjálfunar á lögreglumönnum og eftir atvikum ákæranda líka á þessum málum og sérstaklega rannsakendum sem krefst
ákveðnar sérþekkingar og þetta mjög viðkvæm mál og mér finnst líka mjög áhugavert og það áhrif norrænar réttarþróunar á refsilög á Íslandi, hegningarlögin og líka alþjóðleg áhrif, alþjóðlegar skuldbindingar Íslands. Við töluðum hér peningaþætti og breytingar á spillingarákvæði hér í síðasta mánuði og þessi áhrif eru mjög mikilvæg og þessi brot, til og með barnaníð, sérstaklega varðandi vörslur á myndefni, þetta er í eðli sínu líka alþjóðleg brot. Við lifum á tímum internetsins og annað slíkt, en er ekki líka, svo ég spyr ráðherra beint að því, er ekki líka mikilvægt að alþjóðasamvinna lögreglunar við lögregluyfirvöld á Norðurlöndunum sem hafa sérþekkingu á þessu, að það sé líka lögð áhersla á þessa alþjóðasamvinnu og þá norræna samvinnu til að afla þekkingar frá öðrum ríkjum. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, aftur hittir hv. þingmaður svolítið naglann á höfuðið í þessu. Þarna er einmitt mál sem að þarf að ávarpa alveg sérstaklega og skoða og á ekki bara við þennan brotaflokk heldur mörg önnur sakamál sem uppkoma og tengjast alþjóðlegri brotastarfsemi og eins og skýrslu sem við höfum fengið bera með sér frá lögregluna, þá erum við búið við vaxandi vandamál hvað að þessu snýr og einmitt það víðtækari heimildir sem að lögreglan þarf að fá til þess að geta tekið bæði þátt í samstarfi, tekið á móti upplýsingum, geta veitt upplýsingar og unnið úr upplýsingum frá öðrum lögregluliðum. Þetta er mjög takmarkandi þáttur í dag og ég er með á málaskrá frumvarp sem að einmitt mætir þessu sjónarmiðum og ég vænti þess og vonast til að við getum klárað það fyrir vorið. Einn hv. þingmaður hefur fallið frá andsvörum og er andsvörum því lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég styð þetta frumvarp hæstv. Dómsmálaráðherra og vil geta lagt mitt af mörkum í umræðum hér til þess að það geti orðið að lögum hið fyrsta. Mig langaði til að fjalla þann þátt frumvarpsins, þar sem 3. grein sem lýtur að þeim breytingum sem er verið að gera á hegningarlögum varðandi barnaníðsefni. Við vitum það auðvitað að framþróun tækninnar hefur ekki eingöngu jákvæðar afleiðingar í för með sér og ein af þeim alvarlegri er sú að það er orðið mun auðveldara en áður var að verða sér úti barnaníðsefni á netinu sem og að dreifa því. Og þessi brot er í dag umfangsmeiri, þau eru skipulagðari og þau eru því miður í einhverjum tilvikum og mörgum vil ég leyfa mér að segja grófari en áður. Og framleiðsla og dreifing barnaníðsefnis er í ákveðnum tilvikum beinlínis framin í skipulagðri glæpastarfsemi. Þetta er iðnaður með mikla fjárhagslega veltu og iðnaður þar sem brotið er kynferðislega gegn börnum með skipulögðum hætti, eins einkennilega og ógeð ömurlega það nú hljómar. Staðan kallar á að þetta ákvæði hegningarlaganna verði uppfært og verði uppfært með þeim hætti sem mælt er fyrir í frumvarpi hæstv. Dómsmálaráðherra og þannig getur þetta ákvæði náð fram tilgangi sínum. Þegar að dómar fyrir brot gegn þessu ákvæði eru rýndir þá sést að þegar stórfelld brot hefur verið að ræða þá hafa sakborningar verið með tugi þúsunda mynda og myndefnis í sínum vörslum. Tugi þúsunda. Í einhverjum tilvikum mjög ung börn og afar gróf kynferðisbrot. Í þeim veruleika að refsirammi er að hámarki 2 ár fyrir þessi brot gefur augaleið að refsingarnar geta ekki speglað alvarleika brotanna. Refsirammi nær
einfaldlega ekki utanum hinn allra stærstu málin að umfangi eins og þau birtast í rannsóknum lögreglu í dag og stærri þá í þeirri merkingu að sakborningar eru með svo mikið magn af þessu efni. Þeir eru með meira af því en var bara fyrir einhverjum árum síðan vegna þess hve aðgengilegt efnið og þess vegna verður löggjafinn að fylgja þróuninni á eftir. Og ég ætla að hlífa þingsal við því að ræða það hvað má sjá á svona myndum og á svona myndskeiðum en þekki það úr fyrra starfi mínu. Með þessari breytingu sem hæstv. Dómsmálaráðherra að leggja til að þá fengjum við refsiramma sem á svipuðum slóðum og á Norðurlöndunum. Og ég hef sjálf skoðað þróun lagasetningarinnar á Norðurlöndunum að þessu leyti og eins og ég segi að við erum með þessu á pari við löggjöf Norðurlandanna. Og það líka sjálfstætt atriði og sjálfstætt sjónarmið að það sé samræmi í lagasetningunni því lögregla vinnur saman þvert á landamæri í þessum málaflokki eins og öðrum brotum og ekki síst þeim brotum sem að fara fram með eða í gegnum netið. Mig langar til að nefna aðeins þróunina varðandi þessa brotastarfsemi eins og sérstök spjallsvæði á netinu sem hafa auðveldað fólki samskipti og leið leit að þessu efni. Á þessum svæðum hafa menn ekki aðeins deilt barnaníðsefni með öðrum heldur jafnframt í einhverjum tilvikum lagt á ráðin það að brotið verði með tilteknum hætti gegn barni til þess að horfa síðan á það þegar brot framið gegn barninu. Þannig að brot gegn viðkomandi barni felst þó annars vegar í því að það verður fyrir þessu kynferðislega ofbeldi og hins vegar í því að efni sem sýnir þetta brot verður aðgengilegt öðrum brotamönnum á netinu. Og það auðvitað þannig að það eru ekki síst börn og aðallega börn í viðkvæmri stöðu sem eru í mestri hættu gagnvart brotum af þessu tagi og börn vil ég leyfa mér að nefna í ákveðnum löndum og svæðum þar sem þessi iðnaður hefur þrifist. Ég myndi líka vilja nefna almenna notkun snjallsíma sem eitt atriði, að gerendur sem brjóta kynferðislega gegn barni eiga auðveldara en áður með því að taka leið ljósmyndir eða myndskeið af brotinu. Og þegar við hugsum barnaníðsefni þá erum við held ég oft með hugann við svona þennan skipulega anga þessara brota. En þetta getur auðvitað líka átt sér stað við þær aðstæður þegar kynferðisbrot einfaldlega framið gegn barni inni á heimili þess og á hálfu nákomins aðila jafnvel innan fjölskyldunar. Þannig að hér hefur tæknin því miður haft þá skuggahlið að gerendur í barnamisnotkunarmálum svo kölluðum í einhverjum tilvikum sjálfir að framleiða efni eins og þetta til eigin nota. Ég ánægð með að sjá, svo við förum inn í orðalag ákvæðisins, að hér lagt til að orðinu dreifir verði bætt við fyrsta málslið 1. málsgreinar 210a. Þannig að núgildandi orðalag ákvæðisins talar að sé refsivert að afla sér eða öðrum barnaníðsefnis en núna það sérstaklega tilgreint að það sé líka refsivert að dreifa efni sem þessu á annan hátt. Það aðeins annar bragur á því orðalagi heldur en að afla sér eða öðrum. Og ég geri ráð fyrir að ástæðan hér að baki sé að aukin útbreiðsla barnaníðsefnisins felst einmitt ekki síst í því að menn eru inn á spjallsvæðum til dæmis að dreifa efni sem þessu til mikils fjölda manna í einu og jafnvel ótilgreinds fjölda manna. Og þess vegna eigi að nota orðið dreifir með þeim hætti í ákvæðinu núna í staðinn fyrir að tala að afla sér eða afla öðrum. Jákvæð breyting með að leggja til sérstakt ítrekunarákvæði þannig að sé maður dæmdur
fyrir brot gegn þessu ákvæði að þá megi hækka refsingu allt að helmingi. Og þetta þjónar auðvitað þeim augljósa tilgangi að það sé tekið fastar á þeim sakborningum sem hafa áður verið dæmdir fyrir svo alvarleg brot. Það er í mínum huga einfaldlega heilbrigð og skynsöm refsipólitík. Og hér finnum við líka í þessu frumvarpi sjónarmið sem á að líta til við það hvernig við metum alvarleika brots og það er sömuleiðis jákvætt í mínum huga og mjög af hinu góða. Hér er í frumvarpinu ákvæði sem varðar refsileysi í þeim tilvikum þegar unglingar kannski sem eru í kynferðislegum samskiptum eða kærustupur eru að senda myndir sín á milli, að það sé ekki verið að refsivæða þá háttsemi. Virðulegi forseti, mig langar til að nefna nú þegar ég er búin að tala hversu ánægð ég er með það að þetta frumvarp hæstv. Dómsmálaráðherra sé hér fram komið, þá langar mig til að nefna það að í ljósi þess að undirliggjandi eru gríðarlega miklir hagsmunir barna af betri vernd laganna að ég hefði viljað sjá þessar réttarbætur verða að veruleika fyrr. Og svo hefði hæglega geta orðið því að það var í nóvember árið 2020 sem hér var lagt fram frumvarp breytta skilgreiningu á barnaníðsefni og með nýjum refsiramma fyrir þessi brot. Og þetta frumvarp sem ég lagði fram fékk jákvæðar viðtökur, það fékk jákvæða umfjöllun af hálfu allra umsagnaraðila og meðflutningsmenn komu þar að auki úr öllum flokkum. Og svo það sé sagt að þá var hæstv. Dómsmálaráðherra vitaskuld ekki komin í það ráðherraembætti á þeim tíma. En hér hefði ég haldið að þessi málaflokkur hefði getað notið góðs af því að það mætti gerast að frumvörp óbreyttra stjórnarandstöðuþingmanna geti stundum orðið að lögum. Og ég ætla að fá að leyfa mér þetta vegna þess að síðan hafa fallið dómar í málum og það skiptir máli vegna þess að þessi löggjöf er vitaskuld ekki afturvirk en þetta eru góðar og jákvæðar og heilbrigðar og þýðingarmiklar réttarbætur sem hæstv. Dómsmálaráðherra leggja hér til og það er einlæg ósk mín að þær fái að verða að lögum hér á Alþingi núna og sem fyrst. Við munum til dæmis öll eftir umfjöllun Kompáss fyrir 2 árum síðan sem sýndi einmitt rækilega fram á þörfina á þetta atriði að íslensk löggjöf verði á pari við það sem tíðkast á Norðurlöndunum og þess vegna er engin ástæða til að bíða með að vinna þetta mál sem varð engu að síður reyndin með það frumvarp sem ég er hér að vísa til. Og ég held að það hefði nú líka getað sparað þinginu vinnu að vera ekki með 2 nánast eins mál til meðferðar á sama tíma. Það hefði getað sparað starfsfólki í ráðuneytisins vinnu og það hefði getað sparað vinnu hér í þessu húsi og það hefði getað leitt til þessara breytinga fyrr. Það eru ákveðin atriði hér sem hafa bæst við síðan og ég fagna þeim, ég styð þetta frumvarp og ég bind vonir við að það verði að veruleika. Önnur atriði þessa frumvarps ætla ég að fá að tjá mig síðar. Það er þá þau atriði sem að varða ákvörðun refsingar og sjónarmið refsiþyngingu. Það er að segja þegar brot er talið vera svokallaður hatursglæpur og það er þá að taka það til greina við ákvörðun refsingar. Síðan er það rýmkun á því hvað löggjafinn skilgreinir og telur til hatursglæpa og mér sýnist að breytingin sé þar þá sú að það sé alveg skýrt að þjóðlegur uppruni fá að falla þar undir. Og síðan þessi breyting sem varðandi mismunun og umfjöllun fötlun. Ég verð að viðurkenna að ég hef ekki farið djúpt yfir þessa þætti frumvarpsins en vildi sem sagt brýna hæstv. Dómsmálaráðherra, þakka honum fyrir það að leggja hér fram þetta frumvarp en brýna hann og hvetja hann til dáða og að það er ósk mín að þetta mál fái góða umfjöllun í allsherjarnefnd og verði svo í forgangi hjá ríkisstjórnarflokkunum þau mál sem að hér fái framgöngu, fulla meðgöngu og verði að lögum því ég tel að sú breyting sem varðar
barnaníðsefnið, hún eigi einfaldlega ekki að bíða lengur. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Frú forseti, ég vil taka undir með þingmönnum sem hér hafa komið upp til þess að fagna þessu lagafrumvarpi sem hæstv. Dómsmálaráðherra kynnir hér fyrir þingheim í dag og mælir fyrir breytingu á almennum hegningarlögum er varða barnaníðsefni, hatursorðræðu og mismunun. Og eins og fleiri sem stigið hafa hér í ræðustól fagna ég því sérstaklega að hér sé komið fram frumvarp til laga breytingu á hegningarlögum er varðar barnaníðsefni og líkt og fram kom í flutningsræðu hæstv. Dómsmálaráðherra þá er hér að ræða viðbrögð bæði við tæknibreytingum, samfélagslegum breytingum og sömuleiðis ákalli almennings að lagaumhverfið bregðist þá harðar og skjótar við því sem við höfum verið að sjá á undanförnum árum sem er aukning á dreifingu á efni er sýna börn í kynferðislegu eða beitt grófu kynferðislegu ofbeldi. Og því er það fagnaðarefni að sjá þetta frumvarp hér í dag og sömuleiðis líka það sem varðar hér refsingu sem er hér lengd með þessu lagafrumvarpi og ég styð þetta frumvarp heils hugar er varðar það. Mig langar líka til þess að koma aðeins inn á það sem hér er líka sömuleiðis, það er margt annað hér líka í þessu ágæta lagafrumvarpi hér, kemur inn á bæði breytingu á orðalagi þjóðerni og sömuleiðis líka hvort að hatursorðræðu að ræða þegar sem rekja megi til þjóðernisuppruna eða þjóðlegs uppruna, trúarbragða og kyneinkenna, kynhneigðar, kynvitundar og annarra sambærilegra hátta. Og þessu fagna ég líka mjög og mér finnst að þarna séum við að stíga góð skref og vera sambærileg Norðurlöndunum þegar kemur að hatursorðræðu og útvíkka það ákvæði hegningarlaganna er snýr að hatursorðræðu. Og í því samhengi þá langar mig til þess að minna á frumvarp breytingu á hegningarlögum sem ég mælti fyrir hér 19. janúar á síðasta ári er varðar bann við afneitun helfararinnar og þar má í því frumvarpi sem sú sem hér stendur mælti fyrir þar að þá var það í raun og veru viðbragð við óhugnanlegri þróun sem við sjáum í Evrópu þar sem hatursglæpum hefur fjölgað mjög er varðar hatursorðræðu líka og það er nátengt byggða á gyðingaandúð, múslimahatri, kynþáttafordómum og kynþáttahatri, sömuleiðis öðrum glæpum gegn öðrum trúarbrögðum sem hefur fjölgað á ógnarhraða í aðildarríkjum Evrópuráðsins. Og mér sýnist að hér sé líka komið til móts við þessa þróun og því ber að fagna líka, en það er í því samhengi hægt að benda á ársskýrslu Evrópunefndar gegn kynþáttafordómum eða ECRI-nefndarinnar frá árinu 2019 og þar koma fram skýrt svart og hvítu hversu mikil og hröð fjölgun glæpa byggða á hatursorðræðu sem við erum að fjalla hér í þessu frumvarpi sem byggir á þjóðernisuppruna eða þjóðlegum uppruna og sömuleiðis trúarbrögðum, kyneinkennum eða þess háttar málum. Og mér langar líka af því að með þessu frumvarpi sem hér er verið að mæla fyrir í dag þá er bæði verið að vísa til lagahefðar í nágrannalöndum okkar en sömuleiðis líka til þeirra alþjóðlegu sáttmála sem við höfum undirgengist og löngu orðið tímabært að við komum inn í okkar lagabálka eins og til að mynda
alþjóðasamnings afnám alls kynþáttamisréttis sem var fullgildur af Íslands hálfu árið 1967 og tók gildi 4. janúar 1969. Þannig að hér gríðarlega gott frumvarp að ræða og ég ætla ekki að hafa ræðu mína mjög langa en ég styð þetta mál heils hugar og óska þess að allsherjar- og menntamálanefnd háttvirt hún afgreiði þetta mál hratt og örugglega sín megin frá og að máli hljóti allt góða afgreiðslu hér í þinginu enda gríðarlega mikilvægt mál að ræða og eins og háttvirtur þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir kom inn á hér áðan vegna sinna fyrri starfa að þá hefur það verið nokkuð brýnt nú nokkra ára skeið að bregðast við þeirri óhugnanlegu þróun sem átt hefur sér stað varðar kynferðisofbeldi og á börnum og dreifingu á hvers konar myndefni á barnaníðsefni. Þannig að ég ítreka stuðning minn við málið og óska því góðs gengis hér í þingsal. Þá tekur til máls háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti. Mig langar til þess að segja nokkur orð varðandi tiltekinn þátt í þessu frumvarpi sem að varðar breytingu á ákvæði hatursorðræðu. Þessar breytingar eru gerðar til þess að mæta tilmælum nefndar Sameinuðu þjóðanna afnám alls kynþáttamisréttis og það vel. Vandamálið sem ég sé það að þetta ekki sú breyting sem þarf að gera til þess að koma skikki á þessi mál í okkar kerfi. Það sem vandamálið framkvæmd laganna en ekki endilega löggjöfin sjálf. Þetta ákvæði hefur verið í lögum árabil núna en þau mál þar sem hefur verið rannsakað, jafnvel bara rannsakað eða hvað þá ákært, hvað þá dæmt fyrir brot gegn þessu ákvæði eru teljandi á fingrum annarrar handar. Ég tel ekki að þessi orðalagsbreyting muni bæta réttarstöðu fólks á Íslandi nema framkvæmdin verði bætt. Og þar greinilega mjög mikið verk að vinna og sennilega vandinn ansi djúpstæður og væri mjög ánægjulegt að sjá einhverjar áætlanir varðandi það. Og mig langar til dæmis að benda á umsögn Mannréttindaskrifstofu Íslands við þetta frumvarp þegar það kom fram hér áður. Varðandi það að þetta ákvæði þannig að sá sem misgert við þarf ekki einu sinni að kæra brotið. Það þannig í hegningarlögum að oft það skilyrði fyrir rannsókn og ákæru að sá sem brotið á fari fram á það. Það ekki varðandi þetta ákvæði. Og jafnvel þrátt fyrir það og þrátt fyrir það að við öll séum vitni, jafnvel á degi hverjum, að mikilli hatursorðræðu í samfélaginu, þá mjög lítið. Það mjög lítið tilkynningar til lögreglu. Það mjög lítið að lögregla taki þessi mál upp. Ég svo sem þekki engin dæmi þess. Og í umsögn Mannréttindaskrifstofu Íslands kemur fram að þau hafi heimildir fyrir því að lögreglan hafi neitað að taka við ábendingum brot af þessu ákvæði. Þannig held ég að þessi breyting leysi ekki þann vanda sem við stöndum frammi fyrir. Ég hef ekki trú á því að þetta auki réttarvernd fólks gegn hatursorðræðu á meðan framkvæmdin óbreytt. Það kannski fyrst og fremst þetta sem ég vildi koma hérna framfæri og kannski bara hvetja ráðherra til þess að setja fram skýra áætlun að lagfæra þessa framkvæmd. Mér skilst að einhverju leyti að framkvæmdin sé réttlætt með vísan í eina dómi sem ég veit
sem hefur fallið varðandi brot að því er varðar kynþátt eða þjóðerni sem féll að ég held árið 2007, eitthvað svoleiðis. Þar sem var mjög augljóst brot að ræða og óumdeilanlegt og að sá dómur stuðst við þann dóm í túlkun á lagaákvæðinu sem er kannski vandamál sem þarf að skoða líka út af fyrir sig. Ég er ekki viss að það sé þörf á aðkomu þingsins hvað það varðar. Ég held að þetta sé verkefni sem að bíður stjórnvalda, fyrst og fremst hæstv. Dómsmálaráðherra, að kafa í. Það þarf að kafa í framkvæmdina á þessu lagaákvæði, það þarf að kafa í ástæðurnar, það þarf að kafa eftir ástæðunum fyrir því að þessu ákvæði er ekki beitt, þrátt fyrir að við vitum það öll að hér þrífst mikil hatursorðræða og eins og staðan er í dag fer hún oft óáreitt. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég tel að þetta frumvarp vera fagnaðarefni fyrir réttarvörslukerfið í landinu og hér er svo sannarlega verið að bregðast við breyttum samfélagsviðhorfum og breyttu samfélagi á tíma upplýsingabyltingarinnar og tíma internetsins. Og einnig sýnir þetta frumvarp það að hve mikilvægt er að fylgjast með réttarþróun á Norðurlöndunum og alþjóðlegri þróun í refsirétti. Og þetta er frumvarp sem er viðbrögð við tilmælum frá nefnd Sameinuðu þjóðanna afnám kynþáttamisréttis. Og ég fagna því að það sem kemur frumvarpið virðist vera mjög vandað og fagna því að það er talað líka í umfjöllun greinana er farið yfir löggjöf eða minnst á lagagreinar og á hinum Norðurlöndunum 4 sem er mjög gott fyrir það sem eftir að vinna með þetta í framtíðinni og það sýnir það hversu mikilvægt norrænt lagasamstarf er og ég held að þetta að samvinna líka við lögregluyfirvalda sem að rannsaka máli sé mjög mikilvæg svo að þessum lögum verði gefið inntak sem að það á skilið í réttarvörslukerfinu og við rannsókn mála. Og ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir ansvarið sem hann veitti hér áðan þegar hann spurður það. Það er eitt sem ég sakna hérna frumvarpinu og það er það að það var lagt fram frumvarp hérna í nóvember 2020 sama efni, eða leitar að 3. grein frumvarpsins og það hefði verið eðlilegt að minnast á það og fjalla það frumvarp í frumvarpinu. Hér, það var vissum án greinarinnar það þegar unglingar eru að skipta á milli myndum sem er í 4. greininni en það var með sömu refsiheimild, sömu ítrekunarheimild og sömu verknaðarlýsingu og líka með þyngingu refsingar. Hér er réttarbót og hér má líka taka fram að við göngum varðandi hatursumræðuna að þá er gengið lengra en á hinum Norðurlöndunum að þar er talað kyneinkenni í íslensku löggjöfinni þessu frumvarpi en það er hliðstætt lagaákvæði ekki að finna í refsilöggjöf annars staðar á Norðurlöndunum það við göngum lengra hvað það varðar. En hér er bæði verndarhagsmunir mjög mikilvægir sem eru börn og líka varðandi hatursumræðuna gríðarlega mikilvægt að Ísland standist alþjóðlega samþykktir hvað það varðar og rannsóknin sé á heimsmælikvarða og ég veit að þegar Ísland tekur þátt í alþjóðasamstarfi að þá getum við verið best í heimi eða að minnsta kosti reynt að vera það og ég vonast til að þetta verði til bóta til framtíðarinnar og ekki síst hvað varðar rannsókn og ákærur á þessu sviði. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, gjaldfrjálsar heilbrigðisskimanir, þingsályktunartillaga, 10. mál, þingskjal 10, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég mæli fyrir máli sem yrði til mikilla hagsbóta fyrir allan almenning á Íslandi og ef að líkum lætur fyrir ríkissjóð líka. Það er tillaga til þingsályktunar gjaldfrjálsar heilbrigðisskimanir en hún hljóðar svo:
Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að hefja vinnu við að innleiða heilbrigðisskimun fyrir alla 40 ára og eldri á 3 ára fresti, þeim að kostnaðarlausu. Ráðherra upplýsi Alþingi framgang vinnu við innleiðingu heilbrigðisskimana á vorþingi 2022. Almennar heilbrigðisskimanir, þar sem að farið yfir hina ýmsa þætti í heilsufari fólks, hafa lengi tíðkast, ekki hvað síst hefur efnaðra fólk nýtt sér þetta og valdamenn víða lönd eru reglulega sendir í slíka skimun. En við Íslendingar, ekki fjölmennari þjóðin við erum og vel stæð efnahagslega og með töluverða samkennd, ættum að vera í stakk búin til þess að veita öllum borgurum landsins slíka þjónustu. Kostnaðurinn við framkvæmdina myndi svo væntanlega skila sér tilbaka í bættri heilsu og meðal annars með því að fyrr yrði hægt að grípa inn í þegar að ástæða til, en það vel þekkt staðreynd að besta fjárfestingin í heilbrigðismálum eru forvarnir. Því fyrr sem að hægt að bregðast við, þeim mun ódýrara. En auðvitað snýst þetta fyrst og fremst líf og heilsu fólks. Að bæta heilsu landsmanna og bjarga mannslífum. Við höfum sýnt það, Íslendingar, að við getum tekið okkur saman stór verkefni, meðal annars á sviði skimana og bólusetningar nú í kórónuveirufaraldrinum, sem að gengu afskaplega vel fyrir sig og með almennri þátttöku. Auðvitað þekkjum við líka dæmi skimanir sem að hafa ekki gengið sem skildið, þar sem að gallar í skipulagi heilbrigðiskerfisins hafa sett strik í reikninginn, til dæmis eins og varðandi krabbameinsskimanir sem að hefur verið mikið rætt að undanförnu. En við sjáum þó að þetta hægt. Þetta hægt með samtakamætti og góðu skipulagi og auðvitað með ákvörðuninni að gera þetta. Það grundvallaratriði. Í forsætisráðherratíð minni stofnaði ég sérstaka ráðherranefnd lýðheilsu. Það vegna sem ég leit svo á að þetta væri það mikilvægt atriði fyrir allt samfélagið að það kallaði á sérstakar nefndir ráðherra til þess að fylgja því eftir. Og í heilbrigðisstefnu sem nú hefur verið samþykkt til ársins 2030 einmitt sérstaklega fjallað mikilvægi þess að fyrirbyggja sjúkdóma og lögð áhersla á bætta lýðheilsu og færð fyrir því rök að slíkt sé ekki aðeins mikilvægt af heilbrigðissjónarmiðum heldur líka hagkvæmt. Með almennum heilbrigðisskimunum, þar sem að fólk yrði boðað eða því boðið að koma í skimun á 3 ára fresti, fæst ekki aðeins aukið aðhald fyrir hvern og einn sem hefur þá vegna hvata og áminningu hvað betur mætti fara og hvernig megi vinna því að bæta heilsu sína, heldur einnig gefst þannig möguleiki á grípa fyrr inn í þegar að sjúkdómar eða aðrar heilsufarslegar hættur steðja að, sem að eru þetta gríðarlega mikilvægt og stundum spurning líf og dauða. Og við sem þetta fámenn, samheldin, velstæð þjóð, eigum að geta gert þetta fyrir alla landsmenn. Og með því bjargað mannslífum, lengt lífaldur Íslendinga og bætt líka lífskjör, líðan fólks með því að það fái betra tækifæri til að fylgjast með heilsu sinni, áminningum hvað betur megi fara og möguleika á viðbrögðum í tæka tíð þegar þörf á.
Þetta fæli í sér alveg sérstaka heilsubót fyrir tekjulægra fólk sem hefur síður efni á því að kaupa slíka skimun sjálft en það er þegar boðið upp á svona þjónustu á Íslandi. Og eins af því að nú er oft vikið að mikilvægi þess að líta á annars vegar áhrif á karla og hins vegar konur þegar lögð eru fram frumvörp, þá má minna á það að karlmenn hafa reynst tregari til að leita til læknis eða eftir aðstoð heldur en konur, og þar með væri þetta ekki hvað síst hvati fyrir þá, en auðvitað á þetta við alla, óháð kyni og öllum öðrum þáttum, nema, það er getið aldur. 40 ára aldursviðmið, þetta hefjist á þeim aldri og það er ekki úr lausu lofti gripið. Þar höfum við litið til fordæma frá öðrum löndum, þar sem að fólk er fyrst og fremst hvatt til þess að fara í svona skimanir þegar það hefur náð þeim aldri, komið á 50-aldur, en þó höldum við þeim möguleika opnum, bendum sérstaklega á það að ástæða sé til þess að gefa yngra fólki tækifæri til að leita eftir slíkri skimun ef að tilefni þykir til. Og eins geti fólk óskað eftir því með samþykki læknis að vera kallað í skimun aukalega, þar að segja ekki bara þessum 3 ára fresti en þegar að sérstakar aðstæður kalla á að mati læknis þá sé hægt að hafa þessar skimanir tíðari. Með þessu móti má ætla, meðal annars í ljósi reynslunar sem ég gat hér áðan af vel skipulagðri skimunar og bólusetningar herferð vegna kórónuveirufaraldursins, að mjög verulegur hluti þjóðarinnar myndi fylgjast betur með heilsufæri sínu en nú er, og að í mjög mörgum tilvikum yrði hægt að grípa inn í þegar þörf er á fyrir en ella. Og það getur falið í sér mjög verulegan sparnað. Við erum ekki að leggja til hér aðgerð sem á endanum muni kosta skattgreiðendur mjög verulegar upphæðir, heldur kannski miklu frekar að spara peninga, þó að aðalatriðið, eins og við gátum áðan, sé auðvitað heilsa og líf fólks og að verja það. Lagt er til að fyrirkomulagið verði með þeim hætti að þeir sem að uppfylla kröfur geti boðist til þess að veita þessa þjónustu. Þannig með öðrum orðum ekki gert ráð fyrir því að ríkið sjálft taki þetta allt að sér, þó er ríkið fjármagnið það, en að menn geti boðið fram þessa þjónustu og uppfylli þeir skilyrði, þá geti sjúklingarnir valið hvert þeir fara. Og ég segi sjúklingar, ég er hér reyndar að tala um allan almenning, þar að segja þeir sem eru að þiggja það að fara í skimanir, þeir geti valið hvar það er gert. Og með þessu skapast auðvitað ný tækifæri í uppbyggingu á sviði heilbrigðisþjónustu á Íslandi. Fleiri starfsmöguleikar fyrir heilbrigðisstarfsfólk og hvati til þess að gera hlutina vel. Bjóða upp á þjónustu á föstu verði, því að ríkið greiðir fast verð. Bjóða upp á þessa þjónustu á því verði sem að ríkið telur ásættanlegt, en keppa leið, vera í samkeppni það að veita góða þjónustu. Ég sé fyrir mér að þetta svona víðfeðm aðgerð geti haft mjög mikil og jákvæð áhrif á sviði íslenskrar heilbrigðisþjónustu og haft því áhrif að efla hana til muna. Svoleiðis að þetta mál er dálítið sérstakt að því leyti að það er jákvætt á allan hátt
og það mætti kannski velta því fyrir sér hvers vegna þetta hafi ekki verið gert fyrr. En nú er tíminn til að ráðast í þetta. Við höfum séð að þetta er hægt og ég held að það sé ekki margir sem hafa efasemdir mikilvægi þess, gagnsemi og líklega gera flestir sér líka grein fyrir hagkvæmni þess að fylgjast betur með heilsu fólks og stuðla að aukinni lýðheilsu. Svoleiðis að þetta er gott mál á allan hátt. Ég vona að það fái hraðan framgang hér í þinginu og að ráðherra og ráðuneytið geti hafist handa sem fyrst við útfærsluna. Ég geri mér grein fyrir því að ríkisstjórnir vilji yfirleitt fá að leggja fram mál sjálfar og veigra sér við að samþykkja frumvörp sem að koma frá öðrum. Þess vegna er þetta lagt hér fram í formi þingsályktunartillögu sem að heilbrigðisráðherra er falið að klára útfærsluna á þessu og leggja svo fram málið þegar það er tilbúið. Að því sögðu legg ég til að þessi tillaga gangi til velferðarnefndar Alþingis. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. framsögumanni framsöguna og þetta er gott mál í alla staði sem að hér er mælt fyrir og ég meðflutningsmaður á málinu. Það sem ég langaði að bæta við til viðbótar við það sem kom hér fram hjá hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni er stutt frásögn af grein sem birtist í nýjasta tölublaði Læknablaðsins. Þar er rætt við Eirík Örn Arnarsson, prófessor emeritus við Læknadeild Háskóla Íslands, sem er jafnframt sérfræðingur í klínískri sálfræði. Þetta er í kjölfar grein eftir Eirík Örn Arnarsson birtist í eins og ég segi, nýjasta tölublaði Læknablaðsins, þar sem hann leggur til að það ætti að skima fyrir þunglyndi á unglingastigi grunnskóla og hjálpa ungmennum sem sýna einkenni að takast á við erfiðar hugsanir. Þetta og í þessari grein kemur fram hversu miklum árangri er hægt að ná með því að stíga snemma inn í þau vandamál sem að myndast á þessum mikla umbrotatíma í lífi hvers unglings. Og ég held að þó að þetta sé afmarkaður þáttur sem hér er fjallað í þessari tilteknu grein Eiríks Arnar, þá er þetta auðvitað sama hugsunin og við erum að fara fram hér þingmenn Miðflokksins. Það er að stíga fyrr inn í til að spara kostnað í heilbrigðiskerfinu á seinni stigum, en auðvitað fyrst og fremst til þess að bæta líðan borgara þessa lands með því að auka líkurnar á því að það sé hægt að komast fyrir alvarleg veikind á seinni stigum með einfaldri greiningu og mögulega meðferð á frumstigum þess sjúkdóms sem kann að ræða. Mér langar hér örsnöggt að grípa niður í viðtalið við nefndan Eirík Örn Arnarsson, þar sem segir, með leyfi forseta: „Stigveldisaukning verður á geðlægð ungmenna í 9. bekk. Kynjamunurinn fer að koma fram en þunglyndi er helmingi algengara meðal stúlkna en drengja. Við 18 ára aldur er talað 15% ungmenna hafi lifað meiri háttar lotu geðlægðar. Þetta er auðvitað til mikils að vinna ef við náum að koma málum þannig fyrir á víðara sviði, og því miður þá er þetta ennþá ekki svona framkvæmdin sem að Eiríkur er að lýsa hér að væri skynsamleg, eins og segir í þessu viðtali sömuleiðis, með leyfi forseta: „Það er tilhneiging til að beina athyglinni að þeim sem eiga við vandamál að stríða og reyna að hjálpa þeim, en minni til að koma í veg fyrir að vandamálin grafi sig.“ Og þetta er akkúrat kjarninn í því sem að hér ræðir, að við reynum að einbeita okkur meira af því að stíga inn í snemma, fyrirbyggja, þetta eru forvarnir, og ég held að það sé í rauninni sama, Eiríkur Örn Arnarsson talar þetta út frá sálfræðinni
og því að skima alla unglinga með það að markmiði að ná vonandi verulegum árangri í að fækka þeim sem verða fyrir alvarlegri geðlægð snemma á lífsleiðinni og þar með minnka verulega alvarlegar afleiðingar á seinni stigum máls. Því að það segir hér sömuleiðis, með leyfi forseta, það kom í ljós við eftirfylgni ári eftir námskeiðið, og námskeiðið sem sagt það sem hópurinn var settur í, sem hafði áður farið í gegnum skimun, að þau sem sátu það ekki, samanburðarhópurinn, voru 5 sinnum líklegri til að hafa þróað með sér lotu geðlægðar á þessu eina ári en hinn sem það sátu. Þau sem sátu námskeiðið ekki, þar sem hafði verið reynt að grípa inn á fyrri stigum, voru 5 sinnum líklegri til þess að þróa með sér lotu geðlægðar. Og þetta segir okkur bara það hvað er til mikils að vinna ef að þetta eru skilaboðin eða niðurstöðurnar sem koma úr svona afmarkaðri tilraun á hóp sem er auðvitað þeirrar gerðar að á einhverjum tímapunkti fara allir landsmenn eða þeir sem ná aldri í gegnum þennan hluta lífsleiðarinnar. Og ef að það væri raunhæft að ná jafn miklum árangri og þarna er lýst, þá er þetta eiginlega alveg borðleggjandi ef að hægt er að yfirfæra nálgunina á fleiri þætti heilbrigðiskerfisins að ganga til þess verks. Og ég bara þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð fyrir það að leggja þetta mál hér fram og að ég fá að vera meðflutningsmaður á því að ég held að þetta sé þeirrar gerðarmál að ef að það klárast ekki núna, þá mun það klárast næst og þá verður ríkisstjórnin bara að fá tækifæri til að leggja það fram í sínu eigin nafni eða vinna þessari framkvæmd eins og hér er lagt til. Því að það er alveg sama hvort það er horft til þess fjárhagslega og þá sérstaklega hvaða langtíma fjárhagshagsmuni ríkis og fyrirtækja og heimila landsins varðar eða hvort það er horft til heilbrigðis landsmanna, að þetta mál verði það að veruleika mun margborga sig fyrir land og þjóð. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, afnám vasapeningafyrirkomulags, þingsályktunartillaga, 47. mál, þingskjal 47, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir þingsályktun um afnám vasapeningafyrirkomulags. Ekki fyrsta, ekki annað. Þriðja, fjórða sinn. Með mér á málinu eru hv. þingmenn Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson. Og tillagan hljóðar svo að Alþingi ályktar að fela félags- og vinnumarkaðsráðherra að leggja fram lagafrumvarp til breytinga á lögum um málefni aldraðra fyrir árslok 2022 sem tryggi afnám svokallaðs vasapeningafyrirkomulags og að lífeyrisþegi sem flytur á dvalar- og hjúkrunarheimili hann haldi óskertum lífeyris- og bótagreiðslum frá Tryggingastofnun ríkisins. Markmið frumvarpsins verði að aldraðir fái notið lögbundins fjárræðis og sjálfræðis. Er það ekki með ólíkindum, virðulegi forseti, að þegar við erum komin á endastöð og erum að taka síðasta æviskeiðið okkar, æviskeið sem á að vera uppskeruhátíð okkar eftir að hafa unnið og lagt okkar til samfélagsins, að við skulum ekki fá að halda reisn. Það er enginn að tala þá sem eru komnir með heilabilun, Alzheimer eða eitthvað og geta ekki í rauninni séð sín fjármál sjálfir. En þeir eiga samt sem áður aðstandendur og aðra sem gætu hugsanlega
aðstoða þá við að greiða það sem að þeim ber miðað við þá þjónustu sem þeir eru að sækja til hjúkrunarheimila eða dvalarheimila. Það hlýtur að vera og hægt að sjá kaldhæðnina í því að vera komin á efri ár, uppskeru tíma ævinnar og þurfa að biðja peningana sína í formi ölmusu, eins og maður sé einhver unglingur eða smákrakki heimi á pappa og mömmu að biðja vasapening. Virðulegi forseti, þetta er vægast sagt algjör lítilsvirðing við eldra fólk og ég leyfi mér að spyrja, hvernig stendur á því að ég er að mæla fyrir málinu hér í 4. sinn? Það ætti öllum að vera ljóst að þetta er sanngirnis- og réttlætismál og það hlýtur að liggja í hlutarins eðli að það er algjörlega bannað að ráðast svoleiðis að manni þó maður þurfa að nýta sér opinbert búsetuúrræði eða búsetuúrræði hjá einkareknum aðilum að maður eigi bara að vera sviptur bæði sjálfræði og fjárræði með þessu móti. Hendandi í mann einhvern 70.000 krónum ríflega á mánuði og gerðu bara við það sem þú vilt, sjáðu til. Þú færð ekki meira hér, ágæti eldri borgari sem að þarft að nota hér þjónustu. Virðulegi forseti, við í Flokki fólksins, við höfum ímugust á svona framkomu við fólk, bara algjörlega. Við tölum hér ítrekað með mannréttindi og allt það sem að því tjáir að nefna, en hvar eru mannréttindi eldri borgara þegar ævistarfið þeirra er tekið og greiðslurnar sem það fær, hvort heldur sem það eru launið þeirra eða frá almannatryggingakerfinu, hvað annað sem er? Þeir fá vasapeninga á gammalsaldri. Í greinargerð með þessari þingsályktun þá einmitt kemur fram að við erum búin að mæla fyrir þessu. Ég hef mælt fyrir þessu máli 3 undangengin ár. Hugsa sér, á síðasta kjörtímabili. Þannig að, og mig langar að segja með leyfi forseta að Landssamband eldri borgara hefur í mörg ár beitt sér fyrir því að breytingar verða gerðar á lögum málefni aldraðra númer 125 frá 1999. Þannig að eldri borgarar haldi sjálfstæði sínu og fjárhagslegu sjálfstæði óháð heimilisfesti. Í 5. kafla laganna þá er fjallað kostnað við öldrunarþjónustu. Þar er einnig fjallað þátttöku heimilismanna dvalarheimila í greiðslu þess kostnaðar. Þegar einstaklingur flytur inn á dvalar- eða hjúkrunarheimili þá fellur réttur viðkomandi til ellilífeyris niður. Hann þarf einnig að greiða fyrir dvöl sína ef tekjur eru yfir 107.165 krónum á mánuði eftir skatta. Ef tekjur einstaklingsins skyldu nú rjúka algjörlega upp í 128.512 krónur á mánuði, þá getur hann átt rétt á ráðstöfunarfé eða vasapeningum sem á árinu núna, sem að nýlega gengi í garð árinu 2022, eru að hámarki, virðulegi forseti, 83.533 krónur. Heyr, eldri borgari sem búin að eyða allri ævinni að vinna, erja jörðina og skila til okkar samfélagi sem við ættum öll að geta, eiga og mega vera stolt af. Er það virkilega svo að þetta sé þakklæti sem stjórnvöld er að senda þessu fullorðna fólki? Er þetta öll virðingin, virðulegi forseti, fyrir fullorðna fólkin okkar hérna? Pabba, mömmu, afa, ömmu. Ég skammast mín fyrir stjórnvöld sem koma svona fram. Það er ekkert hægt að gera neitt annað, virðulegi forseti. Kostnaðarþátttaka er umtalsverð þegar fólk er komið á dvalar- og hjúkrunarheimili og margir verða nær af öllum sínum tekjum þegar ellilífeyririnn fellur niður. Afleiðingin er sú að fólk þarf á flestum tilvikum að láta vasapeningana, þessa 83.000 krónur á mánuði, duga fyrir öllum öðrum útgjöldum, öllum sínum útgjöldum. En með tillögu þessari þá er lagt til að ríkisstjórninni verði falið að leggja fram lagafrumvarp sem tryggi sjálfræði og fjárræði aldraðra einstaklinga þegar þeir fara inn á hjúkrunarheimili og að greiðslu þátttöku íbúa á dvalar- og hjúkrunarheimilum verði breytt þannig að íbúar haldi lífeyrisgreiðslum sínum og greiði milliliðalaust fyrir húsaleigu, mat og annan kostnað sem fylgir heimilishaldi. Almennar reglur þá heilbrigðisþjónustu sem veitt er á heimilunum verði þó óbreyttar. Gert er ráð fyrir að íbúar geti átt rétt á húsnæðisbótum og kostnaðarþátttaka einstaklinga á dvalar- og hjúkrunarheimilum verði tekjutengd og falli niður hjá þeim sem hafi lágar tekjur. Flokkur fólksins hefur ítrekað kallað eftir því: hættiði að skattleggja fátækt. Hættiði að skattleggja og skerða fólk
sem á í erfiðum og margir hverjir ómögulegt með að ná endum saman. Hverslags samfélag er það, virðulegi forseti, sem við lifum í þegar er verið að tala jú, við erum ein af 10 ríkustu þjóðum í heimi, en við skulum samt skattleggja fátækt. Við skulum samt múra fólkin í fátæktargildrum. Við skulum samt vera vanþakklát við það sem þeir hafa lagt til málana í gegnum ævistarfið. Við skulum refsa þeim fyrir að vera gömul. Eru þetta skilaboðin, virðulegi forseti? Ég segi já, skilaboðin eru skýr vegna þess að það liggja fyrir í rauninni rannsóknir sem hafa verið gerðar á því hvernig fólk breytist í sínu atferli inn á hjúkrunar- eða dvalarheimilum þegar það fara að halda sjálfstæði sínu og reisn. Þegar það fara sjálft að ákveða hvernig það fer að því að borga fyrir sig og sinna sínum skyldum eins og það hefur gert í gegnum allt lífið. Og árið 1989 þá fekk Halldór Sigurður Guðmundsson, forstöðumaður þáverandi Dalbæjar og Dalvík, hann fekk leyfi heilbrigðis- og tryggingamálaráðuneytis til að breyta hluta Dalbæjar heimilis aldraðra á Dalvík í vandaðar þjónustu íbúðir. Hann skrifaði skýrslu til heilbrigðisráðuneytisins og stjórnar Dalbæjar í október 1990, nokkrum mánuðum eftir að tilraunaverkefninu lauk. Tilrauninni var ætlað að gefa öldruðum kost á að halda fjárhagslegu sjálfstæði, sem sagt, virðulegi forseti, halda reisn, halda áfram að vera sjálfráð og stolt. 4 karlar og 4 konur tóku þátt í þessari tilraun og niðurstöðurnar voru að þátttakendur í tilrauninni sýndu aukna virkni, félagslífi jókst og ferðir út í bæju urðu fleiri. Þessi tilraun, hún leiði líkur að því að hið hefðbundna dvalarheimilisform sé neikvætt og hafi alið af sér ótímabæra hrörnun einstaklinga. Hvað er það, virðulegi forseti, sem er verra en að hafa ekki lengur tilgang eða langanir til þess að taka þátt? Hversu erfitt er það að vera amma, afi, langamma, langafi og geta ekki vegna örbirgðar, vegna þess að búið að taka allt af manni og maður hefur ekkert fjárhagslegt sjálfstæði, hvað þá burði til þess vegna þess að maður er skattlagður í fátækt. Hvaða reisn er það og hverslags líðan er það hjá eldra fólki sem hefur ekki ráð á því að gleðja börnin sín, taka þátt. Við erum öll gjafmeld. Við viljum fá að gefa jólagjafir. Við gleðjumst yfir að fá að gefa afmælisgjafir. Við bara hreinlega, það er bara tilgangur í tilverunni okkar að fá að gefa af okkur og fá að gleðja aðra. En hugsa sér hvernig þessu fullorðna fólki, mörgum hverjum, er gjörsamlega meinað með því að múra það svo rækilega inni að það fær rúmar 80.000 krónur á mánuði í vasapening. Eins og hver annar smákrakki heimi á pabba og mömmu. Starfshópur afnám vasapeningafyrirkomulagsins hann var skipaður í maí 2016, sem sagt fyrir rétt nær 6 árum síðan. Að þáverandi félags- og húsnæðismálaráðherra Eygló Harðardóttur, en hann hefur ekki enn skilað niðurstöðum sínum. Já, ætli þetta sé eini starfshópurinn sem er hangandi yfir einhverju í 6 ár án þess að skila nokkrum sköpuðum hlut af sér? Nei, ég leyfi mér að efast það. En í svari félags- og jafnréttismálaráðherra árið 2018 afrakstur starfshópsins kom fram að vinna hópsins, takið nú eftir, virðulegi forseti, við skulum taka eftir í hvað kom fram þarna árið 2018, að vinna hópsins var enn á undirbúningsstigi. Vinna hópsins var enn á undirbúningsstigi. Afnám vasapeningafyrirkomulagsins hefur verið á döfinni í mörg ár án þess að þær hugmyndir hafi skilað sér í neina handföstu. Árið 1990 var sambærilegu fyrirkomulagi í Danmörku breytt. Lífeyris- og bótaþegar sem bjuggu á stofnunum, þeir héldu sínum tekjum en borguðu fyrir sig sjálfir. Það hafði ekki endilega í för með sér að þeir hefðu meira fé handa á milli, eðli málsins samkvæmt, að gera þeir það ekki neitt. En það þýddi að þeir höfðu fjárhagslegt sjálfstæði. Þeir höfðu sína reisn. Og með þessari þingsályktunartillögu þá er því beint til félags- og vinnumarkaðsráðherra að endurskoða strax vasapeningafyrirkomulagið þannig að aldraðir haldi sjálfstæði inni á stofnunum í eins ríkum mæli og kostur er, svo að sem minnstar breytingar verði á högum fólks og háttum þegar þarf á breyttu búsetuúrræði að halda. Virðulegi forseti, við vitum öll að það er nógu erfitt
þegar við erum komin á þann stað í lífinu að við þurfum að viðurkenna vanmátt okkar gagnvart því að búa ein. Að við getum ekki lengur í rauninni verið ein og þurfum að leita aðstoðar annað og við þurfum að leita í ný búsetuúrræði. Það er alveg nógu erfiður þröskuldur að stíga yfir. Það tekur mikið af fullorðnu fólki langan tíma að stíga yfir þann þröskuld. En virðulegi forseti, ég vona það að við þurfum ekki í Flokki fólksins að mæla fyrir þessu einfalda sanngirnismáli sem eldri borgarar hafa kallað eftir árum saman og talað fyrir daufum eyrum. Og virðulegi forseti, ég var með smá fótaskortur á tungunni, ég var næstum búin að segja fyrir daufum eyrum, en ég held að það geti alveg átt jafnvel við eins og daufum eyrum í þessu tilviki, því að það er bara eins og þessi rómur, hann heyrist ekki. Þeim er bara alveg nákvæmlega sama. En ég vona að gamla góða ríkisstjórnin sem var hér á síðasta kjörtímabili og verið sitja enn, að hún sé komið með heyrnartæki og hún heyri vel ákallið út í samfélaginu og réttlætiskallið eftir því að fólk sem þurfa að nýta sér búsetuúrræði annars staðar en heima sé ekki svipt sjálfstæði sínu, fjárræði sínu og geti þar að leiðandi verið mun virkara í félagsstarfi, félagslífi af því að þeim líður svo miklu betur. Og að lokum, virðulegi forseti, þá ætla ég að vísa þessu máli til hv. velferðarnefndar. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, tillaga til þingsályktunar afnám vasakomufyrirkomulags er með það markmiði að aldraðir fái notið lögbundins fjárræðis og sjálfstæðis. Nú eru fjárræði og sjálfstæði sjálfsögð mannréttindi allra einstaklinga og það að ellilífeyrisþegar sem fara á dvalar- og hjúkrunarheimili að þá eiginlega fáið ekki notið þessa lögbundins réttar, að það verður að teljast nánast sem mannréttindabrot og það er spurning hvort það myndi standa fyrir dómstólum. Og ég tel að þetta sé það mikilvægt mál að ef það verður ekki farið ef Alþingi samþykki ekki þessa ályktun að fela félagsmálaráðherra að leggja fram lagafrumvarp breytingu á lögum málefni aldraðra hvað þetta varðar, að þá tel ég vera spurningu fyrir það að Landssamband eldri borgara fari hreinlega við máli fyrir dóm. Og til að afnema þetta ölmusu fyrirkomulag sem hreinlega felur í sér afnám þessara sjálfsögðu mannréttinda sem fjárræði og sjálfræði er. Og þetta ölmusu fyrirkomulag er þannig að þegar einstaklingurinn flytur inn á dvalarheimili eða hjúkrunarheimili þá falli niður lífeyrisréttindi og honum sé síðan úthlutað vasapening. Það gengur ekki vegna þess að þegar hann fer á dvalar- og hjúkrunarheimili að þá sjálfsögðu greiðir hann fyrir það og þá á hann að greiða úr eigin vasa eins og kemur fram í greinargerðinni með þingsályktunartillögunni. Og það að það virðist vera að þetta kerfi sé raunverulega ekki fyrir aldraða. Þetta sé meira fyrir þær stofnanir sem þeir fara inn á. Þetta er til hægðarauka fyrir þá og þetta er ekki hvað varðar þjónustu við aldraða. Og þetta er fyrirkomulag sem þarf ekki að vera fyrir hendi. Og eins og kemur fram í greininginni líka og varðandi það er minnst á að þetta hafi verið sambærilegt fyrirkomulag í Danmörku var komið á 1990 að þá hafi það ekki endilega för með sér að eldra fólki hafi meira á milli handana en það þýddi hins vegar að þau voru fjárhagslega sjálfstæðir. Þannig að kostnaður nú ekki að vera mikill fyrir hendi. Er ekki mikill hvað þetta varðar. Þetta er fyrst og fremst spurning mannréttindi og virða sjálfræðið og fjárræðið og að tryggja þessa reisn sem að framsögumaður kom hér inn á. Maður nánast lesi ekki þetta mál, skoðar þetta ekki mál nánast ógrátandi. Fyrir 32 árum, árið 1989, fékk Halldór Sigurðsson, forstöðumaður á Dalvík, leyfi til að gera tilraun hvað þetta varðaði og árangurinn var til að gefa aldruðum kost að vera fjárhagslega sjálfstæðir og árangurinn var klár, eins og kom fram í framsögu ræðu hér áðan. Það sýndi aukna virkni, félagslífið jókst, ferðir í bæ urðu fleiri
Og þessi tilraun leiðir líkur að því að hefðbundið dvalarheimilisform sé neikvætt, þess að núverandi vasapeninga fyrirkomulag sé neikvætt. Það leiðir til ótímabæra hrörnunar einstaklinga og það er kostnaður fyrir ríkið. Þannig að núverandi fyrirkomulag leiðir til kostnaður fyrir ríkið vegna ótímabæra hrörnunar og það minnkar virkni. Og það er allt kerfið á að sjálfsögðu að leiða til aukinna virki, aukinna félagslífs, aukinna lífsgæða og þannig að það sýnir hversu mikilvægt mál þetta er og einnig það hvað kerfið er búið að vera ótrúlega lengi. Fyrir 6 árum síðan þá var stofnaður starfshópur og fyrir 4 árum síðan þá kom í ljós að hann var ennþá undirbúningsstigi. Það tekið 2 ár að komast að undirbúningsstigi. Við vinnu starfshóps sem skipað var í tíð þáverandi félagsmálaráðherra, Eyglóar Harðardóttir, og hann hefur ekki skilað niðurstöðum enn í dag. Þannig að þetta er alveg gríðarlega mikilvægt mál að koma svo stað og ég tel að ef það verður ekki núna þá ættu Landssamband eldri borgarar og flokkur fólks sem mun örugglega styðja það mál að taka þetta mál fyrir dómstóla. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið, aukið lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðum, þingsályktunartillaga 49. mál, þingskjal 49, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Aukið lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðum. Hver er á móti því? Ég mæli hér fyrir þessari þingsályktun einmitt aukið lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðum og með mér á tillögunni er Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson, hv. þingmenn Flokks fólksins. Með leyfi forseta þá hljóðar þingsályktunin svo að Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram lagafrumvarp fyrir árslok 2022 sem hafi það að markmiði að auka lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðum. Frumvarpið felur meðal annars í sér ákvæði sem tryggi að a. sjóðsfélagar fari með æðsta vald í málefnum lífeyrissjóða með því meðal annars að stjórn lífeyrissjóða boði til félagsfunda í samræmi við samþykktir sjóðanna og atkvæðisréttur sjóðsfélaga á félagsfundi fari eftir áunnum og framreiknuðum iðgjöldum sjóðsfélaga eftir nánari ákvæðum í samþykktum sjóðanna. Ég velti fyrir mér hvernig stendur á því í raun og veru að þetta hefur ekki þegar verið gert og af hverju skyldi nokkuð tíma vera komin upp sú staða í lífeyrissjóðunum að þeir sem eiga þá skuli ekki sjálfir vera aðal stjórnendur þeirra. Já, virðulegi forseti, við höfum nú gjarnan séð það hvernig það er þegar fjárhirslurnar eru úttroðnar af peningum og þar sem hreinlega út úr flóir, þá er afskaplega eftirsótt að komast að þeim kjötkötlum. Hér á árum áður þá var nú svo, við erum koma hér með lífeyrissjóðskerfi sem er sett á laggirnar í kringum 1969. Það var nú ýmislegt öðruvísi sem að fólk fekk að heyra og markmiðin sem virtust vera með tilurð lífeyrissjóðskerfisins á þeim tíma. Og það var líka á þeim tíma svo að hér ríkti þessi svokallaða húsbóndaregla, húsbóndaábyrgð, þar sem og öðru nafni vinnuveitendaábyrgð, þar sem að í rauninni vinnuveitendur báru allt öðruvísi ábyrgð en þeir gera í dag. Þannig ef starfsmaður hafði orsakað einhvern skaða eða eitthvað slíkt, þá var það oftar en ekki lendi það oftar en ekki á vinnuveitandanum sjálfum. Og ef ég skil það rétt við það sem maður hefur nú fengið að heyra í gegnum tíðina þegar maður er að reyna að kynna sér þessi mál til hlítar, svo maður veitir nú að einhverju leyti eitthvað hvað maður er að tala, þá er þetta búið að vera núna. Þessi húsbóndaábyrgð, þessi vinnuveitendaábyrgð, hún er ekki lengur við lýði. Atvinnurekendur eiga ekkert erindi inn í lífeyrissjóðina okkar, ekki neitt.
Þeir geta verið í sínum eigin lífeyrissjóðum og séð þá, en þeir hafa ekkert erindi inn í hina almennu lífeyrissjóði. Þannig ég ætla að segja hérna, og stjórnir lífeyrissjóðanna, það séu kosnar ár hvert á ársfundi sjóðs. Í C-lið hjá okkur í þingsályktuninni kemur fram að stjórnarmenn og framkvæmdastjórar í lífeyrissjóðum megi ekki eiga eignarhlut eða stunda viðskipti fyrir eigin reikning í fyrirtækjum sem lífeyrissjóðurinn á hluti eða í þeim fyrirtækjum sem sjá fjárfestingar fyrir hönd lífeyrissjóðsins. Hvers vegna skyldi nú þessi liður vera komin inn, virðulegi forseti? Vegna þess að hann hreinlega til að koma í veg fyrir hrein og klár innherjaviðskipti. Við vitum dæmi þess að einstaklingar sem hafa haft tögl og haldir í þessum risastóru peningum, þeir hafa einfaldlega látið kaupa og kaupa í fyrirtækjum og keypt síðan sjálfir. Leið og markaðsvirði fyrirtækjanna rauk upp, eðli málsins samkvæmt, því að í það var sett fullt af milljörðum, þá kom viðkomandi einstaklingur jafnvel og keypti slatt af hlut og græddi fullt af peningum. En hann stýrði því sjálfur. Þetta heitir spilling, virðulegi forseti. Þetta heita hrein og klár innherjaviðskipti sem að í rauninni viðkomandi hefur skapað sér sjálfur. C-liður þessara þingsályktunartillögu kemur í veg fyrir að það yrði gert ef að þessi þingsályktun nær fram að ganga, sem ég nú reyndar að mæla fyrir í 4. sinn, því að einhverjum virðist vera mikið í mun að halda ástandinu óbreyttu. Í D-lið þingsályktunarinnar kemur fram að Fjármálaeftirlit Seðlabanka Íslands haldi skrá fjárhagslega hagsmuni og trúnaðarstörf stjórnarmanna og framkvæmdastjóra lífeyrissjóðanna. Í E-liðnum talað að Fjármálaeftirlit Seðlabanka Íslands hafi eftirlit með því hvort hagsmunir stjórnarmanna og framkvæmdastjóra lífeyrissjóða samrýmist þeim reglum sem gilda störf þeirra. Það er að reyna að tryggja hér ákveðið eftirlit, ákveðið aðhald, koma í veg fyrir að okkar stóru sjóði sem að telja nú á 700.000 milljarða króna í eignum og fjármunum, að sé gengið þá af léttúð. Í greinargerð með þingsályktuninni þá einmitt kemur fram að ég hef áður mælt 3 sinnum fyrir þessu máli og er að gera það í 4. sinn núna. Og með tillögu þessari þá lagt til að Alþingi álykti að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fyrir Alþingi frumvarp til laga sem hafi það að markmiði að auka lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðum. Við erum að tala að ákvæði feli það í sér að tryggja sjóðsfélögunum sjálfum aukið vald í málefni sem varða lífeyrissjóðina og þeirra sjóði, málefni sem beint varða þá sjálfa og hagsmuni sem þeir hafa af því að vernda það sem lögþvingað hefur verið tekið af þeim í gegnum lífeyrissjóðina í hvert einasta skipti sem þeir hafa fengið útborgað. Ég ætla nú kannski ekki endilega að fara mikið meira í greinargerðina. Ég hvet ykkur endilega til að kynna ykkur málið, en eftir kjarasamningana vorið 69 þá hafa stjórnir lífeyrissjóðanna almennt verið skipað til að helminga af samtökum atvinnulífsins fyrir hönd launagreiðenda og af viðkomandi stéttarfélagi en án aðkomu hins almenna sjóðsfélaga. Ég í rauninni búin að koma lítillega inn á það sem að stendur hér og mig langar bara að benda á. Það með hreinum ólíkindum að vera lögþvingaður til að greiða af laununum sínum ákveðna prósentur í sjóði sem svokallaður samtryggingarsjóður. Að við skulum í rauninni ekkert hafa nánast það að segja hvernig hann gengið, hvernig hann hugsað, og eins og kemur fram núna á eftir í fleiri málum sem ég á eftir að mæla hér fyrir, hvernig í rauninni eignarréttur okkar á þessum sjóðseignum okkar algjörlega gjörsamlega fótum troðinn og í nafni samtryggingar. Hvers vegna á fullorðið fólk sem að þiggja lífeyrisgreiðslur núna samkvæmt lífeyrissjóðseignum sínum? Af hverju fær það ekki að njóta þess hvað það búið að greiða alla sína ævi? Af hverju fá ekki eftirlifandi börn og afkomendur og erfingjar, af hverju fá þeir ekki að njóta ávaxtanna sem að viðkomandi búin að vera að leggja á sig í gegnum allt lífið? Af hverju hverfur mesti hlutinn af því bara í hítina, virðulegi forseti?
Við köllum þetta hreina og klára eignaupptöku vegna þess að þrátt fyrir þessi stóru markmið það að einhverjar ákveðnar kynslóðir eins og við núna eigum að sjá komandi kynslóðir. Við megum bara ekki skerða þennan lífeyrissjóð. Áttu ykkur á því, ef þið ætlið að fara að gera eitthvað við lífeyrissjóðinn og ætlið að fara að láta hann vera erfanlegan og ætlið að láta einstaklingi sem er búinn að borga í sveita síns andlitsins í þennan lífeyrissjóð lögþvinga alla sína ævi, ef þið ætlið að fara að láta hann fá það sem hann hefur lagt í sjóðina, virðulegi forseti, nú þá bara fer þetta allt á höfuðið. Það eru skilaboðin sem við fáum að heyra, en þau eru ósönn. Það kemur alltaf maður í manns stað. Það er ekki flóknara heldur en það. Og það eru 200 milljarðar króna á ári sem flæða frá launþegum inn í þessa sjóði. Þeir þurfa að fjárfesta fyrir á milli 17 til 20 milljarðar króna á mánuði. Yfirbygging þeirra og hvernig þeir hafa valsað fjármuni, stjórnendur þessara sjóða, fjármuni sem þeir eiga ekkert í, en með slíkum ólíkindum að manni verður hreinlega bara orða vant. Hvað skildu sjóðirnir í rauninni? Við vissum að þetta var vel yfir 20 milljarða yfirbyggingin hérna á Íslandi fyrir 2-3 árum síðan. Yfir 20 milljarða. Við vitum að ef einhver kemst að þessum kjötkatli þá býtur hann svoleiðis fast, það hangir svo fast á roðinu að það verður illmögulegt að slíta hann af roðinu nema gómandi fylgir með. Svoleiðis er nú það. Það er alltaf gott að komast í gullkistu annara og maka krókinn á erfiða annara í gegnum starfsævi einhvers allt annars en mann sjálfs og vera samt ekki klárar en það þurfa að ráða erlenda sérfræðinga til að fjárfesta fyrir sjóðina að þeir treysta sér ekki til að gera það sjálfir margir hverjir. En virðulegi forseti, það sem að ég hvet ykkur bara til að lesa þetta. Ég ætla ekki að eyða tímanum í að lesa þetta fyrir ykkur því að ég veit að þið hafið öll gaman af að lesa þetta. Fara bara á alþingi.is. Virðulegi forseti, þar eru allir þingmenn og þar er hægt að finna frumvörpin okkar, þar er hægt að finna þingsályktanir okkar, þar er hægt að sjá hverjir sendi inn umsagnir, þar er hægt að fylgjast með. Alþingisvefurinn er góður vefur, hann er einfaldur, það er þægilegt að nota hann fyrir þá sem að treysta sér til þess yfir höfuð að fara á vefinn. Og gera það, en ég mun núna bara vísa þessu góða máli til efnahags- og viðskiptanefndar háttvirtrar og vona svo sannarlega að svona réttlætis- og sanngirnismál sem að felst í því hreinlega að þeir sem eigi sjálfur að koma að því meiri hluta að stýra þessum sjóðum. Ég er að vona að maður þurfi ekki að mæla fyrir þessi 5. sinn, virðulegi forseti. Hvað liggur að baki hjá stjórnvöldum sem að í rauninni koma í veg fyrir að svona laga nái fram að ganga? Þegar að í rauninni á móti kemur 72. grein stjórnarskrár eignarrétt. Hvað skyldi nú vega meira, lög lífeyrissjóði eða sjálf stjórnarskrá lýðveldisins Íslands nr. 33/1944? Og virðulegi forseti, ég veit það er bannað að veðja hér í ræðustóli Alþingis, en ég veðja samt á stjórnarskrána. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég er meðflutningsmaður af þessari tillögu til þingsályktunar aukið lýðræði og gagnsæi lífeyrissjóðum. Og það sem ég vil bara segja er að sjóðsfélagarnir fara ekki með æðsta vald í málefnum lífeyrissjóða og meðal annars að stjórn lífeyrissjóða sé kosin af félagsmönnum, sjóðsfélögum eingöngu, er algjört hneyksli að mínu mati. Og það sýnir hvers konar samfélag við búum í. Og það að það skuli ekki vera búið að breyta þessu kerfi fyrir lifandis síðan, það sýnir ótrúlegt kjarkleysi hjá stjórnvöldum og þessari stofnun hér. Og þetta virðist vera eitt af þessum kerfum sem ekki er hægt að breyta, hvort sem er kvótakerfið eða önnur kerfi sem er búið að koma hérna á. Og þetta kerfi sem er núverandi kerfi, það var komið á fót eftir kjarasamninga vorið 1969, sama ári ég fæddist. Og það var gert með að lífeyrissjóðir, stjórnir lífeyrissjóðanna skyldu almennt skipaðir til helming af samtökum atvinnulífsins fyrir hönd launagreiðenda og af viðkomandi stéttarfélagi.
Þetta kerfi enn við lýði. Núna, 52 árum seinna, sama kerfi við lýði. Og það að rökin skuli vera sú að launagreiðendur hafi ávallt haft til með fulltrúa í stjórnir lífeyrissjóðanna, að það eigi sér sögulegar skýringar og grundvallaðist í upphafi af húsbóndaábyrgðinni. Já, húsbóndaábyrgðin, það er hugtak úr skaðabótarétti í dag og varðandi ábyrgð vinnuveitenda. Þessi húsbóndaábyrgð sem þarna á sér stað, hún á sennilega rætur í vistabandinu. Í vistabandinu var það að menn skráðu svo á bíli hérna og það var húsbóndaábyrgð þar að bændur þurftu að sjá fyrir því, sjá framfærslu það að fólki sem var í skrá á bílið í vistaband að það hefði nóg að bíta og brenna. Og það að við skulum ennþá vera í fyrirkomulagi sem er sennilega arfur af þessu, það er algjört hneyksli. Og að gagnsæi og lýðræði skuli ekki vera komið í þessum varðandi lífeyrissjóðina sem var eftirlaun starfsmanna, að það er bara eitthvað sem er alveg með ólíkindum og er ekki hægt að færa rök fyrir með nokkum einasta hætti, nema það að kerfið sér sína. Það eru hagsmunir á bakvið sem eru sérhagsmunir sem eru á bakvið sem er verið að verja og það er ekkert annað það sem er á bakvið. Það að fulltrúar atvinnulífsins séu í stjórnum þessa lífeyrissjóða, það er bara ekkert með það að segja, skiptir engu máli. Jú, þeir eru sennilega að ég kannski taka mikið upp sér, en þeir eru náttúrulega að gæta sín eigin fyrirtækja þá. Þessi lífeyrissjóður er gæta hagsmuna sjóðsfélaga og engra annarra. Hverju er best til að gæta hagsmuna þessa sjóðsfélaga? Jú, það eru sjóðsfélagarnir sjálfir. Það þarf ekki einhverja yfirstétt sem veit betur, sem fer með húsbóndavald eða húsbóndaábyrgð eða hvað við köllum það til að vita hvernig eiga að fjárfesta í þessum sjóðum. Og fjárfestingarnir eru ekkert smáræði. Það eru 17 til 20 milljarðar á ári, alls 200 milljarðar á ári. Þetta eru gríðarleg völdana og þetta eru völd sem að fulltrúar atvinnulífsins og fulltrúar stéttarfélaga vilja ekki láta frá sér. Og ég get ekki annað en orða bundist það að stéttarfélög landsins skuli vera að taka þátt í þessu bixi. Og þau hafa ekki komið fram það með þá kröfu að ég mér vitanlega það að það veri aukið lýðræði sjóðsfélagana, að völdin verði færð til sjóðsfélagana í það sem þau eiga heima og þeir fari með æðsta vald. Ég skora á stéttarfélögin að taka þetta mál upp að alvörukrafti og það verði séð til þess að sjóðsfélag fari með þetta æðsta vald og það verði þá gætt hagsmuna þeirra í framtíðinni. Það er annað sem þetta leiðir líka af sér, það er svokölluð innherjaviðskipti. Og það er það að þegar vera að fjárfesta svona gríðarlegum fjármunum og þetta kemur inn á C-lið tillögunnar það að stjórnarmenn og framkvæmdastjórar í lífeyrissjóðunum megi ekki eiga eignarhlut eða stunda viðskipti fyrir eigin reikning í fyrirtækjum sem lífeyrissjóðurinn á hlut í eða í þeim fyrirtækjum sem sjá fjárfestingar fyrir hönd lífeyrissjóða. Þetta er svo sjálfsögð regla að það ávalla árið 2022 að eigi að þurfa að vera með þingsályktunartillögu þar sem þetta verði fært í lög. Að stjórnarmenn lífeyrissjóðum sé að stunda viðskipti á hlutabréfamarkaði á sama tíma þegar að fjárfesta 10 milljarða, 200 milljarða ári er algjört hneyksli. Og ég segi bara að annað get ekki orða bundist yfir þessu og ég tel að þetta eigi að það vera að mæla fyrir þessi 4. eða 5. sinn að ég bara skora á verkalýðsfélögin og almenning allan að taka undir þessa kröfu, undir þessa tillögu og skilin umsögnum. Og ég vonast til þess að við getum kannski fengið umsagnir sem hafa komið nú fyrir í blóðmeramálinu, sem er mjög mikilvægt mál líka, að þær verði minnst kosti yfir 100. Þetta er það mikilvægt mál fyrir lífsafkomu eldra fólks og þeirra sem er að greiða sjóðinn í dag og þeir sem er að njóta þeirra réttinda í framtíðinni. Og þetta er allt í nafni aukins lýðræðis og aukins gagnsæis og hver ætti svo sem að vera á móti því. Nema þeir sem hafa hagsmuni að það verði ekki aukið lýðræði og ekki aukið gagnsæi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka þeim sem mæltu, hv. þingmönnum. Allt ber hér að sama brunni í þessu forna danska húsi sem var reist og teiknað af dönskum arkitekt hér seint á 19. öldinni. Og manni finnst stundum eins og okkur sem stöndum hér og störfum beri að laga okkur að húsinu frekar en húsið beri að laga sig að okkur.
Þetta eru svona gömul sjónarmið og við erum hérna til þess að breyta gömlum sjónarmið í fersk og ný sjónarmið. Og það sem hér hefur verið rætt, vasapeninga fyrirkomulag eldri borgara sem eru auðvitað fyrir neðan allar hellur. Þeir eru sviptir fjárræði og sjálfræði og gefið einhvers konar álfræði eða kálfræði. Það er partur af því sama og hér rætt með lífeyrissjóðina. Sjóðina sem að hinar stritandi vinnandi stéttir þessa lands eru látnar samkvæmt lögum leggja fyrir sér til lífeyris á efri árum. Hvað er þetta? Hvers vegna látum við þetta viðgangast ár eftir ár? Hvers vegna er hv. þingmaður Inga Sæland að mæla fyrir þessum hlutum hér í 3., 4. og 5. sinn? Þetta sem að heitir á gamla herraþjóðamálinu selvfølgihyggja. Hvað er þetta? Jú, þetta er það sem að Jónas Kristjánsson, ritstjóri DFF, blessuð minning hans, kallaði þrælslund Íslendinga. Það er þessi undirgefni við hið æðra vald, upphaflega hið erlenda vald sem að menn þurftu að lúta hér gegnum myrkar miðaldir eftir að menn töpuðu sjálfstæðinu og sjálfstraustinu. Og hvað þarf til að þetta breytist? Við erum búin að ná, við skulum segja, völdum yfir okkar eigin landi fyrir einhvern 75 árum eða hvað það nú var. En sjálfstraust er eitthvað sem maður tekur úr kosmos, úr alheiminum og tileinkar sér. Og nú ætla ég að skora á þá sem að hér hlusta, ekki bara í þessum sal, heldur sitja heima við viðtækin, þá eldri borgara þessa land sem að misboðið, að taka nú allir sem einn, utan úr geimnum það sjálfstraust sem þarf til að endurheimta sjálfræði sitt og sjálfstæði og eignarrétt á lífeyri sínum og lífeyrissjóðum og taka völdin yfir þessum hlutum og yfir þessu sem að varðar þeirra kjör, þeirra líf og þeirra eftirlaun. Það er í rauninni bara spurning hugarfar sem þarf að eiga sér stað og það eru til samtök eldri borgara, félög eldri borgara og landssamtök af ýmsum toga og það eru þúsundir og tugþúsundir manna og kvenna hér á Íslandi sem að hafa til þess fullt autoritet og vald að taka sín eigin mál, sín eigin fjármál í sínar eigin hendur. Og það er einn flokkur á Alþingi sem að berst fyrir þessum rétti þessa hóps. Leiðtogi hans er hér að mæla fyrir hverju málinu á fætur öðru og heitir frú Inga Sæland, hv. þingmaður. Og við sem sitjum í þessum sal tilheyrum þessum flokki, allt frá hv. forseta að hv. þingmanni og oddvita norðvesturs, Reykjavík söður, Reykjavík norður og Reykjavík norðvestur. Það vantar einn úr þingflokki fólksins, en þar með er upptalinn sá fjöldi þingmanna sem að nennir að sinna þessu og sitja undir þessu. En ég segi enn og aftur, látum ekki þrælslundina sem Jónas Kristjánsson talaði og skrifaði með háðstón verða okkar viðvarandi örlög. Tökum þetta, sameinumst að taka það sem okkur ber og það sem við eigum og höfum réttilega lagt fyrir og ráðstöfum því eins og okkur best hentar, eins og við treystum okkur til. Punktur, punktur. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, búsetuöryggi í dvalar- og hjúkrunarrýmum, þingsályktunartillaga 51. mál, þingskjal 51, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Enn ein þingsályktunin sem ég mæli hér fyrir, réttlætis, sanngirnis og sjálfsagt mál.
þingsályktunin búsetu öryggi í dvalar- og hjúkrunarrýmum. Flutningsmenn með mér eru þingflokkur Flokks fólksins, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson, hv. þingmenn. Svo hljóðar þingsályktunartillagan: Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að undirbúa og leggja fram lagafrumvarp sem kveði á eftirfarandi. Í fyrsta lagi: Ríki og sveitarfélögum verði skylt að útvega öldruðum sem hafa gengist undir færni- og heilsumat, dvalar- eða hjúkrunarrými eigi síðar en 60 dögum eftir að niðurstöður mats að viðkomandi eigi rétt á slíku úrræði liggja fyrir. Í öðru lagi: Færni- og heilsumat skuli gefið út eigi síðar en 10 dögum eftir að umsókn það berst. Í þriðja lagi: Öldruðum einstaklingum sem dvalist hafa lengur en 10 daga á sjúkrahúsi án sérstakrar meðferðar verði útvegað dvalar- eða hjúkrunarrými. Í fjórða lagi: Maki eða sambúðarmaki heimilismanns á stofnun fyrir aldraða skuli, án tillits til þess hvort hann hefur gengist undir færni- eða heilsumat, eiga þess kost að dvelja á stofnun ásamt heimilismanni. Viðkomandi öðlist þá sjálfstæðan rétt sem heimilismaður á stofnun fyrir aldraða. Ráðherra leggi fram frumvarp þess efnis á haustþingi 2022. Virðulegi forseti, í greinargerð með þessari þingsályktun sem ég að leggja hér fram í 4. sinn, svo til óbreytta, í 4. sinn, segir með leyfi forseta: Þeim sem bíða eftir hjúkrunarrýmum fjölgaði 60% á landsvísu milli áranna 2014 og 2018. Á sama tíma fjölgaði þeim sem bíða þurftu lengur en 90 daga eftir hjúkrunarrými 35%. Frá árinu 2014 til ársins 2018 þá lengdist meðaltími eftir hjúkrunarrými úr 91 degi í 116 daga. Ég ætla virðulegi forseti ekki að fara að tala allar þessar tölur, en mig langar að nefna það út af hverju Flokkur fólksins ítrekað að kalla eftir bót og betrun fyrir fullorðið fólk. Það einfaldlega vegna þess að það þörf á því, og mér þykir afskaplega dapurt ef eini lögblindi einstaklingurinn á Alþingi Íslendinga ásamt þingflokknum okkar komi auga á það. En það þörf á þessu úrræði. Við erum búin að tala fráflæðisvanda sem mér finnst vera lítilsvirðandi hugtak útskriftarvandann sem hefur ríkt á Landspítala háskólasjúkrahúsi, þar sem yfir 100 eldri borgarar voru látnir liggja hist og her og tvist og bast spítalann vegna þess að það var ekkert búsetuúrræði fyrir þá löngu eftir að þeir voru tilbúnir í útskrift, löngu eftir að var ekkert hægt að gera fyrir þá á Landspítala háskólasjúkrahúsi, þrátt fyrir að allir viðurkenndu, stjórnendur Landspítalans sem óskuðu einskis frekar heldur en að fá fleiri rými til þess að geta tekið á móti fleirum sjúklingum sem þurftu aðstoð, og svo ráðamenn sem vissu vel og viðurkenndu að jú, þetta væri sennilega langdýrasta úrræði sem til væri á Íslandi að halda úti stórum hópi eldra fólks sem tæki rými inn á Landspítala háskólasjúkrahúsi. En svo framkoman og svo lítilsvirðingin algjörlega taumlaus að þetta hefur verið látið viðgangast ár eftir ár og vandinn einungis vaxið. Það sem hæstv. Fjármálaráðherra hefur haft til málanna að leggja að fórna höndum og segja að öldruðum fjölgi allt of mikið. Þeim fjölgi, við séum frísk lengur og þar að leiðandi fjölgi okkur óbúslega mikið og þetta muni algjörlega eftir að sliga ríkiskassan eða verði ekki eitthvað aðgert. Það mætti kannski segja það, ef við fengjum að ráða eitthvað yfir lífeyrissjóðunum okkar sjálf sem ég að mæla hérna fyrir áðan, þá kannski myndum við ekki svo mikið sliga allt og alla þegar við værum orðin fullorðin. En við eigum rétt á því að fá þjónustu. Og það dapurt að vita fullorðið fólk sem þarf að fá læknishjálp að því hreinlega neitað hana. Þú ert orðin og gamall, vinur minn. Það tekur því ekki vera að lappa lengur upp á þig. Þú ert bara byrði á samfélagið. Kennitala þín ekki hagstætt og þú greiðir ekki lengur skatta.
Virðulegi forseti, ég á yndislegan föður sem er að verða 92 ára gamall. Fyrir rétt tæpum 2 árum þá sótti ég hann heim til Ólafsfjarðar af því hann gat ekki búið lengur einn. Við gerðum okkur ekki grein fyrir því sem að vorum í burtu frá honum hversu í rauninni hann hefði mun fyrr þurft að fá aðstoð okkar. Hversu fyrr hann hefði þurft að láta einhvern grípa inn í og taka utan sig til að vernda og hjálpa og veit honum öryggi og hlýjuna sem hann þurfti á að halda. Pabbi minn vill hvergi annars staðar bera beinin sín en heima á Ólafsfirði. Hann hefur ekki beðið í 90 daga eða 100 daga eða 200 daga eða 500 daga. Hann hefur beðið í yfir 700 daga eftir því að fá að koma inn á hjúkrunarheimili og dvalarheimili Hornbrekku á Ólafsfirði. Allan þennan tíma. Og hann var spurður að ég síðast í fyrradag, Ási, segðu mér eitt, hvernig finnst þér nú að vera í Reykjavík? Og minn góði faðir sagði, mér finnst það nú bara ekkert sérstakt. Hann er búinn að fá tvívegis frá Færni- og heilsumatsnefnd á Akureyri bréf sem segir að hann eigi rétt á hvíldarinnlögn. Fyrst árið 2019, aftur árið 2020, haustið sem ég sótti hann heim til Ólafsfjarðar. En hann hefur ekki ennþá fengið þessa hvíldarinnlögn. Ég veit ekki hverju þetta sæti, virðulegi forseti. Þessi gamli maður hefur borgað sína skatta og skyldur heim í fallega fjörðinn sinn alla sína ævi meira og minna. Og hann vill hvergi annars staðar vera. Hér segist hann bara sjá hús og bíla í Reykjavík. En heima sér hann fjörðinn sinn, fjöllin og fallega vatnið þar sem hann var að veiða alla sína ævi, bæði frá því hann var lítill strákur. Hver myndi ekki vilja að taka utan foreldra sína sem að eiga ákveðna ósk og maður veit að eiga ekki eftir langa lífdaga. En virðulegi forseti, þá er nú oft á tíðum, og ekkert oft á tíðum, næstu því alltaf sem við sjáum það að þetta blessaða kerfi, það er ekki mennst. Við erum kennitala, við erum tala á blaði, við erum ekki einstaklingar. Það hefur gengið það langt að hjón hafi verið aðskilin, þau hafi verið stíuð í sundur, sem hafa búið saman alla sína ævi og annað þeirra veikist og það er flutt hreppaflutningum í annað sveitarfélag. Og við fengum sögu af því hérna fyrir ríflega 2 eða 3 árum, en þú fyrirgefðu, virðulegi forseti, gæti verið að sé lengra, maður er orðinn svo ruglaður því að tíminn líður orðinn svo hratt hérna á þingi og svo gaman hérna, það geti þess vegna verið 4 ár síðan. En í það minnsta þá var þessi kona, það var nú blaðamál, hún var send alla leið austur til Húsavíkur. Því það var þar sem var hægt að hola henni niður, sjáu þið til. En maðurinn hennar bjó hér fyrir sunnan. Og það er ansi löng leið að fara, virðulegi forseti, þegar þið langar að vera hjá konunni þinni og haldi í höndina á henni og ert í rauninni háður af samskiptu við ástina þinni gegnum allt lífið, að þurfa að fara frá suðri alla leið austur á Húsavík. Þess vegna er þessi liður hér inni að gefa maka þeim sem er kannski ekki ennþá komin í þá stöðu að þurfa að fá einhver úrræði á öldrunarheimili eða í hjúkrunarrými, að gefa makanum kost á að fylgja ástvini sínum án þess að stíga þau í sundur á síðustu æviárunum. Þetta er mannvont kerfi. Svona smíðað kerfi sem að tekur ekkert tillit til tilfinninga eða bara til einstaklingsins. Þannig ég segi bara, hvert erum við komin þegar ég er ítrekað að mæla hér fyrir sanngirnis- og réttlætismálum sem að gera ekkert annað en að gleðja og bæta samfélagið fyrir alla. Við erum ekki sérhagsmunagæsluafl í Flokki fólksins. Við höfum gjarnan sagt að það eru önnur öfl sem geta séð það. Við þurfum ekki að vera talsmenn þeirra ríku. Þeir geta séð sig sjálfir. Jafnvel þó við viljum gera allt til að greiða götu þeirra þannig að þeim gangi vel. Svo framarlega sem þeir eru ekki að svindla á öllu saman. Svo framarlega sem hlutirnir ganga eðlilega og vel fyrir sig. Þá munum við standa með öllu vegna þess að við erum Flokkur fólksins. Við segjum fólkið fyrst, svo allt hitt og við stöndum með öllum.
En fyrst og síðast, fyrst og fremst er Flokkur fólksins talsmaður þeirra sem þarf á hjálp að halda. Og það er alveg á hreinu, virðulegi forseti, að eldri borgarar og öryrkjar og fátækar fjölskyldur, þær þurfa á hjálp Flokks fólksins að halda. Og það var með ykkar atfylgi núna í síðustu kosningum sem þið eigið orðið þennan góða her, 6 manna her Flokks fólksins, sem að muni í engu gefa eftir á kröfunum það að gefa öllum betra og réttlátara líf, betra og réttlátara samfélag fyrir okkur öll, en ekki bara sum. Þannig að virðulegi forseti, ég segi bara, við verðum að koma í veg fyrir það að öldruðum sé bara fleygt einhvers staðar út á einhvern biðsal, út á biðstofu eða einhvers staðar geymt bara eins og eitthvað dót, bara geymt einhvers staðar, og lítilsvirðandi framkoma sé algjör. Tryggjum fólkinu okkar áhyggjulaust ævikvöld. Gerum lífið eins þægilegt eins og hægt er, og eins og hv. þingmaður Jakob Frímann Magnússon segir gjarnan. Gefum þeim uppskeruhátíðina sem efri árin eiga að vera. Gefum þeim eins gott líf eins og mögulegt er. Ekki hamla, ekki þrengja að, ekki kyrkja fólki í vanlíðan. Það á ekki að vera okkar að gera slíkt. Verum góð við hvert annað. Þetta mál, þetta sanngirnis- og réttlætismál, það vefst fyrir stjórnvöldum að koma með þau búsetuúrræði og það rými sem þarf að vera til staðar. Það vefst fyrir stjórnvöldum, það vantar vinnuafl til að sinna þessum störfum. Hvers vegna? Jú, við tímum ekki að borga almennileg laun. Við þurfum að laða fólk að þessum störfum. Við þurfum að byggja allt sem þarf að byggja til að geta boðið upp á þessi búsetuúrræði. Og fyrst og síðast, þá eigum við aldrei að stía ástvinum í sundur þegar við vilja ekkert gera annað en að haldast í hendur þar til að dauðinn aðskilur þau. En að lokum, virðulegi forseti, þá ætla ég að vísa þessari þingsályktun búsetu öryggi í dvalar- og hjúkrunarrýmum til hv. velferðarnefndar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég er stoltur meðflutningsmaður þessarar tillögu búsetuöryggi í dvalarheimilum, í dvalar- og hjúkrunarrýmum, og ég tel að hér sem sjálfsagt mannréttindamál að ræða, og ég get sagt ykkur af hverju. Ef við horfum bara á síðasta tölulið, 4. tölulið, þar sem að Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra að undirbúa og leggja fram lagafrumvarp sem kveði á að maki eða sambúðarmaki heimilismanns á stofnun fyrir aldraða skuli, án tillits til þess hvort hann gengist undir færni eða heilsumat, eigi kost á að dvelja á stofnun ásamt heimilismanni. Viðkomandi öðlist á sjálfstæðan rétt sem heimilismaður á stofnun fyrir aldraða. Að hér er verið að koma í veg fyrir það að eldri borgarar sem dveljast á stofnun fyrir aldraða verði ekki þvingaðir til sambúðarslita þegar þeir eiga þess ekki kost að vera í samvistum við maka eða sambýlismaka á heimili sínu. Að ég vil bara segja að það er sárra en tárum taki að þegar þegar maki eldri borgara sem hefur kannski búið saman áratugum saman með lífsförunauti sínum, að þeir þvingu til sambúðarslita af því að makinn þarf að dvelja á dvalarheimili. Að það er alveg með hreinum ólíkindum að svona skuli viðgangast. Þetta er hreint og klárt mannréttindamál að tryggja að íbúar á öldrunarstofnunum geti verið áfram í samvinnu við maka sinn. Og við getum bara rétt ímyndað okkur lífsgæðin sem það eru að fá að vera saman á öldrunarstofnun með við það að fara í gegnum sambúðarslit. Það álag sem fylgir því að vera í sambúðarslitum af því að makar geta ekki dvalið saman með það að annar makinn fara á öldrunarheimili. Og þetta er svo sjálfsagður mannréttindi og það er bara
bara sárri tárum taki að það skuli ekki vera búið að tryggja þessi réttindi, að það með hreinum ólíkindum. Varðandi aðra þætti sem hér undir, sem eru það að öldruðum verði útvegað dvalarheimili eftir sem hafa gengist undir færnist og heilsumat eigi síðar en 60 dögum eftir niðurstöðu matsins, að það er líka sjálfsögð mannréttindi að staðinn fyrir það að þurfa að bíða á biðlistum svo dögum saman og mánuðum saman og jafnvel árum saman, að það er með hreinum ólíkindum. Hérna eru bara félagsleg réttindi, sjálfsagt félagsleg réttindi að ræða og mannréttindi að þjóð sem vil kalla sig velferðarsamfélag, ríki sem vil kalla sig velferðarsamfélag sem á að standa fyrir. Og ég get tekið dæmi stöðu málaflokksins og varðandi biðlistana, eins og kemur fram í greinargerðinni, að árið 2014 þá létust 114 einstaklingar á biðlistum sem voru á biðlistum eftir að komast í hjúkrunarrými. Árið 2015 voru 141. Árið 2016 178 sem voru á biðlista eftir hjúkrunarrými. Árið 2017 voru 183. 2020 létust 118 einstaklingar sem voru á biðlista eftir hjúkrunarrými. Þetta er staðan í dag. Fólk er að deyja, yfir 100 manns er að deyja á ári sem er á biðlista. Það hafa aldrei fengið að komast á hjúkrunarrými. Og það má færa jafnvel rök fyrir því að þetta sé ótímabæru dauðstæði. Að það fá ekki þá þjónustu og stuðning sem að hafa rétt skilið, á rétt á í lífinu og það leiðir til andláts. Ég veit að það er engin rannsókn fyrir hendi, en við getum rétt ímyndað okkur það að vera á biðlista og svo aldrei komast að og hvernig lífið myndi breytast og lífsgæði myndi breytast hjá fólki sem kemst á hjúkrunarrými. Öldruðum fjölgar, það er vissulega rétt, og ég á sæti í fjárlaganefnd og það er mikið, það er fjallað þetta þar og er komið inn á þetta fjárlagastefnunni. En það á ekki að leita á það sem kostnað. Það eru lífsgæði og merki gott samfélag, ríkt samfélag og velferðarsamfélag að öldruðum fjölgi og fólk lifi lengur og það á að vera markmiðið sjálfu sér. Það er mikilvægt að við sem samfélag búum öldruðum áhyggjulaust ævikvöld og það að uppskýra hátíð lífsins verða gleðidögum en ekki á dögum á biðlista eða sem leiðir til sambúðarslita þegar annar makinn þarf á hjúkrunarheimili að halda og fari á hjúkrunarheimili. Og talning að hann á ekki að þurfa að bíða á biðlistum. Það fjallar þetta mál, þetta er sjálfsagt mannréttindamál og það er mikilvægt að það fái góðan framgang í nefnd og að heilbrigðisráðherra undirbúi að leggja fram lagafrumvarp sem efni þess kveður á. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti. Ég er einn stoltra flutningsmanna þessa góða mál sem hér er til umræðu, sem hefur verið fyllt úr hlaði með sorgarsögum ótrúlegt dáðuleysi og einkum þó virðingarleysi fyrir þeim sem hafa unnið alla sína tíð, greitt alla sína skatta, unnið sinni heimabyggð gagn í áratugi og fá síðan hvergi inni þegar kemur að starfslokum og við skulum segja þegar ævilokkin taka nálgast. Eins og hv. þingmaður lýsti því hér að 92 ára maður fær hvergi inni, er búinn að bíða í yfir 700 daga eftir að sveitarfélagið geti boðið honum dvöl. Og svarið er aftur og aftur nei, því miður svarið er nei. Og að sambúðarslit séu hönnuð af samfélaginu og hjón til margra áratuga skuli vera aðskilin vegna þess að annað hjóna þarf að komast í umönnun og þá er það bara flutt nauðungarflutningu þvert yfir landið. Er þetta sæmandi velferðarþjóð? Bara alls ekki. En þessar sorgarsögur þær spegla ákveðið viðhorf. Og þær spegla það kannski helst að meðan menn eins og þeir sem lýst eru hér að við erum búin að bíða í yfir 700 daga eftir
hvíldarinnlögn er ekki bara verið að bíða eftir að viðkomandi öðlist hvíldina hinstu. Er það ekki ódýrasta lausnin? Og þá verður hugsanlega hægt að sjá af kannski 2 fermetrum í grafreit. Eða er það tilviljun að tiltekið virðulegt sveitarfélag hér hefur ákveðið það að planta eldri borgara í íbúðum sínum við hliðina á háspennustöðinni, sem almennt er ekki talin ávísun á mikla heilsubót, þvert á móti. Er verið að reyna að stytta líf fólks eða koma sér undan óþægilegum útgjöldum þeirra sem eldri eru orðnir með einhvers konar vinnulagi af þessum toga? Ég vona að svarið við þessu sé nei. En alltént blasir við að það er engan veginn sæmandi það sem í boði er. Og jú, allt kostar þetta. Það kostar að senda einstakling inn á sjúkrahús eða inn á heimili sem að kallar á umönnun. Það er kannski gráglettni örlaganna að þeir sem að voru afskrifaðir kannski fyrir 20 árum og áttu að vera á leiðina í hvíldina hinstu og þurftu þar með ekki að taka pláss frá hinum, eru kannski ekkert að fara. Og jú, þjóðin er að eldast. Það sem einu sinni var 70-aldur er kallað 50-aldur í dag. Það sem einu sinni var 8-aldur er 60-aldur í dag. Það er á vissan hátt speglandi bættan vítamínbúskap, bættar lífslíkur, heilbrigðiskerfi og aukin þekking og vísindi leiða til þess að við þurfum bara að horfast í augu við það að menn hætti störfum og konur 70 er að verða bara úrelt viðmið. Eins og fólk getur sannarlega verið og komið að miklu gagni í samfélaginu og starfað áfram, hafið það til þess heilsu og þrek og á að gera það. Og viðhorfið sem að hér er verið til umræðu er í rauninni viðhorf gamla tímans í gamla húsinu. Viðhorfið sem að við þurfum að breyta af því að við áttum okkur á því að þetta er úrelt og þetta er tímaskekkja. Og þá verður það kannski gert með því að sá 2 þingmanna þingflokkur sem var hér síðustu 3 árin, flokkur fólksins, varð 6 manna þingflokkur, þrefaldaði sig frá því sem hann hafði hér innan hús úr 2 í 6, skildan þrefalda sig næst og fara úr 6 í 18 og þá kannski hafa afl til þess að breyta þessu með góðra manna hjálp. En það kostar 4 ár í viðbót af biðtíma. Við höfum ekki þann tíma, við óskum þess að hæstvirtur heilbrigðisráðherra taki nú þetta alvarlega sem hér er lagt fram í góðri trú og átti sig á því að gömlu viðhorfin eru of gömul til þess að þau séu okkur samboðin. Við skulum færa okkur inn í 21. öldina á þá staðreynd að hér er ekki sæmandi ástand sem að fyrir blasir. Við getum leyst úr því hratt og örugglega og við ætlumst til þess. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 10. dagskrármálið. Eignaréttur og erfð lífeyris, þingsályktunartillaga, 52. mál, þingskjal 52, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Já, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar eignarétt og erfð lífeyris. Ég hafði nú aðeins pínlítið komið inn á það áðan þegar við vorum að tala lífeyrismálin, lífeyrissjóðinn okkar. Með mér á þessari tillögu er Sæland sakstektirinn góði, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson, hv. þingmenn. Alþingi ályktar að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram lagafrumvarp fyrir árslok 2022 sem hafi það að markmiði að tryggja eignarrétt og ráðstöfunarrétt fólks á lífeyri og heimila erfð lífeyrisréttinda
og frumvarpið tryggir meðal annars að a. Fólk geti valið á milli þess að greiða skyldubundinn lífeyrissparnað í sjóð sem veitir hlutfallslega réttinda ávinnslu eða að greiða inn á sérgreindan reikning þar sem hægt er að velja hvernig lífeyrinn er ávaxtaður. B. Við andlát þá gangi lífeyrisréttindin að erfðum til maka og barna að fullu. Erfingar geti valið hvort lífeyri verði greiddur út eða hvort réttindin flytjist til erfingjana. Í greinargerð með tillögunni segir að tillaga þessi var lögð fram á 151. löggjafarþingi. Sem sagt, ég er að mæla fyrir þessum sjálfsögðu eignarréttindum í annað sinn. Ég þarf víst ekki að taka það fram að hún náði ekki fram að ganga á 151. löggjafarþingi. Þegar lífeyriskerfinu var komið á fót í kjölfar kjarasamninga árið 1969 þá var almennur sá skilningur launafólks að skyldubundin gjöld í lífeyrissjóði myndu tryggja launafólki eignarrétt þeirra á lífeyrisréttindunum. En svo sannarlega þá hefur nú öldin verið önnur og tíminn leitt allt annað í ljós. Því að síðan þá hefur eignarréttur fólks á lífeyri ítrekað verið takmarkaður og skilyrtur ýmist með lögum og reglugerðum eða samþykktum lífeyrissjóðanna sjálfra. Fólk hefur almennt lítið val það hvernig lífeyrissparnaður þess er ávaxtaður, það ráða stjórnir lífeyrissjóða mestu. Og ég var nú einmitt að ræða hvernig stjórnirnar eru skipaðar hérna í þingsályktun sem ég mælti fyrir hérna rétt áðan. Lífeyrissjóðirnir hafa gert mistök í fjárfestingum og stundum hafa þau mistök orðið dýrkeypt fyrir sjóðsfélagana. Í slíkum tilvikum þá eru möguleikar sjóðsfélaga til að krefjast breytinga eða hafa áhrif takmarkaðir. Sjóðsfélagi sem er ósáttur við rekstur lífeyrissjóðs, hann hefur jafnan ekki önnur úrræði en að greiða atkvæði hvaða fulltrúi verkalýðsfélags verði skipaður í stjórn lífeyrissjóðsins eða að skipta lífeyrissjóð. Þá sitja fulltrúar atvinnurekanda tíðum einnig í stjórnum lífeyrissjóða en gagnvart þeim þá hefur sjóðsfélagi almennt engin úrræði. Einhverjir lífeyrissjóðir hafa sett samþykktir sem heimila kjör stjórnarmanna á aðalfundi þar sem sjóðsfélagar geta greitt atkvæði. Þeir eru þó undantekning frá reglunni, þá er oft misbrestur á að sjóðsfélagar séu upplýstir þau réttindi sem þeir hafa gagnvart stjórn sjóðsins á grundvelli sjóðsaðildar. Það er í rauninni alveg sama, virðulegi forseti, hvert litið er. Þetta er í rauninni næstum eins og almannatryggingakerfið. Þetta er svo ruglað kerfi. Það er nú bara þannig. Fyrst voru talin trú það árið 1969 að það sé eðlilegasti hlutur í heimi að spara til efri áranna. Nú séum við nú aldeilis að leggja til en þrátt fyrir það þá munum við nú heldur ekki vera skert hjá almannatryggingum. Við værum að ávinna okkur ákveðnar greiðslur þaðan þegar við værum orðin komin á eftirlaun. En sannarlega er öldin önnur, virðulegi forseti, og í gegnum tíðina, ég man ekki hvað hinn góði formaður VR, Verslunarmannafélags Reykjavíkur, Ragnar Þór Ingólfsson, sagði mér á sínum tíma að lögum lífeyrissjóði þeim hefði verið breytt vel yfir 100 sinnum bara frá efnahagshruni 2008. Ég vildi frekar halda að það sé frá 1969 því þetta er allt og margar breytingar. Vegna þess að þeir vilja engu breyta þegar ég er að mæla fyrir frumvörpum breytingar í lífeyrissjóðina. Það er athyglisvert. Það er ekki nógu spennandi þær breytingar sem Flokkur fólksins mælir fyrir vegna þess að þær eru allar til hagsbóta fyrir eigendur sjóðanna sjálfra. Við erum alltaf að reyna að tryggja eignarrétt þeirra sem eiga sjóðina. Það er ekki vinsælt, virðulegi forseti, eins og sést. En hvað er það? Ég ætla nú ekki að halda mikið meira áfram þetta en ég ætlaði bara einfaldlega að benda á að það er ekkert eðlilegra samanber eignarréttarákvæði stjórnarskrár 72. greinar. En að þegar þú hefur verið lögþvingaður til að greiða eitthvað og þér er talið trú eitthvað sérstakt eins og í þessu tilviki að þú sért að ávinna þér einhvern rétt og þetta sé þinn sparnaður og þetta séu þínir peningar, að þá hlýtur þú og þá hljótum við að vera í góðri trú að sé eitthvað að marka það. Að ríkisvaldi geti ekki alltaf komið til að krunka meira og meira í það
og taka meira og meira til sín eða fara frjálsum höndum meira og meira eignir okkar í sjóðunum eins og við þekkjum svo vel, enda líka tapaði lífeyrissjóðirnir töpuðum 600 milljörðum sem við vitum í efnahagshruninu 2008. En það er ekki allt slæmt, auðvitað hafa ýmsar fjárfestingar líka gengið vel, en það kaldhæðnislega við það að við greiðum í sjóðina og svo byggjum við lán, við ávinnum okkur ákveðin rétt og þá fáum við lánaða eigin peninga á okkur vöxtum. Þetta er kaldhæðni, virðulegi forseti. Mikið afskaplega er þetta kaldhæðnislegt. Mikið er þetta eitthvað öfugsnúið allt saman. En grundvallaratriðið er þetta. Það sem við höfum lagt til, hver einasta króna, hún á skilyrðislaust að falla undir eignarrétt 72. greinar stjórnarskrár. Hún á skilyrðislaust að vera okkar uppsafnaði sjóður til efri ára og okkar til að flytja til eftirlifandi erfingja. Við höfum að geta skilið eftir okkur minnstakosti það sem við höfum í sveit okkar andlitis unnið með eigin höndu, afla tekna. Hvernig í ósköpunum er hægt að gera þetta, virðulegi forseti? Hvernig er hægt að svipta okkur svona eigin það væri gaman að sjá. Það var nú gaman að sjá hvernig sægreifarnir bregðast við því ef við ætluðum nú aðeins að fá að klóra í sameiginlega auðlind þjóðarinnar hérna sem er fiskurinn í kringum landið með því að segja, nei, nú ætlið þið ekki að fá, nú fáið þið ekki að veiða meira, við ætlum að skila kvótanum heim. Mikið rosalega held ég að myndi syngja hátt í kórnum þá. Og það er alveg á hreinu að þá myndi stjórnvöld sem hér sitja stíga inn föstum fæti til þess að passa upp á hagsmuni þeirra sem hafa eignað sér auðlindir okkar í kringum landið. Þannig að virðulegi forseti, það er náttúrulega algjörlega lágmark að við fáum að ráðstafa eigin fé eins og ég tel það vera, það fé sem við höfum lagt í lífeyrissjóði í gegnum starfsævina. Það er sanngjarnara, réttlátara og eðlilegra en nokkuð annað að eignarréttur okkar sé virtur. Og við fáum að standa keik eftir að hafa greitt í þessa lífeyrissjóði, en keik á móti því að vera sampínlítið súr yfir því að hafa ekkert haft það að segja. Vera bara stiltu fyrir vegg og hei þú góðu minn, og bara borga þú í lífeyrissjóð, hvort sem er líka betur eða vegna þess að stjórnvöldin sögðu það. Vegna þess að við ætlum að taka af þig sjálfstæðið og við ætlum að segja þig hvað þú átt að gera. Takk fyrir. Þannig að lokum, virðulegi forseti, áður en ég æsi mig nú ennþá meira út af þessu og það er nóg eftir. Það er svo mikið og gaman hjá Flokki fólksins í dag í hinu háæruverðuga Alþingi og þessum fallega æðsta ræðustóli landsins að ég lokum ætla ég að vísa þessu góða og gegna máli til háttvirtrar efnahags- og viðskiptanefndar. Leið og ég vonast til þess að ég þurfi ekki að mæla fyrir því í þriðja sinn og ekki fyrir það að þá sé dottin upp fyrir heldur vegna þess að það verði samþykkt á þessu þingi. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég er stoltur meðflutningsmaður þessarar tillögu til þingsályktunar eignarrétt og erfð lífeyris. Markmið þessara tillögu er mjög skýrt, en það er að tryggja eignarrétt og ráðstöfunarrétt á lífeyrisfólks. Og þetta mál snýst ákveðna þætti sem eru gríðarlega mikilvægir. Hver á lífeyrisgreiðslurnar? Hver á fjármunina sem starfsmenn greiða í lífeyrissjóð? Er það vinnuveitandinn? Er það stéttarfélagið? Eða er það starfsmennirnir? Stéttarfélögin og vinnuveitendurnir, þeir sitja í stjórn lífeyrissjóðanna og ráðstafa þessum fjármunum til fjárfestinga og ávöxtunar. Og starfsmenn geta vissulega haft áhrif á þetta óbeint gegnum stéttarfélag sitt, hverjir sitja fyrir hönd stéttarfélagsins. En það breytir því ekki að það á fyrst og fremst að vera starfsmaðurinn, sjóðsfélaginn sem á þessar greiðslur. Þetta er greiðslur sem hann borgar af sínu fé, sínu sjálfsaflafé til lífeyrissjóðs, og það er hann sem á að hafa völdin yfir fjármunum. Það er hann sem á að ráðstafa með þeim.
Einnig vert að spyrja sig þessar sjálfsögðu spurningar sem allir eiga að vita svarið. Hver á að njóta góðs á lífeyrisgreiðslunni? Jú, það eru starfsmennirnir. En það alltaf svo? Við getum tekið dæmi fjárfestingar sem hafa verið mjög vafasamar hjá lífeyrissjóðunum og sem eru raunverulega hafa verið stórkostleg mistök verið gerð í fjárfestingum lífeyrissjóðanna. Og það að starfsmenn eða fólk sem greiðir lífeyrissjóðanna geti ráðstaðan valið milli þess að greiði skyldubundinn lífeyrissjóð eða þá á séreignareikning. Það myndi sýna fram á það hver eigi fjármunina. Og þetta forræði á peningunum, það er grundvallaratriði varðandi alla greiðslur í lífeyrissjóði, þessar gríðarlegu fjármuni sem fara inn. Og lífeyrissjóðir fjárfesta milli 17 til 20 milljarða á mánuði eða 200 milljarða á ári samtals sem að sjóðsfélagi greiða. Það er einnig smá peningar í íslensku samfélagi, gríðarlega fjárhæðir. Og eins og kemur fram í greinargerð með tillögum til þingsályktunar, þá kemur fram, og með leyfi forseta, þótt lífeyrisréttindi eigi að njóta verndar eignarréttar ákvæði stjórnarskrárinnar varla hægt að skilgreina lífeyrisréttindi sem eign vegna þess hve lítið forræði sjóðsfélagar hafa á lífeyrisréttindum. Tilvitnun lýkur. Þessi tillaga er ætlað að bæta úr því. Það er að segja að veita sjóðsfélagunum og þeim sem greiða lífeyri í lífeyrissjóði forræði yfir greiðslunum og tryggja eignarréttara og ráðstöfunarrétt. Og þetta tengist mjög vel máli sem var flutt hér fyrir í dag, þingmáli númer 49 aukið lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðunum. Bæði þessi mál sýna að lífeyriskerfi landsmanna þjónar ekki sjóðsfélögum nægilega og forræði sjóðsfélaganna, hvorki var að lýðræði eða kosningar í sjóðina né forræði á lífeyrisgreiðslunum engan veginn nægilegt og engan veginn tryggt. Og það er rétt sem að kemur fram í greinargerðinni með tillögu til þingsályktunar það að þetta í raun og veru skattheimta með óljósum vilyrðum endurgreiðslu síðar. Og það sem það snýst það að fólk að greiða í lífeyrissjóðina, að þá óvíst að það fái þau réttindi og þann ávinning af þeim fjármunum sem þau greiða í sjóðina. Og það vegna þess meðal annars að yfirráðin eru einfaldlega ekki nægjanleg. Það ekki tryggt. Og hverjum best að gæta hagsmuna einstaklingum sem sjálfum langbest að þeir eiga sjálfir að gæta hagsmuna sinna. Þá ekki, vinnuveitendur ekki að gera það og stéttarfélögin ekki að gera það. Og það að stéttarfélögin og vinnuveitendur samtök atvinnulífsins sitja í stjórnum, það arfleið að gömlum tíma. Það arfleið sem við erum ennþá komin úr. Og við getum rakið þessa sögu alveg aftur til vistabannsins og þegar íslenska höfðingjastéttin gnæfði hérna yfir íslenskri alþýðu og hreinlega kúaði þá. Þó sem við höfum verið undir danskum yfirráðum, þá var það íslenska höfðingjastéttin sem fór öll völdin. Við vorum einfaldlega alltaf langt frá Kaupmannahöfn. Og það að lýðræði sé ekki komið nægilega langt á veg á Íslandi, það sýna þessi tvö mál. Og það sýnir það líka að sjóðsfélagarnir eiga að hafa þessi völd. Svo einfalt það. Og að sjálfsögðu eiga þetta að vera skilgreind eignarréttindi með þeim hætti að þeir geti ráðstafað þeim, geti ákveðið það hvort þeir greiði skyldubundinn lífeyrissjóð eða inn á séreignareikning. Það sem hægt að velja hvernig lífeyrinn ávaxtar. Það það sem á að gera við þessa peninga. Alveg eins og með séreignarlífeyrissparnaðinn. Og sama varðandi andlát að það sjálfsögðu á maki að geta erft þetta eða barna fullu við andlát sjóðsfélaga. Ég tel þetta mikið réttindamál og ég tel að bera að skoða þessi mál saman. Bæði mál númer 49 sem var flutt fyrir kvöld aukið lýðræði og gagnsæi í lífeyrissjóðum og þetta mál sem hér til umfjöllunar núna eignarrétt og erfð lífeyris. Og þetta sýnir bæði þessi mál þegar skoðinu í kjölinn að íslenska lífeyriskerfið algjörlega gjaldþrota og ekki að þjóna sjóðsfélögum sínu nægjanlega og það verður einungis gert með því að færa völdin til sjóðsfélaganna, til þeirra sem greiða inn í sjóðina og til þeirra sem eiga að njóta ávaxtanna síðar.
Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, það nú stór orð sem falla hér að íslensk lífeyrissjóðskerfi sé gjaldþrota sem eitt sterkasta, minnst ást þriðja sterkasta í heimi. Látu það nú liggja á milli hluta. En hér tillaga sem í raun gengur út á það að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram frumvarp sem kollvarpar grunnhugmyndin á bakvið íslensks lífeyrissjóðakerfi sem byggir á kjarasamningum sem gerðir voru árið 1969, sem að byggja upp réttindi fólks og tryggja þeim lífeyri að loknum starfsævinni en leið að koma upp samtryggingu milli okkar allra. Þannig að það verði hægt að grípa inn í og veita fólki aðstoð þegar að eitthvað bjátaði á. Lífeyrissjóðakerfið skiptist í tvennt, hv. þingmaður. Annars það samtryggingarhlutinn og það það sem lagt til að verði kollvarpað og grafið undan réttindum launafólks með þeim hætti. Og hins vegar séreignarstefna eða séreignarlífeyrir sem á að gera þá að meginreglu. Ég spyr hv. þingmann, hvaða afleiðingar telur hann að það hafi þegar búið að svipta vel flesta íslenska launamenn þeirri samtryggingu sem felst í íslensku lífeyrissjóðakerfi og telur hv. þingmaður að sé líklegt að íslenskt launafólk fylgi honum í þeirri vegferð? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Til að svara þessu einfaldlega það ekki verið að svipta einn eða neinu. Svo einfalt það. Þeir sem greiða inn í lífeyrissjóðina, það verið að taka hana fjármuni af launum fólks, það verið að lækka ráðstöfunartekjur fólks í hverjum einasta mánuði með því að skylda til að greiða í lífeyrissjóð. Það það sem verið að gera. Og hverjir ráða þessum lífeyrissjóðum? Jú, það eru stéttarfélögin og vinnuveitendur. Það það sem verið að gera. Og að sjálfsögðu myndi hver einstaklingur geta ávaxtað sinn pening ef hann skyldaður til þess. Við erum með séreignarsparnaðarkerfi líka hérna. Og það gengur bara prýðilega. En að fara að ætlast til þess og þetta líka eins og kemur fram í greinargerðinni að lífeyrisréttindi þau eiga að njóta verndar eignarréttarákvæði stjórnarskrárinnar en það varla hægt að skilgreina þessa eign. Það er verið að borga hann inn í sjóð sem aðrir sjá að ráðstafa, aðrir sjá að fjárfesta og fólki sem greiðir inn á það hefur ekkert það að segja. Sára lítið, nánast ekki neitt. Það er verið að tryggja í þetta mál á að tryggja eignarréttinn og erfðir lífeyris. Að koma til þess að það sem greiðan inn og þetta tengist málinu varðandi lýðræði og gagnsæi í lífeyriskerfinu sem nánast ekki neitt. Þeir sem sömdum þetta 1969 fyrir 52 árum síðan og það sama kerfi enn í líði. Við búum í allt öðru samfélagi. Og fjárfestingi og skal ég segja við erum með kerfi, fjármálakerfi sem nánast það ekki samanburðarhæft við Vesturlönd. Við erum með verðtryggingu hérna af hverju? Út af lífeyrissjóðunum. Til að tryggja þeim 3% ávöxtun á ári. Út af það gengur allt heila kerfið hana. Það miklu einfaldara að fólk stjórni þessu sjálf. En það að halda það fram að fulltrúar atvinnulífsins sé ykkur betri að fjárfesta heldur en fólki sjálf. Það bara einfaldlega ekki rétt. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. þingmaður Óli Björn Kárason. Frú forseti, hér ruglað saman öllu og hv. þingmaður svarar í engu því sem ég spurði að. Sem það verið að kollvarpa hér með þessari tillögu eða gera tillögu að kollvarpa hér því samtryggingakerfi sem hefur verið fólkið í lífeyrissjóðunum til hagsbóta fyrir alla launamenn hér á Íslandi. Síðan erum við til hliðar með séreignarsjóði. Það sem meðal annars erfðir eru tryggðar og svo framvegis. En samtryggingin skiptir auðvitað íslenskt launafólk verulega miklu máli. Og ef það á að stíga skref tilbaka
þá ætla ég að fullyrða hv. þingmaður að það sé ein alvarlegasta atlaga að íslensku launafólki sem gerð hefur verið. Og það er allt annað og tvennt ólíkt að tala um það með hvaða hætti það eigi að auka gegnsæi, auka lýðræði og auka áhrif launafólks á stjórnir og stjórnun og ávöxtun lífeyrissjóðanna og að búa þannig hnútana að það verði í meira eða minna mæli íslenskt launafólk án samtrygginga lífeyrissjóðanna og þess öryggi sem að þeir bjóða upp á þegar eitthvað bjátar á, meðal annars örorka, hv. þingmaður. Ekki rugla þessu öllu saman og reyna að blekkja fólk. Þá svarar andsvarið síðara sinni hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni bara fyrir ágætis ansvar. Ég vil benda á það í þessari tillögu hérna, tillögu til þingsályktunar eignarrétt og erfð lífeyris, þá kvelur það í sér að fólk geti valið milli þess að greiða skyldubundinn lífeyri í sjóð sem veitir hlutfallslega réttinda ávinnslu eða greiðin á séreignareikning. Það er valið. Fólk á sjálft að geta valið það hvað það gerir með sína peninga. Það er það sem þetta snýst að það sé val í kerfinu. Og það eru, eins og kemur fram í greinargerðinni, einhverjir lífeyrissjóðir sem bjóða upp á erfðanlega lífeyrissparnað en þeir eru miklu minnihluta. Og það er líka það að lífeyrissjóður verslunarmanna er greið sem dæmi makalífeyri sem nemur 60% réttindum sjóðsfélaga. En það að halda þér fram að þetta kerfi sé svo heilagt að það megi ekki breyta því til hagsbóta fyrir sjóðsfélaga, þeir sem eru að greiða inn í kerfið, það bara stenst ekki skoðun. Það bara stenst engan veginn skoðun. Og ávöxtun lífeyrissjóðanna ber þess engin merki að þeir séu svo góðir í fjárfestingu sínum að þeir skili þeim arfi sem þarf að gera. Og það er fyrirsjáanlegt í framtíðinni að þetta kerfi muni fara sennilega líklega algjörlega í þrot með öldrun þjóðarinnar og fleiri ástæðum. Það eru mörg dæmi það. Og það er ekki verið að segja það að þetta kerfi sé svo rosalega heilagt að það megi ekki breyta því. Og það er alveg klárt mál að núverandi kerfi er algjörlega dæmi sérhagsmunagæslu í þessu samfélagi svo það liggi algjörlega fyrir. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég ætla að biðja Óla Björn Kárason að doka hv. þingmann Óla Björn Kárason að ekki að fara úr þingsalnum alveg strax vegna þess að hér eru til umræðu mál sem að varða kannski svona megin ágreining þann sem er hér innan þessara þingveggja. Og það er ágreiningur sem er svo sem hann er margþættur, hann er fyrst og fremst af efnahagslegum toga og hann varðar kannski líka ólíkan skilning fólksins í landinu á þeim lögum sem að yfir okkur hafa verið sett. Og nú ætlar sá sem hér stendur að viðurkenna það fúslega að hann taldi, líkt og fjölmargir af hans kynslóð, að það háa skattaumhverfi sem við höfum alist upp við hér á Íslandi áratugaskeið, að það væri til þess að tryggja okkur ákveðna framfærslu þegar kæmi að endimörkum við skulum segja starfs í launuðu starfi. Þá gengjum menn að því vísu að vera með ákveðna greiðslur á hverju mánuði. Því til viðbótar, eins og ég hafði skilið, kæmu síðan lífeyrissjóðir sem að við erum skyldu til þess að greiða í, rétt eins og sparibauk. Og ef að sparibaukurinn okkar er á einhverjum tilteknum stað og vinnuveitandinn greiðir eitthvað í sparibaukinn á hverju mánuði tengt laununum okkar, að þá hef ég aldrei skilið það öðruvísi en að við hlytum að eiga sparibaukinn okkar, nú eða þá eiginkonan sem að sáum hina ólaunuðu vinnu heima fyrir lengst af í íslensku samfélagi. Og þegar mönnum var ljóst af minni kynslóð að einhverjar breytingar á þessu höfðu verið útfærðar og þannig túlkaðar að þetta væri ekki svona, þá tókum menn til fótanna. Hver af öðrum? Úr minni samstúdenta deild eru fjölmargir farið til Portúgal, þeir eru að mótmæla með fótunum. Ég sé á eftir þessum sauðum,
sé ég eftir sauðunum, sé ég eftir þessum samstúdentum og vinum mínum sem eru reiðir í útlöndum yfir því sem að þeir telja vera svik. Kannski var það ekki nógu skýrt úttalað eða útmálað á sínum tíma. Rétt eins og það þegar bankar á Íslandi fengu heimil til að veðsetja sameiginlegu eignin okkar sem fiskurinn í sjónum kringum landið. Menn áttu þess ekki á því fyrir löngu síðan hvað í raun og veru fólst í því. Kannski vegna þess að menn hafi ekki mikið þrek til þess að setja yfir umræðum eins og þessum heim í stofu. Núna eftir að þær eru þó aðgengilegar. Og þess vegna segi ég við mann eins og háttvirtan þingmann Óla Björn Kárason, ættu við ekki að sameinast það að taka nú til við að reikna. Ekki taka til við að tvista, heldur taka til við að reikna út hvaða skelfilegu afleiðingar það kynni að hafa í för með sér. Ef að eignarrétturinn okkar á sparigrísnum okkar færður til okkar sjálfra með óyggjandi hætti. Þannig að við eigum örugglega sparigrísinn eða erfingin okkar, makinn eða barnið, eftir að við föllum frá. Er það virkilega svo að það talið vega svo að grunnstoðum kerfisins á Íslandi að það færi bara alltaf hliðina? Ég held bara alls ekki. Það mætti þá helst deila það með hvaða hætti þessi 7.000 milljarða höfuðstóll lífeyrissjóðakerfanna, hvernig hann væri til kominn af kynslóðum sem að kannski að hluta til eru gengnar. En eignarrétturinn, grunnatriði stjórnarskrárinnar og samfélagsins okkar, lýðræðis samfélagsins, hann hlýtur að vera þannig að það sem þú leggur fyrir í þinn eigin sparibauk þitt og einskis annars, nú eða nema þess sem erfir þig. Og almannatryggingakerfið, tryggingastofnunin sem að tryggir þennan 260 kall á mánuði, eða hvað sem það er uppsafnuð þjónkun þín við þetta háa skattasamfélag okkar í svo marga áratugi, og eru menn of settir af því að fá 260 kallinn og svo lífeyrisgrísinn sinn þegar þeir eru hættir að fá launatekkan hver mánaðamót. Það má vissulega setja eitthvað þak á það sem að menn hinnir best settu í samfélaginu ætti að geta heyrt. En nú erum við enn sem áður hér í tilbrigði við sama grundvallarstefið. Við erum að hugsa fólkið sem á fjandakorni vart til hnífs eða skeiðar og með tóman ísskápinn miðjan mánuðinn og að berjast í bökkum á ævikvöldinu við það að lifa, hvað þá að lifa með reisn. Það væri afar gaman að heyra skýringarnar á því að þetta sé útilokað og þetta sé verið að vega að grunnstoðum sjálfsvelferðarsamfélagsins með því að eignarrétturinn sé virtur með þeim hætti sem að hér talað um. Og ég hef aldrei skilið öðruvísi en að við eigum okkar framlag frá Tryggingastofnun. Við erum búin að vinna fyrir því í svo marga áratugi. Og svo eigum við þennan lífeyrissjóð ef við höfum verið nógu gæfusöm til þess að vera yfir höfuð í þannig vinnu eða geta lagt fyrir. Og það kannski seinni tíma mál fyrir marga þeir sem eru búin að lifa lengi. En þetta nú það sem ég vildi segja, ég einn af flutningsmönnum þessa frumvarps og ég hef aldrei litið á það sem öðruvísi en svo að þetta sé grundvallar réttlætismál. Takk fyrir. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 11. dagskrármálið, staðgreiðsla við innborgun í lífeyrissjóði, þingsályktunartillaga 53. mál, þingskjal 53, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Mæli hér fyrir þingsályktun staðgreiðslu við innborgun í lífeyrissjóði. Með mér á málinu eru hv. þingmenn Flokks fólksins, Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson. Ályktunin snýr út á það að Alþingi álykti að fela fjármála- og efnahagsráðherra að leggja fram lagafrumvarp fyrir lok árs 2022 þess efnis að staðgreiðsla skatta fari fram við innborgun í lífeyrissjóði en ekki við útgreiðslu lífeyrissparnaðar eins og nú er.
Tryggt verði að þeim fjármunum sem breyting skilar ríkissjóði verði varið í þágu aukinnar velferðar. Í greinargerð með tillögunni segir: þessi þingsályktunartillaga var áður flutt á 150. löggjafarþingi, 151. löggjafarþingi og nú sem sagt er ég að mæla fyrir henni í 3. sinn. Og tillagan er náttúrulega núna í 3. sinn flutt óbreytt. Á síðustu árum þá hafa eignir lífeyrissjóðanna stóraukist og námu 6.240 milljörðum króna í lok júlí 2021. 6.240 milljarðar króna, hvorki meira né minna. Og þetta er samkvæmt upplýsingum á vef Seðlabanka Íslands og ekki skrökva Seðlabankinn. Inngreiðslur í samtryggingarsjóði eru yfir 230 milljarðar króna á ári. Á hverju einasta ári þá erum við að greiða yfir 230 milljarðar króna launþegar í landinu inn í þetta lífeyriskerfi. Árið 2000, fyrir 22 árum, þá námu eignir lífeyrissjóðanna 80% af vergri landsframleiðslu. En árið 2020 þá var hlutfallið komið í 194% af vergri landsframleiðslu, samkvæmt hagtölum lífeyrissjóða sem birtast á vef Landssamtaka lífeyrissjóða lífeyrismál.is. Sem sagt, allt þetta er hægt að skoða þar og svo miklu meira. Það er áhyggjuefni, virðulegi forseti, hve mikil umsvif lífeyrissjóðanna eru í íslensku viðskiptalífi. Stjórnir þeirra eru skipaðar fulltrúum verkalýðsfélaga og atvinnulífsins sem síðan skipa stjórnarmenn til að sitja fyrir hönd sjóðanna í stjórnum fyrirtækja sem sjóðirnir eiga hluti í sjálfir. Þannig eru tengslin á milli eiganda fjármagnsins, sjóðsfélaganna og þeirra sem annast fjárreiður lífeyrissjóða lítil sem engin. Útkoman er sú að stór hluti íslenskra fyrirtækja er í eigu óvirkra aðila sem starfa samkvæmt lögbundinni ávöxtunarkröfu en ekki vilja sjóðsfélaganna sjálfra. Undanfarin ár þá hafa lífeyrissjóðir sætt gagnrýni fyrir að fjárfesta í áhættusömum fyrirtækjum, greiða stjórnarmönnum ofurlaun og styðja viðskipti sem sjóðsfélögum gjörsamlega blöskrar. En hvað með það? Sjóðsfélagarnir hafa yfir höfuð ekkert það að segja. Það eina sem þeir hafa að segja, það er að kreista út úr þeim lögþvingað peninga til að leggja inn í þessa hít. Með því að greiða skatta af iðgjöldunum við innlögn í lífeyrissjóðina eins og þessi tillaga ber með sér, þá má sporna við því að lífeyrissjóðirnir verði óeðlilega stórir miðað við stærð hagkerfisins. Fjármuni skorti til að ráðast í nauðsynlegar úrbætur á íslensku velferðarkerfi. Getum við ekki öll verið sammála það, virðulegi forseti? Við erum enn að skattleggja fátækt. Hikum ekki við að skattleggja fátækt. Ég ætla ekki að segja við. Flokkur fólksins segir: við munum aldrei skattleggja fátækt. Við segjum: hættum að skattleggja fátækt. Hættum að níðast á þeim sem að minnst mega sín í samfélaginu. Heilbrigðiskerfið stendur hér á brauðfótum. Bætur almannatrygginga duga ekki til framfærslu og bilið milli hinna ríku og hinna fátæku eykst ár frá ári. Því er nauðsynlegt að auka tekjur ríkissjóðs og nýta þær í þágu fólksins. Skattlagning við innlögn í lífeyrissjóð í stað útgreiðslu eins og nú er, hún er algjörlega sársaukalaus aðgerð og hún er leið til að stórauka tekjur ríkissjóðs, stórauka þær og gera honum leið kleift til að styðja velferðarkerfið án þess að skerða ráðstöfunartekjur almennings. Samkvæmt gildandi fyrirkomulagi þá eru iðgjöld í lífeyrissjóði og mótframlög vinnuveitanda ekki skattlögð. Þess í stað þá eru greiðslur úr lífeyrissjóðunum til lífeyrisþega skattlagðar þannig að er skattlagningu þeirra fjármuna sem mynda stofn lífeyrissparnaðar frestað þar til kemur á útgreiðslu þeirra. Þannig eins og við vitum núna þá er tekin á okkur lífeyrissjóðurinn. Leið við fáum útborgað, þá erum við látin greiða x krónur í lífeyrissjóð, en það er ekki skattlagt. Heldur liggur það þarna inni, þar til kemur að því að þú ferð að taka út úr sjóðnum, oft á tíðum ertu þó orðin vonandi
vonandi fullorðin, vonandi komin á þann aldur að þú sért að taka út á sjónum vegna aldurs en ekki vegna veikinda, en auðvitað gerist það líka að mjög margir lenda í slysum, mjög margir veikjast og byrja þá að taka út úr lífeyrissjóðunum sínum. En þá er tekinn aðeins skattur. Þá er tekinn aðeins skattur þegar í raun og veru einstaklingun er á þeim stað að hann hefði meiri þörf fyrir það að geta litið á staðgreiðsluna sem áður hefði verið greitt sem ákveðin hluta af sparnaðinum sem hann fengi síðan þegar hann loksins nýti sér það að taka út úr sjóðunum. En í staðinn þá fær ríkissjóður sennilega hátt í 70 milljörðum króna meira í ráðstöfun í gegnum lífeyrissjóðina heldur en hann gerir í dag. Og hvað ætli það gerir nú til af þeim ríflega 240 milljörðum sem við erum að greiða inn í þessa sjóði á hverju einasta ári? Hvað gerir það til að við greiðum staðgreiðsluna þarna strax? Jú, það myndi stór bæta hag margra. Flokkur fólksins er að berjast gegn skerðingum. Við erum að berjast gegn skattlagningu fátæktar. Við erum að berjast fyrir því að allir hafi fæði, klæði og húsnæði. Og hvað er betur til þess fallið? Þegar við erum að tala hvernig við eigum að nýta okkar sameiginlega sjóð eins og lífeyrissjóðirnir. Hvað er betur til þess fallið? En að við gerum það í gegnum það kerfi sem að við eigum og ættum að eiga skilyrðislaust og skuldlaust og án aðkomu og afskipta ríkisvaldsins meira en orðið er. Það er í rauninni ótrúlegt hvernig er lækkaður hér bankaskattur milljarða, hvernig hér nánast engin veiðigjöld eru greidd við það að fá að sækja í auðlindirnar okkar í kringum landið, sjávarauðlindirnar okkar. Það er í rauninni hlægilegt. Það er hlægilegt hvernig gróða fyrirtæki sem vita varla aura sinna tal og þyrftu ansi margar peningatalningavélar til þess að geta átta sig á því hvað þeir eiga mikið ef þeir væru nú búin að selja allar eignirnar sem þeir eru búin að fjárfesta í fyrir okkar sameiginlegu auðlind. Það er með ólíkindum hvernig í rauninni ríkisstjórnin hefur verið með grímulausa hagsmunagæslu gagnvart peningaöflunum í landinu og um leið snúið blinda auganu að þeim í samfélaginu sem er að berjast hér í bökkum. Þetta er nokkrum manni í hug til dæmis núna, ekki bara eftir 2 ára heimsfaraldur Covid, heldur núna í þeim stríðsátökum og hörmungum sem við erum að horfa upp á hér, þar sem að Rússar hafa ráðist inn í sjálfstætt ríki í Evrópu, Úkraínu, og í rauninni er efnahagur heimsins, hann riða hér til falls á margan hátt. Verðbólgan er komin í 6,2% og þeir sem eru fátækir verða bara fátækari. Hvers vegna í veröldinni skildum við ekki, virðulegi forseti, taka skattlagninguna strax þegar við greiðum inn í lífeyrissjóðina og geta fært inn í ríkissjóð hátt í 70 milljarða króna sem leið gæti komið í veg fyrir skattlagningu fátæktar og í rauninni farið að höggva í þessar andstyggða skerðingar sem að bitna helst á þeim sem síst skildi. Skerðingar og keðjuverkandi skerðingar. Hugsa sér til dæmis að þegar Verslunarmannafélag Reykjavíkur segir að afkoma þeirra hafi nú verið svo góð, hún sé komin alveg yfir þann þröskuld sem að hún þarf að komast í til þess að hægt sé að hækka til lífeyrisþeganna greiðslur. Jú, sannarlega hækkaði og var það mikið skemmtilegt. En hvað skyldi hafa orðið þær krónur sem sjóðsfélagarnir fengu frá félaginu sínu? Allt hirt. Meira og minna allt hirt í formi skerðinga og keðjuverkandi skerðinga. Bæði í félagslega kerfinu og í almannatryggingakerfinu. Bæði þessi kerfi styðja hvort annað við að kreista og mergsjúga hverja einustu umfram krónu sem einhvers staðar síast inn
Þannig að sá sem er að fá útborgað 240-50.000 krónur í peningum á mánuði, hann sé alveg víst að hann fá ekki krónu meira og get ekki rönd við reist. Þetta er fólki, virðulegi forseti, sem er skattlagt fullum fetum. Og það sem að ég veit góðan sjálfstæðismann segja þegar hann sagði, gerðu þér grein fyrir því, Inga Sæland, að allir vilja fá að greiða skatta og leggja til samfélagsins. Það er bara stolt hvers manns að fá að borga skatta. Á sama tíma segi ég, er það stolt foreldris þegar ríkissjóður kreistir skattagreiðslur af viðkomandi sem á ekki fyrir salt í grautinn og getur varla að gefa börnunum sínum almennilega borð út mánuðinn? Er það stolt þess einstaklings sem er settur í þá aðstöðu? Ég segi nei, virðulegi forseti. Það er vanlíðan á vanlíðan ofan. Þannig að ég ætla nú ekki að hafa fleiri orð þessa skattlagningu við innborgun í lífeyrissjóðina því að hún leggur sig eiginlega algjörlega sjálf. En við getum notað þetta fjármagn í að efla heilbrigðiskerfið, fjölga dvalar- og hjúkrunarrýmum, hætta skattleggja fátækt, höggvið í skerðingarnar og ég veit ekki hvað og hvað. Hvers vegna skildum við ekki frekar fá að njóta þessara ávaxta heldur en að stækka ennþá þetta lífeyrissjóðsbákn? Þannig að núna eftir 2-3 ár þá er það ekki 6.240 milljarðar inn í sjóðunum, heldur kannski 7.240 milljarðar. Hvenær er komið nóg, virðulegi forseti? Hvenær er nóg? En að lokum vil ég vísa þessari þingsályktunartillögu til háttvirtrar efnahags- og viðskiptanefndar. Og ég hef enga trú á öðru heldur en allir sjáu tækifærin í því hversu frábært þetta mál er og þessi þingsályktunartillaga ef þeir bara gæfi sér tíma til þess að lesa hana, kynna sér hana og hefðu nú kannski einhverjir að vera hérna með okkur í kvöld til þess að taka þátt og vita hvað máli snýst. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég er stoltur flutningsmaður og stuðningsmaður þessara tillögu til þingsályktunar staðgreiðslu við innborgun í lífeyrissjóði. Á síðustu árum hafa eignir lífeyrissjóðanna stóraukist og námu, eins og hér kom fram áðan, 6.240 milljónum króna í lok júlí á síðasta ári, samkvæmt upplýsingum Seðlabanka Íslands. Inngreiðslur í samtryggingarsjóði eru yfir 230 milljarðar á ári. Árið 2000 námu eignir lífeyrissjóðanna 80% af vergri landsframleiðslu, en árið 2020, þar sem hitti fyrra, var hlutfallið komið í 194%, samkvæmt hagtölum lífeyrissjóðanna sem birtist á vef Landssamtaka lífeyrissjóða, lífeyrismál.is. Þetta er gríðarleg aukning úr 80% af vergri landsframleiðslu árið 2000 í 194% árið 2020. Og það er rétt sem kemur fram í greinargerðinni að það er áhyggjuefni hve mikil umsvif lífeyrissjóðanna er í íslensku viðskiptalífi. Tengsli milli eigenda fjármagnsins, sjóðsfélaganna og þeirra sem annars fjárreiður lífeyrissjóðanna eru lítil sem engin. Og útkoman er sú að stór hluti íslenskra fyrirtækja er í eigu óvirkra aðila sem starfa samkvæmt lögbundinni ávöxtunarkröfu en ekki vilja sjóðsfélaga. Hérna er ákveðið vandamál í íslensku samfélagi, eða viðskiptalífi og fyrirtækja umhverfi. Áhyggjuefnið er það hve mikil umsvif lífeyrissjóðanna eru. Og þess vegna, þegar af þessari ástæðu, er rétt að skattleggja staðgreiðslu skattanna, hún fari fram við innborgun í lífeyrissjóði en ekki við útgreiðslu lífeyrissparnaðarins. Og það eru mjög haldgóð rök fyrir því. Þar sem að með því myndi ríkissjóður tæki skatttekjurnar í upphafi og geti því ráðstafað þeim á eigin forsendum í stað þess að treysta lífeyrissjóðum til að ávaxta féð. Þar sem lífeyrissjóðirnir hafa minna milli handanna til fjárfestingum. Það er miklu betra að taka skattinn í upphafi. Og það má rökin er þú sem ég er búin að fara hér yfir er það að það myndi minnka umsviðin aðeins. Og féð myndi þá nýtast betur til nauðsynlegra úrbóta á íslensku velferðarkerfi. Og annað sem er mikilvægt að hafa í huga hérna er það að þetta hefur ekki fyrir með sér hlutfallslega rýrnun á ávöxtun lífeyrissjóðanna.
alls ekki. Og það raunverulega, þeir hafa minni milli handana, en þegar greitt út, þá skattfrelsið. Það miklu eðlilegra að lífeyrissjóðurinn sem fer í fjárfestingarnar, að hann hafi minna milli handana og noti þá peningana, við séum búin að borga skattaði og noti sem fjármagni til að fjárfesta og hafi greitt út á þess að greiða skatt. Og það líka fyrir ríkissjóð mikilvægt að það sem að það aukin þörf á fjárfestingum í velferðarkerfi og heilbrigðiskerfi og til dæmis mætti nýta peningana til að taka á skerðingarkerfi almannatrygginga þegar kemur að örorku og ellilífeyrisþegum. Hér því mikilvægt mál að ræða og þetta þriðja málið sem flutti hér í kvöld sem lýtur að lífeyrissjóðunum og sýnir enn og aftur hve mikilvægt að heildarendurskoðun á þessu kerfi fari fram og það tekið mið af hagsmunum sjóðsfélaganna, hagsmunum ríkissjóðs, hagsmunum viðskiptalífsins og hagsmunum íslensks fjármálakerfis. Út af það gengur þetta. Við erum komið með algjört, segi ekki algjört skrímsli, en við erum komið með kerfi sem allt og stórt í okkar litla íslenska samfélagi þegar kemur að fjárfestingu í hverju mánuði og ásgrundvelli. Þess vegna mikilvægt að byrja að vinda ofan þessu kerfi og það væri vel gert með því að skattleggja, hafa staðgreiðslu skatta, farið fram við innborgun en ekki útgreiðslu lífeyrissparnaðar eins og núverandi kerfi er. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Tómas A. Tómasson. Virðulegi forseti, háttvirtur þingheimur og þið þjóð sem horfir á okkur, vonandi. Mér langar aðeins til að leggja orð í belg. Hér í pontuna steig áðan maður sem einn af fulltrúum meirihlutans sem skammaði okkur í Flokki fólksins fyrir það að vilja leggja niður samtryggingarkerfið í lífeyrissjóðunum á þeirri forsendu að það myndi hrynja og síðan erum við að tala hérna núna að við ætlum að skattleggja innborganir og svo framvegis og ég ætla að setja þetta saman svona ég ætla að tala báða hlutin í einu og það svona. Gefum okkur það að manneskja sem með 500.000 krónur á mánuði í laun, sem nú ekki mjög há laun, og hún borgar eða fær til að greiða í lífeyrissjóð 75.000 miðað við það að þetta eru 15,5% sem fer í lífeyrissjóðinn hver mánaðamót. Það er 11,5% sem atvinnurekandi greiðir og 4% frá launþeganum. Ef það eru borgaðir skattur af þessu, sem sirka 1/3, þá myndi viðkomandi leggja 50.000 krónur á mánuði í lífeyrissjóðinn sinn. Og bara til að við gerum okkur grein fyrir hvaða tölur þetta eru. Gefum okkur það að viðkomandi leggi í lífeyrissjóð í 40 ár, sem ekki óeðlilegt. Hann byrjar að borga í lífeyrissjóðinn sirka 25 ára og 65 ára gamall hann búinn að leggja í 40 ár. Eftir 40 ár á 3% vöxtum, þá á viðkomandi í lífeyrissjóðnum sínum, eftir að hafa borgað þetta er skattfrítt, hann á 82 milljónir. Það þýðir að á 15 árum getur hann haft 455.000 krónur á mánuði í tekjur, jafnvel meira vegna þess að hann fær vexti ofan á það sem hann á hverjum tíma og hann hefur hugsanlega borgað lengur heldur en 40 ár vegna þess að þeir sem byrja að borga 25 ára og byrja ekki að taka út lífeyrissjóðinn sinn fyrir 70, þeir eru þá búin að borga í 45 ár því að þess vegna er upphæðin enn hærri. Nú, gefum okkur það að þetta var miðað við 3% vexti. Gefum okkur það hafi verið 4% vextir á þessu tímabili, þá var hann 131 milljón sem gerir það að verkum að hann fær 900.000 krónur á mánuði í laun í 15 ár. Ef það voru 5% vextir á tímabilinu, þá var hann 213 milljónir og munið það eru vextir og vaxtavextir og vexti ofan á það sem við erum að tala þannig að þá 213 milljónir
eftir 40 ára sparnað á 500.000 kr. launum á mánuði sem gerir það að verkum að hann fær 1.200.000 á mánuði í laun í 15 ár. Nú, er þetta óraunhæft? Ég held ekki, vegna þess að ég held að það er engin lífeyrissjóður sem hefur fengið minna heldur en 5% ársvexti undanfarin 15-20 ár og ég gerir ráð fyrir því að 3% það sé ekki hægt að fá minna en 3%. Ef að þarf endilega að skilja eitthvað eftir í þessum svokallaða samtryggingarsjóði, þá má alveg gera ráð fyrir því að viðkomandi einstaklingur, hann fengi að njóta þess að fá 4% vexti og munurinn á 1% á 4% og 5%, þá væri þá 100 milljónir sem að sjóðurinn gæti þá haft í þessu svokölluðu samtryggingu og viðkomandi aðili fengi samt sem áður 900.000 á mánuði. Og þetta yrði erfanlegt, því það gengur út á það að þetta eru peningar sem við erum búin að spara á lífsleiðinni og ósanngjarnt að þeir hverfi eins og dögg fyrir sólu og enginn fái neitt ef viðkomandi fellur frá fyrir aldur fram. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Af dagskrá er tekið 12. og 13. dagskrármálið. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 586, ferðagjöf, skriflegt svar menningar- og viðskiptaráðherra. Þingskjali 587, listamannalaun, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 588, flutningur Útlendingastofnunar til Reykjanesbæjar, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Birgir Þórarinsson og fleiri. Þingskjali 589, innleiðing tilskipunar aðgengi vefsetra, opinberra aðila og smáforrita þeirra fyrir faratæki, fyrirspurn, flutningsmaður Inga Sæland. Þingskjali 590, ákvörðun nr. 383/2021 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga. Þingskjali 591, endurheimt vistkerfa, fyrirspurn, flutningsmaður Eva Dögg Davíðsdóttir. Þingskjali 592, þjónusta við transbörn og ungmenni, fyrirspurn, flutningsmaður Eva Dögg Davíðsdóttir. Þingskjali 593, landlæknir og lýðheilsa, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 594, aðgerðaáætlun í málefnum hinsegin fólks 2022–2025, stjórnartillaga. Þingskjali 595, eignaráð og nýting fasteigna, stjórnarfrumvarp. Þingskjali 597, mótun stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar í heilbrigðisþjónustu við aldraða til ársins 2030, stjórnartillaga. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.